við skjáinn. Ég heiti Áshildur Bragadóttir og endurmenntunarstjóri hjá Landbúnaðarháskóla Íslands og mig langar að byrja á að þakka ykkur öllum fyrir þáttökuna á þessu námskeiði eða þessari námsstefnu uppbyggingu ferðamannastaða. Námstefnan hún haldin í samvinnu við fjölmarga aðila, meðal annars umhverfisráðuneytið og athugunarvega- og nýsköpunarráðuneytið. Við erum líka í samstarfi við Austurbrú á Austurlandi og það eru fjölmargir þáttakendur sem eru að horfa á okkur þar í dag og ánægjulegt að vera í góðri samvinnu við landsbyggðina í þessu verkefni. Námstefnustjórinn okkar Anna María Bogadóttir, hún arkitekt hjá Urbanistan og mig langar bara að gefa henni orðið og hún mun svo kynna alla fyrirlesara til leiks og við hlökkum til, eins og ég segi áður, að vera með ykkur hér í dag. Bestu takkir. Já, takk fyrir, gaman að sjá ykkur öll og ég sjá ykkur nú ekki nema þá sem eru hérna mættir. Við erum með frábæra framsögumenn í dag, reynslubolta á þessu sviði og sem ætla að deila með okkur hérna í dag og eins og Áshildur sagði þá byggir þetta á stóru verkefni sem í grunninn tengt landsáætlun uppbyggingu innviða og við erum hér saman komin að reyna að miðla fróðleik með tilliti til þess að gera innviðina betri til framtíðar. Ég ætla ekki að dvelja hérna við erum komin strax aðeins á eftir áætlun, þannig að mig langar bara til þess að byrja kynna fyrsta framsögumann hérna í dag. Það Guðrún Dóra Brynjólfsdóttir, skipulagsfræðingur og hún jafnframt verkefnisstjóri framkvæmdasjóðs ferðamannastaða hjá Ferðamálastofu og líklega mörg ykkar sem eru að fylgjast hérna með hafið sótt í þennan sjóð eða komið til með að gera það, þannig hún ætlar að deila með okkur upplýsingum og fleiri áhugaverðum hlutum og ég vil bara bjóða þig hér með velkomna. Gjörðu svo vel, Guðrún Dóra. Takk fyrir. Góðan daginn. Guðrún Dóra heiti ég, starfa hjá Ferðamálastofu. Ég ætla að renna yfir. Það þessi hérna? Já, þetta. Það færist ekki. Bíðum aðeins. Nei, þetta on, sko. Prófa aftur. Það færist í þessar tölu, sko. Okay. Ég sé vel. Takk fyrir. Jæja, þá byrjum við það. Áður við byrjum þá ætlum ég að svona stikla á nokkrum spurningum, en svona hugmyndin, hvað ferðamannastaður? Er það náttúrulega einn? Eiga allir áhugaverðir staðir að vera ferðamannastaðir? Þetta Kattarauga í Vatnsdalnum. Hérna hann eftir að búa að laga. Og svo annað, af hverju þurfum að huga að skipulagi á ferðamannastöðum. Ég ætla að renna yfir nokkur atriði, það sem sagt ferðamálastofu, smá tölfræðina og svo áfangastaði og skipulag. Svo ætla ég að fjalla aðeins framkvæmdasjóðinn og áskorun og raundæmi og svo dæmi vel heppnuð verkefni. Ferðamálastofa heyrir undir atvinnu- og nýsköpunarráðuneytið. Það starfsemin fylgjast með og stuðla að þróun í ferðaþjónustu
sem mikilvægar og sjálfbærar grunnstoðar í íslensku samfélagi. Í grótdráttum. Dagleg verkefni Ferðamálastofu eru heilmörg, leyfisveitingar, eftirlit, skipulag, umhverfis- og öryggismál á ferðamannastöðum, svo erum við vakan, höldum utan um það, svæðisbundna þróun eins og áfangastaðaáætlanir og fleira, gögn og rannsóknir, það er heilmikil vinna verið þar og búið að efla það heilmikið og svo annað svona almennt. Þáttaka í stjórnunarnefndum og fagráðum og fleira. Nýjast er sem sagt er mælaborðið sem er svona áhugavert það sem eru birtar upplýsingar ferðaþjónustuna með myndrænum hætti og nýjasta viðbótin þar er upplýsingar COVID og svo upplýsingar gossvæði á Reykjanesi. Og ákvaðans að taka bara dæmi teljarinn var settur sem held ég á 2 eða 3 dögum eftir að gosið hófst á gönguleiðinni, stikuðu gönguleiðinni og það má fylgjast með sem sagt hvaða dags fólk að fara og hvað margir hafa farað þangað. En þetta er mjög áhugavert og gaman að hafa náð þessu svona fljótlega. Annað sem að tala um það er svona tölfræðina. Þegar ég sem sagt var í skipulagsfræðinu og fór að gera mastersríkina þá fór ég að horfa á ferðaþjónustuna og bara þá þróun sem hefur orðið bara frá 2010. En það er töluverður fjöldi ferðamanna sem að hingað hefur komið og versus íbúafjölda. Þáttur að síðust 1,5 ári er kannski ekki alveg gott dæmi en við vonum að þetta breytist. Helstu ferðamenn okkar eru sem sagt, þeir koma frá Bretlandi, Þýskalandi, Pólandi, Danmörku og Bandaríkin. Sú hugmynd að koma til Íslands, ástæðan var sem sagt, náttúra landsins og einstök náttúrufyrirbæri. Það svona hefur alltaf verið eiginlega í toppi. Svo langt að prófa eitthvað nýtt og ekki koma áður líka. En síðan er það hvað var það varðandi íslenska náttúru sem laðaði ferðamenninga og þá er það ósnáttur náttúra og hreinleiki landsins. Norðurljósin nr. 2 en áhugavert er að þegar ég var í ferðamálafræðinni árið 2000 þá var þetta brandari að við getum selt inn á norðurljósin, eða selt út á ljósin. En þetta er orðinn mjög góður business í dag, ef ég get sagt það svo. Það sem hefur breyst líka frá 2010 er að hingað eru að koma ferðamenn eru að koma meira á veturna líka heldur en áður var, sem er mjög jákvætt og það má reykja kannski til norðurljósana. En það er mjög gott að hafa svona jafnari dreifingu í staðan fyrir að það koma alltaf bara óbyrna á sumrin og það heldur líka úti starfsemi hótela og veitingarekstra út á landi. Flestir eru að heimsækja Reykjavík eða höfuðborgarsvæðið og svo er það Suðurlandi sem er næst. Mér langar aðeins að koma með þessa líka glæru að sýni hvað þetta skiptir og svona miklu máli. Það er gjaldeyristekjurnar og hvað skiptir miklu máli fyrir íslenskt hagkerfi að fá ferðamenn hingað. Áfangastæðir og skipulag ferðamannastæða er næst. En áfangastæður er sem sagt staður eða svæði þar sem áhrif á ferðaþjónustu getur og það getur aukið hagsæld íbúa að fá ferðamenn og skapa áfangastæð. En skipulagsvaldið er í höndum sveitarfélaga og ráða því töluverðum uppbyggingu ferðaþjónustu og þróun áfangastæða. Undanfarin ár hafa verið gerðar talsverðar breytingar á áfangastöðum, umgjörð ferðaþjónustunnar og rekstrarforsendum hennar. Staða skipulagsmála er mjög mismunandi hjá sveitarfélögum þegar kemur að ferðaþjónustu. Við erum með 4 skipulags
svið, eða landsskipulagsstefnu og svo svæðisskipulag, aðalskipulag og deiliskipulag. Svæðisskipulag er ekki lögformlegt nema bara á höfuðborgarsvæðinu, en það hefur samt getur skipt miklu máli fyrir stór sveitarfélag að gera það, að skipuleggja svoleiðis. Svo er aðalskipulag fyrir sveitarfélagi og deiliskipulag fyrir minni svæði. Dæmi svæðisskipulag Snæfellsnes er mjög gott skipulag sem hafa talað, sem tekið til dæmis bara ferðalag og er að skilgreina helstu svona ferðamannastaði á öllu Snæfellsnesinu, burtséð frá hvernig sveitarfélögin eru. Aðalskipulag Hornafjarðar, mjög gott dæmi aðalskipulag sem var skipulag svona seglar í ferðaþjónustunni og mismunandi hvernig ná saman og þjappa hvernig hægt að tengja á milli. Þetta er töluvert stórt sveitarfélag, þannig að þetta var mjög góð framför þarna. Deiliskipulag, dæmum deiliskipulag til að bara ná utan svæðið og skilgreina vel hvað er gott að gera og hvað er hægt að gera. Það sem er til dæmis fyrir að var bara, eða eftir er búið að setja skilti, tröppur upp, Klettabergið og pall út á þannig að þetta sé hægt að horfa ofan í brimkitilinn. Og ég held þessi mynd er frá landslagi, ekki. En mér finnst hún svo fallega en þetta sýnir svona hvað er hægt að gera. Annað deiliskipulag er þrístapar í Húnavatnsshreppi. Það er sem sagt verið að bæta aðgengi að síðasta aftökustað á Íslandi. En þarna skiptir máli að það sé unnið saman en það sem var gert kannski undan var deiliskipulag gert en síðan Minjastofnun fer inn í og þarf að passa sem sagt sjálfan aftökustaðinn eða sem sagt það sem minnisvarinn er og en svo var kannski búið að setja deiliskipulag undan bílastæðið og gangbrautina eða sem sagt það er eins og flugbraut þannig að það var orðin pínu átráningur í kringum minjastæðin en það er allt til bóta núna og vera að vinna í þessu eins og er. En það er mikilvægt að vernda einmitt aðdráttarafl staðarins. Breiðin á Akranesi er vinsælt útivistarsvæði bæði fyrir heimamenn og ferðamenn. En út frá þessu er sem sagt mikilvægt að horfa á áfangastaðaáætlanir sem er líka sem að markastofur sveitarfélögin hafa verið að vinna. Það er bara sem sagt verið að skilgreina sameiginlega stefnur í yfirlýsingu sem hefur það markmið að stýra uppbyggingu og þróun svæðisins yfir ákveðinn tíma. Það er verið að setja bara forgangsraða ferðamannastöðum og skilgreina það inn á sveitarfélaginu svo að sé hægt að byggja þau upp bara með þá þarfir allra leiðarljósi. Framkvæmdasjóður ferðamannastaða, held utan hann á ferðamálastofu. En þetta snýst uppbygging ferðamannastaða. Þetta hófst sem umhverfisstyrkir 1995. Skýrsla úrbætur á fjölsóttu ferðamannastöðum frá 1995 var grunnurinn að þessu. Síðan þá ef við skoðum þá skýrslu þá er mikið breyst og mikið bæst. Árið 2009 var farið í svona ákveðna heildarsýn og framkvæmdasjóðurinn síðan stofnaði 2011 með lögum. Fyrsta úthlutun var 2012. Ný reglugerð var 2017 það sem að breytist var að helstu breytingarnar var að ríkisstofnanir voru teknar út og þá var landsáætlunin stofnuð en það hefur verið gerað breytingar á lögum 2017 í kjölfari af reglugerðarbreytingunni og síðan 2020
núna á síðasta ári. En þetta er sjóður sem sagt með áherslu á framkvæmdir. En helstu breytingar á síðustu lögum var að markmið og hlutverk sjóðsins er núna að stuðla uppbyggingu, viðhaldi, verndun ferðamannastaða og ferðamannaleiða. Ferðamannaleiðir bættust við og stuðla jafnari dreifingu ferðamanna landið og styðja við svæðisbundna þróun, en það er áfangastaðaáætlanir. Þannig að þau svæði sem hafa gert áfangastaðaáætlun er komið inn í búið að tengja þetta betur við framkvæmdasjóðinn núna. Við sjóðurinn fjármagnar framkvæmdir á ferðamannastöðum og ferðamannaleiðum. Og svo annað að ekki er lengur heimilt að fjármagna framkvæmdir sem eru landsáætlun með uppbyggingu innviða til verndunar náttúru og menningarsögulegum minjum. Ferlið er svona, það er auglýst eftir umsóknum síðsumars eða hausti. Þegar að umsóknarfresti liðnum tekur við úrvinnsla umsókna og stjórn gerir gæðamat, en það er stjórn sem heldur utan að fer yfir allar umsóknir og skila síðan tillögum til ráðherra, en hérna eru 4 aðilar. Það er síðan ráðherra sem úthlutar, síðan eru gerðir samningar, verkefni á styrkþega, framvindu skýrslaði við það og svo loka skýrslu þegar verkefni er lokið. Þetta er helst framkvæmdastyrkir í náttúruvernd, bæta öryggi, stíga og merkingar, einhvers konar mannvirki, nýja ferðamannastaði og viðhaldi endurnýjun og fleira. Líka hefur verið svolítið að aukast undanfarið að það er í hönnun undirbúning. Það verður þá skýrt að hönnun undirbúning leiði til framkvæmda og verður skýrt að það sé þá innan áhersla sjóðsins. En það er þá í deiliskipulag, mannvirkjahönnun og fleira. En í þessu er þó nokkur flækjustig eða vandamál. Það er skipulagsmál, það getur verið oft tímafrekt að vinna að skipulagi. Það er kostnaðarsamt kannski líka, en það er samt mjög mikilvægt að gera það. Landeigendur, oft getur verið flókið eignarhald lands og geti ekki allir verið sammála. Skortur á verktökum, við höfum tölulega stuttan kannski vinnutíma. Það er kannski þegar frost fyrir jörðu og við höfum ákveðinn tíma og svo er ýmsa aðra truflanir eins og fuglavarp og annað. Það er líka, getur verið dýrt að fara út í alls konar framkvæmdir og síðan er líka, gleymist ofta að það er reksturinn á þessu eða viðhaldið. Hagur umsjónaraðila og hagur ferðaþjónustuaðila, kannski ekki alltaf svo sami, og svo almannaréttur í náttúruverndarlögum. En frá upphafi er þetta 782 verkefni sem hafa verið styrt og rúmum 6 milljörðum verið úthlutað. Aðeins að renna yfir svona áskonar reyndæmi sem er að við erum ofta að vinna það sem við erum að horfa í framkvæmdasjóðnum eru óafturkræfa skemmdir. Það er til dæmis eins og á þessum myndum er við Glórabúa, þarna er mosi sem að tekur, það er verið að príla upp og hann eyðileggst og það getur verið allt, 70, 80, 100 ár fyrir hann að endurnýja sig, þannig að það er mikilvægt að passa upp á slíkar verðmæti. Afturkræfa skemmdir er þá er kannski meira sem er hægt að laga eins og á Þingvöllum, það er bara kannski hægt að leggja grasþökur og beina umferðin bara stikkana frá og hægt þetta að taka kannski sumarið. Og í Seltúni er kannski passa trénu og passa líka hvað efni átt að setja í göngustígana. Öryggi og náttúruvernd, en ekki oftast heldur, oft erum við að kljást við alls konar svona spennandi staði sem að kannski bjóða upp á ýmsar hættur og líka áður en þegar fólk er farin að fara á staði þar sem er ekki búið að vinna að hönnun eða deiliskipulag
en staður samt áhugaverður og spennandi þannig að fólk gerir sér leið og stikar merkir jafnvel sjálft með svona steinapílu. Uppbygging inn með, eins og ég sagði, það eru sem sagt útsýnispallar og göngustígar. En það eru ýmsar típur af göngustígum. Þetta til dæmis hérna á Arnarstapa, hérna vinstra megin 2016, af styrkur veittur 2015, 16 og þarna kláraðist peningurinn, þannig að bara stopp. En síðan sjáum 2020 það er búið að sem sagt þetta er hringleif og það var sikkur styrkurinn og hann kláraðist, þannig að það var aukt bil í miðjunni, en 2020 það var búið að tengja þetta saman en það var misjafnlega breytt, þannig að það var svona pínu vandamál, en síðan hérna niðri þá sjáum við hvernig þetta var fyrir þessi miðjan sem var ekki settur svona, þetta er ekkogrids, var ekki sett í, en hægramenn er komið með ekkogrids og búið að stika, þannig að þetta getur verið fljótt að taka við sér samt. Aðra típur eru, það er sem sagt mismunandi útgáfur, náttúrustígar og svo kallandi svífandi göngustígar sem er hérna á Heimskautsgerði og líka Hveradölum. En það er kannski svona einingar sem eru festar niður svo bara hægt að taka þær upp, eða verður hægt að taka þær upp án þess að valda neinu skemmdum eða á svæðinu sjálfu. Skilti eru mismundi, en það er sem sagt handbók skiltahandbók. Það er að koma út ný núna bara á næstu dögum. Að vera endurhanda sem er mjög tímabært, þetta er síðan 2011, þannig að komið tíma á að endurhanda, en það er ekki kannski gríðarlega mikla breytingar, en það er svona smá. Já. En það eru mismundi típur af skiltum. Sum eru svona færalegri en önnur. Svo er alltaf þessi hefðbundna grunnþjónusta, bílastæði og salerni sem hefur verið mikilvægt að styrkja út allt land. Mikilvægt er að horfa á aðgengismál og reyna að bæta aðgengi fyrir alla þar sem það er hægt og þá með sérmerktum bílastæðum, skiltum og að þannig að þjónustuhús þá getur tekið við hreyfihömluðum en auðvitað þarf að fylgja þeim ákveðnar reglur eins og sett í byggingarreglugerðir. Það sem hefur verið svona pínu áhrif, vandamáli líka síðust ári er að áhrif netmiðla eru svolítið stór og þannig að þegar fjöldi ferðamanna eykst svona og þá kannski fer fólk að fara víðar og með tækninni og þá sprettu upp svona staðir og svo þetta bíber áhrifin sem var í fjarlægljúfri. En núna til dæmis þetta var svo vinsælt að labba út og það þurfti að loka og setja kaðal, en það er ekki allir sem að fylgja þessu þótt þetta sé komið, en þá kannski skiptir máli einmitt að bæta landvörslu og annað út á landi þar sem að það er hægt. Stuðlagil var svolítið svona, hvað maður segja, reyðilega hægt að segja að staðan hafi svona bara sprungið í fjölda ferðamanna og þarna er vinsælt, en þetta er alveg að hægra megin sjá hvernig staðan var 2019, en þarna er mikið sem þarf að kannski huga að öryggi. Nokkur dæmi vel heppnuð verkefni sem fengi á að styrk úr sjónum. Þá má geta umhverfisverðlaun Ferðamálastofu eru veitt árlega, en þau hafa verið veitt frá 1935. Það breyttist núna fyrir nokkrum ár síðan, þá var ákveðið að styrkja verkefni sem hafa hlotið styrk úr framkvæmdasjónum og voru til fyrirmyndar. Man kan nefna Goðafoss sem er dæmi einstaklega velheppnaða uppbyggingu þar sem að fagaðilar og sveitarfélög unnu náðu saman ásamt landeigendum
til að gera staðinn sem bestan fyrir ferðamenn. Dæmi hvernig þetta hefur verið frá 2012 þegar þetta byrjaði, frá því hvernig þetta núna eru gríðarlega breytingar. Þetta vestamegin sem sagt fyrir og má sjá hvernig þetta svona, þetta er ekki alveg klárað en þetta svona næstu því eftir þessar myndir allavega. Þetta er tilbúið, þetta er búið núna en þetta er næstu því klárað. En þetta er mikill munur. Heldur líka fólkinu vel innan inn á svæðin þar sem er öruggt að fara. Guðröður Langasand. Þarna er útsýnispallur, heitir Laug og Grynnri laug sem nýtur vatnsfall úr yfirfalli efri laugarinnar. Þetta er dæmi einstaklega vel heppnaða framkvæmd á Akranesi og hlaut umhverfisverðlaun Ferðamálastofu 2019. Bjarnafoss á Snæfellsnesi, þannig sem landeigendur tóku sig saman og voru pínu þreyttir að fá ferðamennina upp í innkeyslun hjá sér og í samvinnu við sveitarfélagið og fleiri aðila á svæðinu fór ég að gera göngustíg og Hótel Búðir þarna fyrir neðan og þeir pössuðu að göngustígurinn lægi fallega í landi til að hugsa allt svæðið. Þetta hlaut umhverfisverðlaun Ferðamálastofu 2018. Síldarminjasafnið á Siglufirði. Það var verið að bæta við göngupöllum sem tengja safnhúsin saman. Og og hlaut umhverfisverðlaun Ferðamálastofu 2017. Dyrfjöll eða Stórurð fyrir Borg fyrir Eystri hlaut umhverfisverðlaun 2016. Þarna er upplýsinga það er salerni í öðru húsinu og svona upplýsingar í upplýsingaskilti og kort í hinu. Dæmum bara svona fyrir og eftirmyndir, sjáum munin, þetta er Brúarafoss, Suðurlandi. Það sem þetta er svona áhrif netmiðla, byrjaði að fara þarna að sjá þennan fallega foss og svo jókst umferðir svona að það einhvern landeigendur misti þetta úr sér eða réð ekki við þetta og fengu styrk hjá okkur og til að laga þarna bara svæðið. Kolugljúfur í Húnaþingi vestra, að sjá fyrir og eftir það sem að fólk stóðilega á brúninni og horfði yfir. Nú kominn fallegur pallur með bekk sem hægt að sitja og njóta. Hrunalaug, Hrunamannhreppi, það sem hefur verið lagað í kringum gamla, þetta er svona fjárhús eða sem að rollur voru baðaðar í gamla daga. Mjög fallegt hvernig þetta hefur verið gert og heldur svona takt við svona, hvað maður segja, þannig að svona að fanga tíma staðarins. Stuðlagil, það er komin svona heilmikill göngupallur. Niður hlíðina, ef þið sjáu þetta á myndinni, þá er sést hvar fólk labbaði að tróðningun var hann svo mikill. En núna er þetta tiltölulega auðvelt að labba niður þessar tröppur og útsýnispall og upp aftur. Labba hérna niður. Svo er salernishús komið þarna líka. Arnarsnap á Snæfellsnesi, þetta er gamall pallurinn að vinstra megin, 2016. Nú er búið að bæta við og laga hann og gera hann fallegri og útsýnið, mjög fallegt að sitja og horfa út í klettana. Já, það var bara takk fyrir, en svona í lokin að sýna mér, þetta er svolítið svona sterk mynd að í júní í fyrra var ég við Goðafoss á bara besta tíma og engin bíll. Þannig að þetta lýsir svolítið svona ástandinu hvernig á 2020 en vonandi fer þetta allt að lagast. Takk fyrir.
Nei. einhverja spurningar kannski? Já. Já, takk fyrir Guðrún Dóra, hér er mjög áhugavert erindi. Ég vil ítreka það sem Ásthildur var búin að benda ykkur á, þið sem heima sitjið eða það sem þið sitjið, að það er sem sé gluggi til hægri á YouTube rásinni þar sem að þið getið sem sé spurt framsögumenn. Þannig að ég bara hvet ykkur til þess að gera það, en ég var einmitt búin að velta þessu fyrir mér þegar þú endar svona á þessu við erum núna í COVID-inu og við vorum hér akkurat fyrir rétt rúm ári síðan í janúar 2020 með svipað námskeið þar sem að þú varst að halda erindi, það var fyrir COVID og við sáum ekkert hvað var framundan og þá voru við, að því mér langaði líka það sem ég kom ekki að áðan, að raunverulega ert þú einn af fulltrúum í samstarfshópi sem var settur á laggirnar fyrir rúmum 2 árum, 3 árum, samstarfshópur eflingu, fagþekkingar, hönnunar, samræmingu við uppbyggingu innviða til verndar náttúru og menningar sögulegu minjum á ferðamannastöðum. Það er stórt nafn og það eru margir framsögumenn hér í dag sem tengjast þessum hópi og fulltrúar, og það ger ég sjálf líka því að ég sem arkitekt hef verið þarna inni sem fulltrúi hönnunarmiðstöðar sem hefur haldið utan marga af þessum þáttum og eru líka að fara að ýta út úr vör, halda utan miðlun af þessum verkefnum eins og þú nefndi bæði merkingaverkefni sem að Kólafón er að vinna að núna og koma að kynna seinna í dag og fleiri verkefni. En hafið þið upplifað, hvernig hafið þið frá framkvæmdasjóðunum upplifað svona þetta ár? Er einhverja breytingar, stefnubreytingar, verður ferðaþjónusta, eru að fara að byggja upp innviði, er einhver breyting sem að þið sjáið í farvatninu, að því að eins og þetta snýr að náttúrulega náttúruvernd og verndun menningar minja, getum við tekið þetta með sem kannski snúið vörn í sókn, ekki litið á þetta sem vandamál heldur tækifæri. Já, það sem að hefur náttúrulega verið núna bara á þessu ára og síðasta er að ráðherra hefur aukið aukið fé í framkvæmdasjóðinn, bætt við. Þannig að við, eins og í fyrra fengum við 200 milljónir aukalega til að veita í þá sem hafa voru að sækja í sjóðinn. Þannig að það er verið að reyna að spýta í til að hjálpa fólki núna sem er að vinna að geta gert meira, þannig að við séum kannski tilbúnar undir það þegar ferðamannastraumurinn fer síðan af stað aftur. Þannig að það er svona ósk okkar að fólk sé svona, þetta var orðið kannski svolítið svona mikið, að fólk hafi náð að draga andan og náðu sannsig að horfa betur yfir svæðið og skipuleggja þá bara hvernig við viljum hafa þetta, hvað við ætlum að gera og hvað getum við gert, sko. Þannig að það er kannski núna að vinna vinnuna sem við erum svolítið búin að vera að hlaupa eftir undanfarin ár. Þannig að það er í farvatninu. En það er líka annað sem ég hjó eftir og kannski má líka svona, að því að það er þessi stóri sjóður sem að þú heldur utan að þið haldið utanum, sem er framkvæmdasjóður ferðamannastaða, sem er svona annar stóri sjóðurinn sem að er til. Hinn er raunverulega landsáætlun sjálf og í hann fer fjármagn til þeirra sem eru opinberi aðilar, stærstu, það eru þjóðgarðarnir og aðrir. Áður var þetta allt í einu potti sem var kannski erfiðara fyrir þá kannski landeigendan að keppa við Þingvallaþjóðgarð, þannig að það má segja að þetta hafi verið mjög mikill kostur að það er raunverulega, þessu er aðgreint. En hvað svona, því að þú varst kynnir bæði dæmi mitt frá lítil dæmi og stór dæmi, stóru verkefni, litlu verkefni, er þetta alltaf það sama sem þið leggja áherslu á? Hvað getur landeigandinn lært á þjóðgarðinum og öfugt? Það er alltaf, framkvæmdasjóðurinn er náttúrulega skilgreindur með lögum, og það er alltaf verið að tryggja, bæta náttúruvernd, tryggja öryggi og uppbyggingsstaða og reyna að dreifa kannski álagi. Það sem að landeigandinn getur síðan lært af stóru aðalunum er að þeir eru kannski að vinna vinnuna það sem að
þeir hafa alla aðila, þú veist, þeir eru með skipulags, þeir eru með sko náttúruvernd, svona fleiri fagaðila sem að geta kannski unnið saman að einhverju stærra verkefni og búið til stærra, vita hvert er að leita og hvert að fara. Versus landeigandinn kannski bara vaknar, þú veist, með sumar og það er bara, landið hans er eiginlega ónýtt, sko. Og átráningunum svo mikið og hann veit kannski ekki hvað hann á að byrja. Þannig að og það er kannski með útgáfu í þessum faghópnum er að það koma sem sagt upp rit núna frá Skipulagsstofnun sem er hönnun ferðamannastaða sem að mun þá kannski hjálpa þá landeigandum sem er þá reynsla frá stóru stofnununum, koma út og miðla þekkingu til þeirra sem eru kannski að byrja eða hvert á að leita fyrst eða hvað er best að gera þegar þú lendir í eiginlega stundum svolítið á óumbeðið, sko. Þannig að við erum í grunninn samt alltaf að passa að verðmætin okkar sem er náttúran, að hún eyðileggst ekki, sem að, þú veist, og passa þá leið öryggi og þannig að, þú veist, já, við getum bæði lært og það er mjög mikilvægt að miðla með þekkingu og reynslu á milli. Hefur þú svona, nú er þetta stuttur tími en samt mörg ár, hvað er svona, ég veit kannski flókil spurning, en svona það sem þið finnst að hafa áunnist, hvað hefur við verið svona lært? Hvað hefur breyst frá því fyrir bara 5 árum, 10 árum? Að það skiptir miklu máli að hanna staðina og skipuleggja þá, þannig að þeir varðveitist, þannig að þeir séu í grunninn svo samið og þarf ekki, þú veist, göngustígur, það er til svo marga típur til dæmis göngustígum, tegundir, eða útgáfur eða hvað maður orðar að það getur bætt svæði svo gríðarlega að þá ertu raun að stýra flæðinu svæðið þitt sem að heldur og bara að myndum bara frá því ég byrjaði að ferðamálastofu, bara myndir sem ég teki bara frá því ég byrjaði í dag, bara samanburðurinn er bara ótrúlegur og þá skiptir bara miklu máli að landeigendur og sveitarfélög passi það að kannski bara skipuleggja og vinna staðina sína í samráðum við fagaðila, bara þannig að þið gerir staðina betri fyrir ferðamanninn, fyrir sig sjálfan. Þannig að við erum ekki að ganga á landið sem að, þú veist, ég held að það sé bara, já, þetta er náttúrulega gríðarleg vinna og já. Hvað með svona eins og maður sé líka stundum verið að sækja kannski sama staðinn aftur og aftur, er þetta sækja bara viðhald, því að eitt er að koma staðinum að koppinn og mjög mikið af þessum innviðum okkar í dag eru kannski ungir á en hvað með að því að svo bara líður tíminn og sko, eins og göngust, eða hvernig er þetta hans, er ekki mikið að teikna það líka inn í áætlanirnar, þessu líkur ekki með þegar við klippum á borðan. Nei, ég meina það fer rosalega eftir bara hvaða efni hún nota til dæmis í göngustíga, hvaða viðhald, ég meina sumi göngustígar og líka ágangurinn og allt og veðurfarið hefur áhrif á hvort að hann endist út árið eða endist út sumarið. Þannig að það skiptir svo miklu máli bara við fá og vera með þekkingu hvaða efni við ert að nota. En ég meina svo Goðafoss sækir sko frá 2012 sækir í 6 ár samfleytt. En þá bara x háu upp að maður bara gátu unni næsta sumar. Út af flesta framkvæmdir eru unnar á sumrin. En kannski hönnun og skipulagsvinnan að þetta vinna á veturna sem er mjög gott að vera þá tilbúin með vinnuna þegar sumarið hefst. Tilbúið með hvað að gera og þannig unnu þeir bara, þannig að þú vissi nákvæmlega hvað það voru að gera og heldur bara áfram, þú veist það bara og vorum við bara fyrirfram svona eins og við sjáum þetta og náttúrulega við vitum ekki hvað gerist endilega á bakvið, þú veist, en eins og þetta kemur til okkar þá sjáum við bara hvernig þróun er bara vel utan þetta haldið og bara markvisst unnið að bara hvernig þeir ætla að byggja upp staðinn. Og auðvitað er þetta gríðarleg vinna hjá sveitarfélaginu og hönnunaðalum og landeigendum, bara að reyna að sættast og sammælast hvernig á þetta á að fara. Þannig að þú veist, maður sér það eins og sjónum hvað hann skiptir miklu máli bara í uppbyggingaferli ferðaþjónustunnar, sko. Bara þannig að við varðmætum, eins og ég sagði áðan, ástand sem að ferðamann er að koma inn í náttúran, ef við erum að gera hún kleift að komast og sjá náttúruna, ekki að fyrsta sem að sjá er bara allt einhvern veginn rúastúi og ónýtt og þá, þú veist, það eyðileggur svo mikið. Nákvæmlega, takk fyrir það og við fáum líklega að heyra meira Goðafoss eftir í erindi Þráins Haukssonar
Takk fyrir. Takk. Ég sé ekki spurningar, ég bara ítrekka því sem ég sé ekki að senda okkur vangaveltur og spurningar til framsögumanna og þá hefur við lokið fyrsta erindu og kynni inn næstu sem að lítur að eða kannski spurningin það að hverju þarf að huga í hönnun og skipulega framkvæmdastað þegar að menningarminjar eru annars vegar á staðnum eða þá þær finnast í miðju framkvæmdaferli. Hvað gerum við þá? Og við erum með aðilar frá Minjastofnun sem eru einmitt líka aðilar að samstarfshópnum og hafa unnið að undirbúningi þessara verkefna sem við erum að kynna í dag. Þau ætla að skipta sínu erindi upp í tvennt. Annars vegar er það Sólrún Inga Traustadóttir, fornleifafræðingur, sem ætlar að velta á spurningunni að hverju ber að huga við uppbyggingu út frá sjónarhóli verndunar menningarminja og í kjölfarið á henni heyrum við í Ugga Ævarsinni sem er minjavörður Suðurlands hjá Minjastofnun Íslands. Þau ætla að vera með okkur af skjáunum sínum þar sem að þau nú sitja og ég vona að það takist nú bara stór áfallalaust að tengja þau yfir til ykkar, þannig að ég bara býð Sólrúnu Ingu velkomna yfir. Já. Það setja hana yfir. Nú getið þið heyra þau í mér. Þau ætti að vera komin upp á skjáinn núna, þannig að þið endilega gerir mig viðvart bara á YouTube-rásinni ef að þið sjáu þau ekki né heyrið, en annars bara gjörðu svo vel Sólrún Inga. Heyrum við henni? Nú heyrum við ekki í þér, byrju. Nú heyrum við. Sjá. Já, komið sæl. Ég veit ekki hvort þau heyri í mér. Ég sé mig allavega ekki á YouTube-rásinni eins og þannig að Við sjáum Sjáum við glærurnar mínar? Já. Menningarminjar, skipulag og uppbygging á ferðamannastöðum. Sjáum við það? Sjáum það, þú getur sett það bara á. Já. Já, þannig að já, takk fyrir. Ég heiti Sólrún Inga, er fornleifafræðingur og verkefnastjóri á rannsókna- og miðlunarsviði hjá Minjastofnun Íslands. Og það má kannski svona segja að erindi mitt sé svona smá inngangur að erindinu hans Ugga minjavarðar og kollega míns hjá... Bíddu, nú er eitthvað tvöfalt. Maður heyrir sko ekki Teamsið og líka YouTube-ið það. Já, getur einhver sagt mér hvort að þið eru að heyra í mér þarna? Já, já, þannig að saman ætlum við Uggi að fjalla menningarminjar og hverju þarf að huga varðandi minjar þegar farið í uppbyggingu á ferðamannastöðum. Þetta fer auðvitað mjög oft saman, minjastaður og ferðamannastaður, samanber Þingvellir, Skriðuklaustur, Skálholt og svo framvegis. En svona, fyrst ætla ég að kynna fyrir ykkur hlutverk Minjastofnunar í þessu öllu saman og svona almennt Minjastofnun, en svo fer ég yfir tek svona lista upp svona helstu
minjaflokkana okkar og hvað sögu þær geyma. Uggi tekur svo við og fer yfir skipulag svona vegna uppbyggingar á ferðamannastöðum og hann svona með svona smá sögustund meðan að ég svona kannski fer yfir lögin og svona hverju þarf að huga að en þannig að já, þannig mér langar kannski svona að biðja ykkur bara að hafa spurningar kannski eftir erindi þessu Ugga því þetta svona pínu svona eins og ein heild okkar 2 erindi saman. En svona, já, hvað Minjastofnun Íslands, hver eru við og hvað gerum við? En við erum sem sagt stjórnsýslustofnun og við höfum yfir umsjón með öllum menningarminjum á Íslandi. Stofnunin starfar undir mennta- og menningarmálaráðuneyti og skiptist í 4 svið, rannsóknar- og miðlunarsvið, þar sem ég vinn sem verkefnastjóri, umhverfis- og skipulagssvið, minjavarðasvið sem Uggi vinnur á og svo skrifstofu. Aðalskrifstofan í Reykjavík en starfsstöðvar okkar eru allt land og landinu skipt upp í 8 minjasvæði. Reykjavík og nágrenni, Suðurnes eða Reykjanes, Vesturland, Vestfirði, Norðurland vestra, Norðurland eystra, Austurland og Suðurland. Hér má sjá svona fyrir ykkur bara að lista upp minjavarðunum af því að þeir svona eru kannski ykkar tengiliðir þegar þið farið í verkefni sem að tengjast uppbyggingu á ferðamannastöðum að já, þeir eru ykkar tengiliðir svona minjar á þá þessu svæði sem að ræðir. En það eru líka minjaráð á hverju svæði fyrir sig og eru svona samráðsvettvangur varðveislu og nýtingu menningarminja á sínum heimasvæðum og minjaráðin beita sér fyrir verkefnum á sviði minjavörslu til eflingar byggðar og atvinnusköpunar. 6 fulltrúar sitja í ráði hvers minjasvæðis auk þess sem minjavörður á hverju svæði formaður síns minjaráðs. Og minjaráðin eru svona tenging við grasrótina og stundum fara á stað verkefni í gegnum þau. Stofnunin sinnir afar svona fjölbreyttum verkefnum á sviði menningarminja og minjavörslu en svona meðal helstu verkefna eru umsagnir vegna skipulagsmála og leyfisveitinga fornleifarannsókna og eftirlit með þeim. Leyfisveitinga vegna útflutnings á forngripum, til dæmis vegna rannsókna á þeim erlendis. Oft þarf að senda gripi eða sýni úr fornleifauppgröftum erlendis til greininga til sérfræðinga sem ekki eru að finna á Íslandi. Einnig veitum við ráðgjöf vegna fornleifa og byggingararfs og erum með umsýslu og úthlutun úr 2 sjóðum, sem sagt fornminjasjóði og húsafriðunarsjóði. Og við erum í góðu samstarfi við innlendar sem erlendar stofnanir, ýmsar nefndir og ráð. Og við tökum þátt í fjölda norrænna og evrópskra samvinnuverkefna með minjastofnunum í Evrópu. Kannski meira starfsemi og verkefni bara inn á heimasíðun okkar. En svona það sem að kemur kannski svona helst ykkur við hér í dag kannski má segja og já, tengist svona okkar hlutverki þegar kemur að uppbyggingu ferðamannastaða skipulagsmálin og þau eru náttúrulega beintengt við uppbyggingu á ferðamannastöðum og mikilvægt að svona hafa fengið umsögn frá okkur áður en að verkið hefst á vettvangi og það kemur aðeins svona inn á líka þetta samstarf sem ég var minnst hér á áðan varðandi svona, já, samvinnu og samstarf allra aðila, sveitarfélaga, landeigenda og svo þeirra eins og minjavarða til dæmis. Og oft felur þessi umsögn sem ég er að tala felur oft í sig kröfu að fornleifaskrá svæði sem ræðir hverju sinni, þar sem á að byggja upp sem ferðamannastað. En það svona krafa þessa fornleifaskráningu í rauninni þýðir bara skráning á öllum fornleifum sem finnast á staðnum. Og í svona fornleifaskráningu þá til dæmis safnað saman öllum rituðum heimildum og minjar mældar upp sem eru á staðnum. Þannig að það fornleifafræðingur sem gengur
allt svæðið og mælir upp og skráir minjar með GPS. Og þá svona komin góð yfirsýn og þekking á staðnum varðandi hvaða menningarminjar eru að finna þar. Já, eins og ég sagði áðan, þá svona erum við stjórnsýslustofnun og störfum samkvæmt lögum menningarminjar. Ég ætla ekki að fara að lesa ykkur lögin endilega öll í dag, heldur bara svona ágætt að þið hafið kannski þessa glæru svona og glærurnar bara með eftir námskeið, þannig að þið fáið þær alveg sendar frá okkur og svona ágætt að svona hafa þessar sem að ég nefndi er með uppi á glærinu, en það er svona kannski sem mestu máli skiptir fyrir ykkur að vita að allar fornleifar, hús og mannvirki sem hafa náð 100 ára aldri eru sjálfkrafa friðuð samkvæmt lögum menningarminjar og því má ekki hreyfa við þeim án leyfis minjastofnunar. Friðað og friðlýsta minjar, það er svona, þegar við tölum friðaða minjar samkvæmt lögum, er einnig nefnd aldursfriðun, það er að segja þegar hús og fornleifar og önnur mannvirki hafa náð 100 ára aldri. Þessar minjar gilda líka ákveðin svona friðhelgunarsvæði, það er að segja það má heldur ekki raska svæði sem sagt alltaf 15 metra radíus umhverfis friðuðu minjarnar. Og annar flokkur er sem sagt friðlýsing og friðlýsta minjar njóta svona sterkari verndunar heldur en friðaminjar. Og það er hægt að friðlýsa hús og mannvirki og fornleifar svona af ýmsum ástæðum, ofta að frumkvæði minjastofnunar, en einnig eru mörg dæmi þess að eigendur húsa og jarða hafa óskað eftir friðlýsingu. En sem sagt, þegar það gerist í þessu ferli þegar það er óskað eftir friðlýsingu eða minjastofnun óskar eftir því, þá er gerð sem sagt tillaga til mennta- og menningarmálaráðherra friðlýsingu og svo sjálf friðlýsingin er svo loka ákvörðun ráðherra. En svona bara svona til að gefa ykkur smá yfirsýn, þá eru friðlýst hús og mannvirki nú 530 talsins á Íslandi og friðlýsta fornleifar ná yfir 855 minjastaði, en hver minjastaður getur innihaldið fleiri en eina fornleif. Þannig að þetta geta jafnvel verið ennþá fleiri fornleifar heldur en 855. Hvað erum við að tala þegar við séum menningarminjar? Þetta er nú bara beint upp úr lögunum. Ummerki menningarminjar eru ummerki sögu þjóðarinnar, svo sem fornminjar eða fornleifar, menningar- og búsetulandslag, kirkjugripir og minningarmörk, hús og önnur mannvirki, skip og bátar, samgöngutæki, listmunir og nytjahlutir, svo myndir og aðrar heimildir menningarsögu þjóðarinnar og einnig staðir sem tengjast menningarsögu. Svona það sem að efni námskeiðsins hér í dag fjallar uppbygging og skipulag á ferðamannastöðum. Ætlum við svona að leggja sérstaka áherslu á fornleifar eða minjastaði sem eru þeir flokkar minjastaða sem eru í svona hvað mestri hættu þegar kemur að framkvæmdum á svæðum þar sem áætlað er að byggja upp sem áfangastað. Friðuð og friðlýst hús og mannvirki eru kannski svona í minni hættu á slíkum stöðum því þau standa á yfirborði og það er ekki alltaf endilega áætlunin að færa þau úr stað í svona verkefnum eða breyta þeim á nokkurn hátt. Þó vissulega eru kannski einhver dæmi það. En svona það sem er gott að hafa í huga og einkennir íslenskar fornleifar er að þær falla inn í umhverfið eða landslagið og alls ekki alltaf sjáanlegar á yfirborði. Jafnvel þó það séu kannski bara nokkra sentimetra frá grasrót. Byggingar og mannvirki þau náttúrulega breytast með tímanum. Það er að segja mannvirki sem eitt sinn voru stór og stæðileg verða að rústum sem minning það sem einu sinni var. Og það er hægt að skipta fornleifum niður í nokkra flokka og má segja að flokkunin sé nátengd umhverfinu sem fornleifarnar eru í.
náttúrulegar aðstæður réðu því hvað fólk tók sér fyrir hendur á hverjum stað og eins voru ákveðnir staðir valdir eftir því hvaða auðlindir voru til staðar á hverju svæði fyrir sig og því finnum við ákveðna tegundir minja á ákveðnum svæðum eins og til dæmis við strandlínur landsins eru mannvirki sem að tengjast sjósókn en þar eru einnig leifar af gömlum verslunarstöðum. Upp á heiðum finnast hins vegar minjar tengdar dýrahaldi eða dýrabitt og einnig ýmsar samgönguminjar eins og gamlir stígar eða vörður. Búsetuminjar er svona einn af stærsta og svona mikilvægur minjaflokkur má segja. Ég ætla kannski ekki að fara ítarlega yfir allar tegundir fornleifa sem er að finna á Íslandi en svona þetta er ágætis listi fyrir ykkur einmitt að hafa bara eftir námskeiði líka og svona bara til gamans að kynna ykkur það betur seinna en svona þessa minjar er að finna víða land og er gjarnan skipt svona í tvennt. Það er þá minjar í túni bæjarins og svo minjar utan túna. En þið sjáu það á einum bæ, þetta er bara allt minjar sem að tengjast einum bæ og þið sjáu það, þetta er alveg ágætis fjöldi minja sem að tengist einum bæ og bæði utan túns og innan og það er því góð regla að þar sem þið sjáuð eina rúst þá leynast oftast fleiri. Svo erum við með samgönguminjar sem að kannski eru svona kannski þær minjar eða sá minjaflokkur sem að mér finnst kannski stundum gleymast að fornleifar eru ekki bara úr torfi og grjóti heldur getur þetta líka verið bara brýr sem eru eldri en 100 ára og gamlar leiðir eru líka fornleifar og fólk hefur auðvitað ferðast úr landið síðan það byggðist á landnámsöld og 9. öld og ýmsar vinsalar göngulegir svona nútíman sem við förum í dag, þær geta verið ævafornar. Fornleifar sem tengja sjósókn sem ég minntist áðan, þetta eða strandminjar eins og við köllum þær gjarnan líka, þær eru svona sá minjaflokkur sem er í hvað mestri hættu á Íslandi. Þetta eru gamla verbúðir og fiskibyrgi og hjallar og svo þetta skipsflökin sem eru bara við strendur landsins. Kirkjugarðarnir, þeir teljast líka til menningarminja, fornleifa. Hérna er kirkjan á Hrafnseyri, hún var byggð árið 1885 og hún er því aldursfriðuð. En kirkjugarðurinn sem er einnig orðið meira en 100 ára og legsteinar og minningamörk honum sem hafa náð þessum aldri njóta friðunar sem fornleifar. Svo erum við aðra minjar, það eru þingstaðir, virki, útilegumannaminjar, álagablettir, þjóðsagnastaðir, staðir sem að tengjast þjóðsögum sem eru, og ef að þjóðsagan er eldri en 100 ára þá telst staðurinn líka sem fornleifar. Þó svo ekkert sjáist á staðnum. Þannig að fornleifar eru líka sögur eldri en 100 ára. Hellar, athafnasvæði ýmiss konar þar sem fólk hafðist við laugar, ýmsar laugar sem eru kallaðar náttúrulaugar í dag. Þær hafa nú líka verið notaðar í fyrndinni og hérna er Krosslaug í Borgarbyggð til dæmis. En allar þessar minjar sem ég hef svona nefnt hérna, þær eiga það sameiginlegt að segja sögu fólk, hvar fólki bjó, hvar það svaf, hvað það borðaði, hvar það hafðist við, hvar það vann verkin sín, hvað stundaði búskap, hélt samkomur og hvar það var grafið og svo framvegis. Og ferðamenn, þeir hafa virkilegan áhuga á sögu þeirra staða sem þeir koma á. Hvort sem þeir eru að koma á staðinn vegna að það er stórfenglegur foss eða eitthvað annað, að þá tengir það alltaf við annað fólk. Fólk tengir við annað fólk og það svona kannski
svona já, í mínu starfi svona áður en ég fór að vinna hjá Minjastofnun þá hef ég líka unnið á söfnum og líka stjórna fornleifauppgröftum og verið með leiðsagnir og hitt töluvert af ferðamönnum á þessum minjastöðum þar sem ég hef verið og það einhvern veginn svona fær svona, ég veit ekki hvað gerist, það svona fær ákveðna svona tengingu við staðinn þegar maður segir svona sögur af fólkinu sem bjóða og hvað var að gera á staðnum sérstaklega og það svona einhver svona sterk tenging sem svona mannleg tenging við staðinn og það náttúrulega hérna eins og voru mörg dæmi hérna í erindinu undan, það var það svona ýmsar leiðir hægt að nýta til að miðla upplýsingum staðinn og það náttúrulega hægt að nýta þessar menningarminjar til þess að auka við gildi staðarins og en það auðvitað hægt með margvíslegum hætti að miðla þessum sögum sem ég að tala um og minjunum en það fer þó allt eftir auðvitað eðli staðarins og hönnun hans. Þannig að það þarf alltaf að fara saman. Hvernig miðlunin og svona uppbyggingin sjálf varðandi lagningu göngustíga og annað fer fram. Þannig að þetta þarf alltaf að gerast svona samtíma, má segja. Og hvet ykkur til að hafa alltaf samband við minjavörð þegar þið takið að ykkur verkefni og svona til þess að fá upplýsingar minjarnar á staðnum og bara svona til þess að vita hvað þið hafið í höndunum sem getur hjálpað við uppbyggingu á ferðamannastaðnum. En nú held ég ætla að hætta hér og leyfa Ugga að taka við ef að það gengur tæknilega séð. Já, heyrið þið í mér núna? Já, ok, flott. Þá bara hef ég lesturinn. Ég heiti sem sagt Uggi Ævarsson og er fornleifafræðingur líka og er sem sagt minjavörður á Suðurlandi. Ég ætla að ræða framkvæmdir á ferðamannastöðum sem líka eru minjastaðir af sjónarhóli minjavörslunar. Já, þarna glæra komin, já, mitt. Fyrst hvernig hið formlega skipulagsferli snýr að okkur minjavörðum, að því búnu langar með að rissa upp sviðsmynd af minjastað eða samblandi minjastaða þar sem búið að fá leyfi fyrir framkvæmdum. Persónur og leikendur eru arkitekt eða landslagsarkitekt, verkmaður, ábúandi og minjavörður sem standa í hnapp í strekkingsvindi með kaffibólla eða myndavél, jafnvel sígarettu, tylla sér á tær eða tvístiga. Sviðsetningin er sköpuð í því augnamiði að draga fram þau atriði sem upp kunna að koma þegar menn bretta upp ermar á vettvangi. Það má segja að þetta sé innsýn í reynslu minjavarða. En fyrst er það hinn formlega atburðarás þegar gera skal minjastað að ferðamannastað. Já, það er sem skipulagsferlið að vernda minjastað fyrir náttúrulegum og mannlegum ágangi og ætla að kynna hann á sama tíma er í eðli sínu vandasamt. En það er einmitt frammi fyrir þessu sem við stöndum gjarnan að verja og miðla. Það er því grundvallarspurning í upphafi vegferðar hvort staðurinn þoli aukinn ágang. Hvað þarf inngripið að vera mikið til að svo verði? Verður það kannski yfirþyrmandi? Er það þá þess virði að ráðast í framkvæmdir yfir höfuð? Tala þar við landeiganda eða ábúanda sem geta verið fleiri en 1 og fleiri en 2 og fleiri en 20 og fleiri en 40. Ráðgast við minjavörð, láta vita af áformum framkvæmdir, best er að hittast á vettvangi og fara yfir málin. Minjavörður getur þá svarað hvort að staðurinn hafi verið rannsakaður með fornleifauppgreftri eða hann verið fornleifaskráður eða hvort það hafi verið húsakönnun. Ef það skiptir glæru kannski bara svona framhaldsglæruna. Já, ef svo er ekki, ef það hafa ekki verið skráðar fornleifar eða gerð húsakönnun,
mun Minjastofnun væntanlega gera kröfu mótvægisaðgerðir ef framkvæmdaraðili kýs að halda áfram ferlinu, fara í framkvæmdir, þrátt fyrir að minjar séu til staðar og það komist jafnvel í uppnám. Ef engin skráning liggur fyrir þarf að stíga varlega til jarðar því fornleifar geta leynst undir sverði og ekki sést á yfirborði. Líklegt að Minjastofnun fari fram á skráningu, kalli með því eftir gögnum til að geta tekið upplýsta ákvörðun eðli minjanna en stundum dugar úttekt minjavarðar ef umfangið lítið. Ef gerð krafa fornleifa eða húsaskráningu getur slíkt tekið tíma sem gott fyrir framkvæmdaraðila að vita svo það kom ekki aftan að honum. Hvað sem líður hittingi við minjavörð þarf framkvæmdaraðili að tala við skipulags eða byggingafulltrúa og athuga með framkvæmdarleyfi hvort sé að ræða viðhald eða nýbyggingu, hvort þurfa að fara í deiliskipulag, grenndarkynningu eða hvort framkvæmdarleyfi nægi. Gangurinn virðist vera nokkuð misjafn eftir sveitarfélögum. Stundum þarf ekki framkvæmdarleyfi fyrir stígagerð, svo það dæmi sér tekið. Minjavörður á að fá til umsagnar frá skipulagsfulltrúa allt sem lýtur að fornleifum, mannvirkjum og gömlum húsum. Ekki þó algilt að það gangi eftir og það þess vegna góð regla að hafa samband við minjavörð sem fyrst í ferlinu til ráðgjafar, en þannig má stundum koma í veg fyrir tafir á seinni stigum því það gerist oft að hönnun komin vel á veg þegar hönnuðurinn upplýstur umgengnisreglur við minjar og þá þarf ég vel að breyta hönnuninni heilmikið. Ef allt upp á borðum frá upphafi ferilsins má þó jafnvel vinna heildarhönnun ferðamannastaðarins út frá þeim minjum sem fyrir eru. Eftir að hafa rætt við landeiganda og svo minjavörð mun framkvæmdaraðili ef þurfa þykir sækja framkvæmdarleyfi til sveitarfélagsins eða ráðast í gerð deiliskipulags. Nú býr hann að samráðinu við minjavörð því fornleifarnar eða gömlu húsin munu ekki koma eins og kanínur upp úr hatti seinna í ferlinu. Skipulagsfulltrúi sendir minjaverði lýsingu að deiliskipulagi og svo tillögu að deiliskipulagi til umsagnar. Nú kannast minjavörður við málið og skrifar umsögn til sveitarfélagsins og skipulagsstofnunar áætlaðar framkvæmdir. Í umsögninni kemur fram hvort stofnunin leggist formlega gegn framkvæmdum við minjastað eða þá að lagðar eru til mótvægisaðgerðir vegna verksins, til dæmis hvort þurfi að fornleifa skrá, mæla upp tóftir eða hús sérstaklega vegna fyrirhugaðra framkvæmda, hvort þurfi að fá fornleifafræðing til að grafa prufuskurði, ráðast í umfangsmiklar fornleifarannsóknir eða hvort dugi að dróna staðinn og svo framvegis. Í sumum tilvikum eru áætlaðar framkvæmdir þannig að ekkert þarf að gera sem mótvægi við framkvæmdum. Hafi framkvæmdaraðili verið í sambandi við minjavörð og fyrir stigum ætti ekki vera neitt í hinni formlegu umsögn sem kemur óvart. Þegar framkvæmdarleyfi eða deiliskipulag hefur verið samþykkt mun minjavörður hafa eftirlit með þeim verkþáttum sem koma nálægt menningarminjum. Já. Þá segjum við skilið við þið formlega undirbúningsferli og snörum okkur á vettvang. Ímyndum okkur að sérfræðingarnir 3 standi framan við manngerðan helli á Suðurlandi. Ábúendur hafa hugað að standsetja hellinn þannig að hann verði skoðunar hæfur fyrir gesti. Hellirinn hálffullur af drasli og taðskánin orðin þykk á gólfinu. Gamalt fjárhús framan við hellinn sem að hruni komið. Engin veit hvað hellirinn gamall en hann hefur gegnt ýmsum hlutverkum öldum saman, hugsanlega mannabústaður í fyrndinni, gripahús, hlaða, þingstaður og skipasmíðastöð, svo eitthvað sé nefnt. Styrkur fékkst til verksins og skipulagsfulltrúi hefur samþykkt framkvæmdina fyrir sitt leyti. Það örlítill beigur í minjaverði því hann veit að þetta kjörið tækifæri til þess að hefja þessar merku minja til vegs og virðingar og að miðla menningararfinum til ferðamanna og ekki síður heimamanna. En hann veit líka að það verður nánast ógerningur að fá fjármagn til að rannsaka staðinn á meðan eða áður en framkvæmdir hefjast. Niðurstaðan verði að líkindum sú að vísindalegt gildi minjastaðarins verði ekki fyrir skemmdum eða hvað, en það mun ekkert bætast við þekking okkur á staðnum því það aldrei gert ráð fyrir rannsóknum, hvorki í rekstri menningarstofnananna né heldur í ferðamanna innviðasjóðum, þó svo að fornleifa skráning fleiti áleiðis.
En minjavörður fer ekki að væla þetta upphátt, heldur spýtir og reynir að sýnast borubrattur. Verkmaðurinn dæsir og segist með skelmis glotti, hræddur að þetta verði nú meira mál en það líti út fyrir, svona í fljótu bragði, en að þetta þurfi ekkert endilega að klikka. Landslagsarkitektinn fer að tala um bílastæði, vatnshalla og stétti við túnið. Best væri að rífa fjárhúskofan og setja gafl með hurð á í hellismunnan eða leyfa kannski kofanum einmitt að vera. Verkmaðurinn sér í hendi sér að það þurfa að skafa skítinn úr hellinum og sækja fleiri hleðslusteina upp í fjall. Að fara á fjórhjól upp í fjall verður ekki umhverfisstofnun alveg vitlaus, en bóndinn leyfir það. Þarf ekki að setja skilti niður við bílastæðið og kannski ítalegra skilti við hellin eða jafnvel inn í hann. Það þarf að setja niður klósett því annars gengur fólk örna sinna inn í hellinum. Það vist nóg eins og en ef það verður nú komin hurð þannig að fólk geti lokað að sér og gert stykki sín í mestum makindum. Þá vanti nú ekkert maður dagblað, segir ábúandinn sem slóst í hópinn og sígur upp í nefið og heldur áfram. Svo er líka hætt við því að einhverju tjaldi inn í hellinum og kveiki bál, eða það að unglingaskrattarnir fara á fyllir í og Guð má vita upp á hverju þeir kynna að taka öðru. Gott væri að fá skilti sem bannað að skíta, tjalda, kveikja eld, fara á fyllir í og svo hjá. Þyrfti ekki vera hægt að selja aðgang að hellinum til að standa straum af viðhaldskostnaði í framtíðinni og hafa hann læstan á nóttunni. Væri ekki sniðugt að geta boðið gestum upp og eitthvað, kaffi og kröðuri, þá væri skemmtilegt að geta raflýst hellin og hafa gagnvirka snertiskjái með upplýsingum og svo leiðsögn símanna. Það væri nú fínt að geta boðið upp á aðgengi fyrir alla og notalega trjálund. Ég myndi segja að þetta væri frekar svona dæmigert spjall við upphaf verks, en vindum okkur í að afbyggja spjallið. Það skal tekið fram að greiningin er svolítið ýkt og eins er alls ekki augljóst hver eigi að hafa skoðun á tilteknum verkþáttum, því fagurfræði og praktík eru ekki einhvegn. Eins geta fræðin verið hál sem áll. Stór póstur sem ekki hefur verið komið inn á er yfirbragð eða ásýnd ferðamanna eða minjastaða. Á upplýsingagjöf að vera ágeng eða hófstillt, á að leggja áherslu á upplifunargildið, jafnvel með brellum. Talað hefur verið um skosku og norsku leiðirnar í sambandi við ferðamannastaði. Skoska nálgunin byggir á því að nota náttúrulegu efni sem falla vel að náttúrunni og minjum, en svo norska, eins og ég hef skilið það, gerir frekar út á að allar viðbætur séu greinilegar viðbætur. Til dæmis í stað þess að setja náttúruhellur í stíg að gamalli laug væri frekar sett rist úr kortenstáli. Í stað þess að fella timburbekk inn í grjóthleðslu væri bekkurinn úr plasti þannig að ekki færi á milli mála hvað væri nýtt og hvað gamalt. Að mínu viti er ekki hægt að taka aðra nálgunina fram yfir hinna því það fer eftir aðstæðum hverju sinni. En að þessu þarf að huga engu að síður. En nú skulum við fara yfir álitamáli sem komið fram í spjallinu áðan. Við byrjum þá bara á gamla fjárhúsinu. Það gæti verið orðið 100 ára og því fornleifar. Er nóg að ljósmynda, fá niðurrifsheimild frá minjaverði og rífa. Væri kannski skemmtilegt að endurgera það og nota það sem forskála inn í hellinn, láta tímana mætast. Það er að fá alvöru hleðslumann í verkið og einhvern sem kann skila á gamalli grindarsmíði. Menn sem hafa lagt sig eftir mismunandi stílum í handverki, til dæmis eftir landslutum, er í lagi að stytta sér leið, steypa kjarna í vegg, nota grús á milli steinaraða, nota túnþökur, vinkla og kítti og lím í grindina í stað lása. Það þurfti helst að fá arkitekt til að teikna fjárhúsið áður en hafist verður handa og miða endurbygginguna við þið upprunalega með undantekningum eða hvað. Þegar húsið væri komið upp, hver ætti þá að slá þekjuna? Ætti að beita rollum á minjastaðinn? Þá verður skítur út allt. Bílastæði er búið að fá samþykki frá vegagerðinni fyrir útskottinu. Hvað ætti stæðið að vera stórt? Þarf ekki að vera stórt, gróft burðarlag og svo fínna ofar. Hvað er styst í námu? Þarf ekki að drena stæðið og þjappa það á vorin. Ætti bílastæði að vera nálægt minjastaðnum, alveg onni honum, eða svolítið frá. Þá þarf að lappa að staðnum náttúrulega. Göngustígur er sniðugt að setja kurl eða hálfharpaða möl sem þjappast vel með jarðvegstúk undir eða ull, velta ekki samt út.
Er það þá fært hjólastólum, en náttúruhellur, stiklur, en bara gangstéttahellur, eða steyptan stíg vel járnabundinn, malbygg. Þarf að jarðvegsskipta 80 cm niður eða meira. En það frekar sennilegt að séu fornleifar í túninu. Þá þarf að fá fornleifafræðing til að standa yfir verkinu. Hvað ef ummerki fornra bygginga kom í ljós? Stöðvast þá ekki framkvæmdir? Þurfti að fá fornleifafræðing til að grafa prufuskurði fyrst. Gafl í hellismunnan, úr timbri, kannski lerki sem þarf ekki að bera á og verður eins og rekaviður, passar það, eða kortenstálfleka. Hvernig hægt að festa gaflinn, boltan í hellisbergið? En það friðað eða jafnvel friðlýst sem þýðir að það má ekki bora í það. Breytir gaflinn loftinu inn í hellinum, verður rakt og allt vaðandi burkna og sveppi. Verður ekki dimmt í hellinum. Höfum bil á milli klæðningarinnar, svo að lofti og birtan komist inn. Þannig klæðning ætti samt að varna snjó og regn inngöngu. Taðskán. Það má ekki bara rjúka í að moka út úr hellinum. Það getur leynst mannvistarleifar neðst í skáninni, rétt ofan á berggólfinu sem hefur líklega verið eins öldum saman. En jæja, það svo sem búið að moka skít úr hellinum ótal sinnum en væri ekki vissar að fornleifafræðingur stæði yfir á meðan mokað væri út. Eða minjavörður. Skilti. Ættu það að nota skiltahandbókina. Svoleiðis skilti kostar tæpan 400.000 kall. Samkvæmt gömlu reyndar bókinu ekki þessar uppfærðu. Það var nú að vera ódýrara þar. Passar betur að hafa stóðina úr timbri, gagnvarinni furu eða lerki eða bara járni, svörtu, galvaniseriðu, pólíhúðu, prófíljárn eða rör eða kannski íbita, en skiltaplatan sjálf. Á hún að vera mött eða glansandi með UV-vörn, lóðrétt, 45 gráður, lárétt. Hefur að steypa skiltastóðina niður eða boltana í forsteyptar einingar eða reka hana niður með sleggju. Alls ekki á mikinn texta, frekar lýsandi myndir. Gömul mynd af því sem verið að horfa á, bæti svo mynd á einhverju við. Á íslensku og ensku eða líka þýsku og frönsku. Hver ríkjandi vindátt? Skilti þarf að snúa rétt við vindi, en fer sólinn kannski verð með skiltaplötuna en úrkoma. Helvítis fuglarnir munu drulla á skiltið. Skiltin mega ekki vera of nálægt minjónum, en þó þannig að fólk átti sig á því við hvað skiltin eigi. Gott væri að hafa allar upplýsingar nokkuð langt frá, þannig að þegar fólk kemur að minjónum ekkert sem truflar upplifunina, þannig að það mikið í Skotlandi, kannski Noregi, klósett, þó nú að það minnast á það, en þó, hvar á að setja það niður, hvar kemur rótþróin og síðast en ekki síst, hver á að þrífa og tæma rótþróna. Bannskilti náttúrulega ekki jákvæð og yfirleitt ljót. Aðgangsaur. Stórt mál og hefur reynst yfirvöldum erfitt. Allir eiga rétt á að skoða friðlýstar menningarminjar, en þá ákveðin hætta á að aðstæðan verði misnotuð, jafnvel skemmt, eins og ábúandinn kom inn á. Er það skerðing á jafnræðisreglunni að læsa staðnum á nóttunni? Styrkir dekka yfirleitt ekki allar framkvæmdir við ferðamanna eða minjastaði, og ef þannig liggur í hlutunum setja ábúendur tíma og peninga í verkefnið, er þá svo galið að hægt verða að rukka inn á ferðamanna minjastað gegn því að aðgangsaurinn renni í sjóð sem stendur strauma viðhaldi staðarins. Hvort sem það kallast aðgangsaur, gjald fyrir leiðsögn, pönnukökur, bílastæði, klósett og svo framvegis. Kaffi, lýsing, snertiskjáir, kallar á rafmagn sem þarf þá að leiða inn í hellinn og alls ekki sama hvernig gert ef það þykir passandi. Er viðeigandi að vera að sulla með kaffi á minjastað, tekur lýsingin yfir. Hver ætlar að borga hugbúnaðar uppfærslu snertiskjásins eftir 2 ár sem getur hlaupið á milljónum? Þolir skjárin rakan og sandrokið? Leiðsögnir síma, algjör frumskógur. Fyrir skömmu þótti fínt að vera með QR-kóða, en nú segja spekingar að það sé á leiðinni út, farið, þrátt fyrir að það hafi aldrei almennilega komið. Aðgengi fyrir alla. Það þarf að ákveða á fyrstu stigum ferlisins hvort eigi að vera fært hjólastólum að og ferðamanna eða minjastaði. Ef vilji til þess þarf að hafa stíga ákveðið breiða og með ákveðnum halla og kostnað umhverfisins þarf meira land undir til að éta hallan. Trjálundur, rætur trjáa geta farið illa með mannvistarleifar og breytt vatnsskilyrðum eða breytund varðveislu skilyrðum vegna vatnsbúskapar. En nú ég hættur þessu hugaflugi.
og árétta ef þessi umfjöllun hefur virkað neikvæð að uppbygging minjastaða er mjög jákvæð að mínu viti. Þeir sem taka slík verkefni að sér gera það af ástríðu, liggur mér við að segja. Það er ekki margir sem hafa þekkingu og reynslu af gömlu handverki, sama hvort borðið er niður í röðum arkitekt eða smiða. Ekki er hægt að bera niður í röðum hleðslumanna því þeir eru svo fáir, sem er náttúrulega skandall. En samskipti mín og samvinna við þá sem unnið hafa af því að standsetja minjastaði hefur verið gefandi bæði lærdómsrík og skemmtileg. Takk fyrir. Þakka þér og ykkur fyrir frábært erindi. Bæði setur okkur inn í þessi kerfi sem við búum í með lögum og reglum og jafnframt mjög fróðlegt og áhugavert að finna fyrir því að maður er söguvera, við erum öll söguverur og við erum strax komin inn á verkstað, við erum komin inn í hellinn þegar þú fyrir að segja okkur frá. Þannig að við erum þessar söguverur eins og við erum hluti af náttúrunni og það er einmitt svo áhugavert í þessu erindi þar sem þeir að teikna upp kannski þessa líka, já, ég veit ekki, þennan núning milli þess að moka út og drífa sig í framkvæmdirnar en þá erum við kannski einmitt að moka út mestu verðmætanum leið. Þannig að, og það er gömul saga og ný og mér finnst einmitt áhugavert núna með þennan hverfuleika með QR-kóðan sem að kemur ekki áður en á fer og minjastofnun í Geldingadölum að reyna að bjarga minjum þar sem er verið að byggjast upp samt stærsti ferðamannastaður framtíðarinnar. Þannig að þetta er rosalega áhugavert að heyra í ykkur og við erum líka með spurningar úr sal, spurningar frá þeim sem að heima sitja sem að ég ætla að spyrja ykkur. Þar eru báðar svona, já, nokkuð svipaðar þannig að ég ætla bara að tengja það saman. Það er Ásdís Helga Bjarnadóttir og Matthías Kjartansson sem að spyrja kemur minjavörður á kostnað stofnunarinnar þegar til hans er leitað vegna úttektar áætlanagerðar framkvæmdir? Spyr Ásdís og Matthías spyr hver á að bera kostnaðinn af rannsóknum á staðnum og ef eitthvað finnst, hvert er þá framhaldið? Viljið þið grípa þessa spurningu? Uggi, þú ert á mute, það er best að Uggi svara þessu. Já, það er svolítið að það er svo mikið delay á milli Teams og YouTube rásarinnar. Það er alveg svona hálfa mínúta. En þið allavega heyrið, það er nú kannski það máli. Nei, kostnaður kemur bara, minjavörður segir er bara á launum, bara hjá minjastofnun og hann rukkar ekki fyrir sína vinnu. Þannig að því er fljótt svarað. Hinn spurningin var framhaldið, hver borgar fyrir vinnu þá fornleifafræðingsins? Já, það er líka verið að spyrja úttektina áætlanagerðina sem að kannski fornleifa eða minjastofnun bendir á hvað þurfa að gera. Það er kannski ekki endilega minjastofnun sem að fer í það er sjálfsagt ekki kannski á rannsóknunum og þá ef það þarf að gera formlegt skipulag og svo framvegis. Já, þessar umsagnir minjavarða kosta ekki neitt og það er alveg sama hver biður þær, hvort það er sveitarfélag eða einstaklingur eða hvað. Minjavarður bara mætur á vettvang, hittir viðkomandi og skrifa svo umsögn sem fer þá til sveitarfélagsins og skipulagsstofnunar. Hins vegar ef minjavarður setur fram einhverjar kröfur mótvægisaðgerðir, að þá er það þannig í lögunum að framkvæmdaraðilinn þarf að borga það. Það er náttúrulega ekki gert ráð fyrir þeim kostnaði í þessum sjóðum, því miður. Þannig að þetta er svona svolítið vont lagaumhverfi þannig að ef framkvæmdaraðili vill fara í eitthvað svona og fer inn á tóftasvæði, að það er tóft alveg utan í byggingareit og þá myndi ég gera kröfu á, ég segi ok, ég myndi byrja að segja, en getur ekki bara hnika þess aðeins til þessum byggingareit, þessu lóð.
og til þess að minjarnar sleppi við rask. Og yfirleitt það nú svona samþykkt oft á tíðum, en stundum það bara nei, það ekki hægt út af kannski útsýni eða vindátt eða sól, eitthvað svona. Og þá eiginlega dýllinn bara þessi, ok, ég meina ég get hérna, ég búin að segja svona nokkuð, þú veist hvað þetta sjálfsagt hérna, einhver 19. aldar skepnu hús eitthvað, en það breytir ekki því, þetta samt merkilegt, þetta samt fornleifar. Og þú þarf þá bara góðurinn að ráða þér fornleifafræðing, og hérna láta hann og þá myndi ég eins og skrifa svona verklýsingu, skrifa og út frá bara minni þekkingu og reynslu myndi ég segja ok, þetta er mjög líklega þetta, við látum duga að taka eitt skurð til þess að ná fram hugsanlegri aldursgreiningu ef það kom í ljós gjóskulög sem eldfjallaraska sem eru þekkt og þá þetta tímasetja mannvistarlögin út frá gjóskulögunum. Þannig að það bara svona alveg basic, sko, að hérna, ok, taktu eitt skurð þessu tóft og við vitum þá, sjáum hvernig gömul og ef heppnin með okkur og þá finnum við kannski grip, veist, þá finnum við hérna eitthvað sem gæti vísa til hlutverksins. Það var þannig mjög ósennilegt að finna einhver einfaldri tóft út á túni, einhver eldsmerki, þú veist, og ef það væri þá náttúrulega væri þetta ekki skepnuhús, heldur manna eða híbýli. Og þetta þarf náttúrulega ekki að vera svo mikil framkvæmd, ég menn þetta eitt fornleifafræðingur með stungurskóflu kannski einn dag og svo fer hann heim og skrifar örskýrslu og sendir á mig og ég les skýrsluna og segja já, ok, hérna, þetta er svona, já, skoða kannski hérna fornleifaskráningar í héraðinu og hugsa já, ok, já, þetta er til svo sem fullt af þess slags mannvirkjum. Jó, við getum látið þetta víkja. Eða, ef það kemur eitthvað skrítið, þetta virðist vera óvenjulega, sko, eldri en maður kannski átti von á, eða það finnst kannski sneldusnúður eða eitthvað í uppgreftrinum, eða þessum eina skurði, og þá myndum maður segja, nei, heyrðu, býttu, hér er eitthvað skrítið í gangi, annarkvort, hérna, já, jú, þú eru að grafa meira. Taktu annan skurð, og ég fer þetta nú bara fram á vettvangi, sko, þú veist, fornleifafræðingurinn hringir eða maður mætir á staðinn og segir, heyrðu, jú, ok, þetta er ekki alveg nógu ljós, taktu bara hérna gegnum hinn vegginn líka. Og þá náum við svæðinu inn í tóftinni, veggnum og fyrir utan vegginn og þá sjáum við mitt, hérna, og þá eru bara meiri líkur á að skilja betur hvað þú segir. Og ef það sem þetta einhvern veginn komið svolítið í ljós og þá segjum bara, ok, þetta má víkja. Eða ekki, skiljið, það er náttúrulega, það er svona einstíðið sem maður þarf að feta, sko. Þannig að kröfurnar eru náttúrulega að fara svolítið eftir eðli minjana, þannig að það er svona einmitt eins og ekki er að tala sko, ef það kemur eitthvað óvænt í ljós sem að kannski eitthvað er eldra eða eitthvað sem að kannski átt ekki að vera þarna, þá þá náttúrulega að meta það og meta gildi minjana eftir því. En það er alltaf framkvæmdaaðilinn sem að ber kostnaðinn af slíkum rannsóknum. Það er stuttasvar. Já, og kannski bara að bæta einu við þetta, að það er svolítið svona skrítinn stíl að það er alltaf einhvern veginn, menn sjá alltaf offsjónum yfir þessu verði, en svo finnst mér alveg sjálfsagt að gröfukallinn sé á, þú veist, 30-40 skall á tíman með gröfunni og dunda sér dögum saman. Þið veit, þetta er náttúrulega svo allt afstætt, sko, þú veist, það er lögfræðingur 30 skall tíman og allt það, sko. En mönnum er lítið að borga hérna í svona rannsóknir. Eða svona, þú veist, það er tilhneigingi þá. Já, það er svona, ef maður segir, já, kostar hérna kannski 3 milljónir að gera að rannsaka þessa tóft, að þá kannski er það einhvern veginn ekki, eða það kemur á seint inn í áætlun en það er allt í lagi að borga kannski 10 milljónir fyrir hálfan stíg eða eitthvað svoleiðis, af því að hönnunin og efniviðurinn er svo dýr. Þannig að þetta er svona, rannsóknirnar verða stundum svolítið svona undir, sem er svolítið leitt, af því að það er hægt að nýta þá þekkingu sem fæst úr þessum rannsóknum auðvitað til að miðla á staðnum. Þannig að þetta þykir okkur svona kannski, já, svona pínulegilegt svona okkur fornleifafræðingunum. Já, en svo þetta gæti líka kostað 200.000, eða þú veist, Jú. Það er ekkert, já, það er bara eftir umfanginu. En ef ég má kannski bara bæta við þetta
góða, stutta og langa svar. Það finnst mér það líka bara að beina aftur á því sem þau byrjuðu á að segja að það er svo mikilvægt að byrja á réttum enda í verkefnunum, byrja að skoða, byrja að greina. Hefja samtalið mjög snemma. Já, þannig að þetta sé ekki búið að ákveða hvað er að gerast og svo sé þetta eitthvað sem kemur upp á að því einmitt í fornleifunum eins og bara öðrum þar geta verðmætin legið og þá kemur þetta líka að hönnuninni. Þetta verður hluti af hönnuninni, hluti af verkefninu og jafnvel stærsti akkur verkefnisins. Frekar heldur þetta sé eitthvað bölvað vesen og kostnaður og það er alveg það sama náttúrulega sem að maður upplifir bæði líka inn í þéttbýli að það er allt á seint verið að kalla á rannsóknir og jafnvel búið að taka allar ákvarðanir áður en farið að rannsaka því þetta stendur í lögum að verða að gera þetta þannig að þetta kemur samt sem áður oft eftir á þannig að mér finnst þessi svör og þessar spurningar bara benda á þarna gæti gullið bara lengst þannig að byrja í neðsta laginu á sauginni eins og gera fyrir að fornlega fræðingarnir gerir. Já og líka sko það er einn bókmenntagrein ansi merkileg sem gleymist og fæstir vita af en það er þessar fornleifa skráningar sem liggja bara í bunkum hjá byggingafulltrúum og skipulagsfulltrúum og þú veist það er verið að reyna að setja kannski á netið núna á svona en það er náttúrulega alveg bara ég meina eins og þessar skráningar sem eru gerðar fyrir heilu hreppana heilu sveitafélögin að það náttúrulega bara, þá eru kannski bara margir fornleifafræðingar sem bara fara, þú veist, tala við staðkunnaga, lesa allar hugsanlegar heimildir, bæði fornar og ævisögur nýrri og lesa öll túnakort og gamla uppdrætti, bara virkilega taka svona jörð og stúdera hann alveg í tætlur, lesa örnefnaskrár, túnakort, fara svo á staðinn, ganga landið þvers og kruss, taka myndir, teikna, mæla með nákvæmum GPS-tæki, og ég meina skrifa af þekkingu staðhætti, leiðarlýsingu, minjalýsingin. Ég meina þetta er alveg ómetanlegur fjársjóður finnst okkur allavega í þessum bransa. En það er bara eins og menn einhvern veginn hafa ekki alveg kveikt á þessu. Sko þeir til dæmis sem eru að, já ég meina í ferðamennsku en líka bara fólk sem er að kaupa sér sumarbústaðland eða kaupa sér jörð. Ég meina það hlýtur að dýrka svo mikið gildið að sjá alla þessa byggðasögu bara samankomna. Og nú náttúrulega með þessum drónamyndatökum og þetta er alveg frábær bókmenntagrein. Eiginlega bara listform vil ég meina. Ég held að það séu bara góð lokaorð, bara takk kærlega fyrir ykkar frábæra erindi og ítrykka, fólk er búið að vera að spyrja hvort að fólk fá ekki glærurnar, þannig að jú, þið sem eruð að horfa, þið koma til með að fá aðgang að þeim og já, aftur takk. En við erum þá komin að næsta erindi sem að er líka tengir saman menningu og náttúru, það er vatnið okkar og baðstaðir þar sem við erum bæði með bæði að byggja á fornri sögu og náttúru auðlindum og kannski var tengt það sem hefur verið tengt þjónustunni kannski komið öllum á óvart hversu mikið aðdráttarafl heita vatnið okkar hefur verið að hafa og svona rokið það að gera nýjar reglugerðir bara fyrir baðstaði til þess að reyna að tryggja öryggi fólks og við erum með hér á landi frábæra hönnuði og arkitekta og framkvæmda aðila og fjárfesta sem hafa komið að mikilvægum verkefnum sem eru kannski svona leiðarljós fyrir líka stærri og minni verkefni þar sem að snúa að baðstöðum og við að taka tímis með. Svona. Og taka hljóðið á þig.
Já, einmitt þetta. Nú ætti þetta að vera komið upp á skjá hjá ykkur, kynningin hjá næsta framsögumanni, Hrólfi Sela, arkitekt og meðeiganda Basalt arkitekta sem að ætlar að kynna fyrir okkur verkefni og aðferðafræði og nálgun þeirra hjá Basalt í þeirra verkefnum sem að þið hafið líkast til heimsótt mögulega hvort sem heldur á Austurlandi eða Norðurlandi eða hér á Suðurlandi. Þannig að ég vil bara bjóða hann velkomin að byrja leið og tæknin orðin klár sem að sýnist fara að verða það bil núna. Gjörðu svo vel, Hrólfur Sela. Já. Komið sæl og kæra þakki fyrir að bjóða mér að vera með ykkur í dag. Ég kem fyrir hönd Basalt arkitekta en við höfum verið þeirra forréttenda aðnjótandi að fá að eiga við vatnið í náttúru Íslands. Og ég ætla að segja frá nokkrum stöðum sem að, eins og Anna María kom inn á, eru þegar byggðir og kannski gefa ykkur smá innsýn í lokinni inn í það sem er á teikniborðinu núna. Ég tengdi vel við það sem Uggi var að segja hérna áðan. Upplifði þetta hönnunarferli á kómískan máta og hló nokkru sinni minni mér hérna í salnum við framsögun hans. Og ég vona að hönnunarferli líti nú ekki kannski svona við öllum en þetta var allavega skemmtileg útgáfa af því hjá honum. Þetta er nú kannski svona að bera í bakkafullan lækin en ég ætla að byrja á Geldingadölum í dag þrátt fyrir allt, þrátt fyrir að viðfangsefni sé vatnið í náttúru Íslands. Og það, ég átti nú ekki vona því að þurfa að deila þessum glærum en fyrst svo þá bara verður að vera svo og þið fáið að eiga þessa fínu mynd af mér og gamla kallinum með frosið hor í skegginu og svona til að njóta heima í einrúmi. En það er náttúrulega ótrúlega skemmtilegt og ótrúlegt að upplifa þessar jarðhræringar í Geldingadölum og rosalega góð áminning það af hverju við búum að þessu heita vatni út allt land og hver er uppspretta þessar ótrúlegu baðmenningar sem við búum að og hefur þróast yfir árþúsundin. Og við höfum svo sem tekist á við þetta viðfangsefni í öðru verkefni sem er ekki tengt baðstöðum en það er eldfjalla- og jarðskjálftasetrið Lafasenter á Hvolsvelli þar sem við reynum svona að varpa ljósi á þessar ótrúlegu krafta sem að búa undir okkur og hérna er fólk einmitt sem er að horfa á Möttulstrókin sem gerir okkur kleift að njóta þessa vatns út allt land og þetta er sem sagt módel af honum í einum á móti einum og ég er ekki viss að allir vilja endilega hafa í huga alla daga hvað er undir okkur en það er þetta sem að býr þetta allt til og þessi einstaka menning sem er afleiðing af þessu er eitthvað sem að við hjá Basalt berum mikla virðingu fyrir og viljum meðhöndla hafa ábyrgð og virðingu og það er ábyrgð hlutverk okkar að kynna líka ferðamenn og gesti fyrir þessar ótrúlegu menningu og fá að halda áfram þróun hennar áfram inn í næstu áratugi og hundruði. En það er ýmislegt sem þarf að huga þegar ráðist svona verkefni og það sem að Ísland er náttúrulega mótuð af þessum ótrúlegu náttúrukröftum sem hefur búið til ótrúlega fjölbreytt landslag, mismunandi landslag út allt land og það er eitthvað sem við tökum alltaf inn í okkar hönnun og við lítum eiginlega svo á að arkitektúr sé meira svona eins og stökkpallur til þess að njóta þess sem var þegar til staðar og tengdi þar að leiðandi við erindi fornleifafræðinga hér áður vel. Og hérna er mynd af einmitt háhitasvæði Íslands og það vill svo til að mörg okkar verkefna sem eru staðsett út land allt fylgja svona þessum sveim og það er náttúrulega engin tilviljun. Það er vatnið sem er grunnur þessara verkefna.
og þetta er náttúrulega iðulega líka eins og hann kom inn á samvinna margra aðila. Það eru fagaðilar og eigendur með opinberum aðilum og ótrúlega mikilvægt að undirbúningurinn sé vel ígrundaður og að virðing sé borin fyrir þessar ótrúlegu náttúrusögu. Áður en ég hoppa inn í fyrsta verkefnið, þá vil ég líka koma inn á það að sko þessi tími og kraftur sem fer í að skapa þessu ótrúlegu jörð, við þurfum að bera virðingu fyrir því með því að sýna hönnunarferlinu ákveðna virðingu líka, og það er mikilvægt að það fái svona aðeins að njóta tímans og þroskast. Og þetta er mjög sjaldséð mynd sem er hér og fylgir þá glæribakkanum líka. Þetta er eitthvað sem að fæstir kannast við, en þetta er fyrstu tillögur að uppbyggingu við Bláa lónið. Gerðar á 92, hvað svo leiðis, af tyrkneskum arkitektum sem voru fengnir hérna til þess að skoða verkefnið og þetta var svo satt þeirra fyrsta útspil og staðsetningin er hérna beint undir hlíðum Þorbjarnar, þannig að hefði aldrei notið sólar við og svona ber þess merki að ýmislegt hefði þurft betri ígrundun og sem sagt ágætist dæmi fyrir þetta þroskaferli sem þarf að eiga sér stað. En sem betur fer var nú ekki ráðist í þessa tillögu og Basalt með Sigríði Sigþórsdóttur hafa verið þeirri gæfi aðnjótandi að fá að byggja upp Bláa lónið frá upphafi. Og í dag ætla ég að fjalla þá nýjasta hlutan sem er retreat hlutin, hótel og nýr baðstaður við hlið núverandi baðstaðar. Við könnumst við aðstæður. Þetta er HS Orka á Reykjanesi og er náttúrulega upphaf Bláa lónsins. Gæti ég bent með þessu hérna? Æ. Þessi blettur hér, þessi svarti blettur í hrauninu er það sem að margir hér kannast við, hafa farið í leyfisleysi kannski eða kliðurlegri girðingu eða farið í gegnum mjög frumstæða skúra og baðið sig þar í skugga virkjarinnarinnar. Síðan kom sem sagt þróunaraðilar að Bláa lóninu, meðal annars Grímur Sæmundsen, sem voru miklir frumkvöðlar og höfðu öðruvísi sýn á uppbyggingu ferðaþjónustu á Íslandi og framtíðarsýn sem var ekkert algengt á þeim tíma. Bláa lónið hefur byggst upp í nokkrum áfengum frá árinu 1999, þar sem að fyrsti áfengi var tekin í notkun, svo er líka Sílika hótelið sem er hérna til hægri við aðalónið á myndinni og þróunarsetrið þar við hliðina. Og þegar Bláa lónið fer í uppbyggingu á sínum stöðum þá er ekki bara til þess að fjölga ferðafólki, heldur til þess að bjóða upp á aukna þjónustu og aukna upplifun. Það er ekki allt hluti af því sama, heldur að hérna sé eitthvað að finna fyrir víðan hóp gesta. Hérna sjáum við sem sagt uppbyggingu af það sem er þessi nýja uppbygging sem tengist við núverandi hluta. Það er annars vegar spa-hlutin sem tegir sig og tengist núverandi lóni og sem tengir sig með hótel í tveimur álfum sem tegir sig út í hraunið. Og smá svona flett af þakinu, mynd sem að sýnir þessi rými inni. En þetta er svona kannski mynd sem að minnir mig óneitanlega á ferðina upp í Geldingadali. Það sem að landslagið sem er að verða til fyrir augum okkur þar er raunverulega samskonar og landslagið sem við erum að vinna með í Bláa lóninu. Verður til á sama hátt og það er svo ótrúlegt að geta tengt þessa mótun í beinni útsendingu við það sem að við erum sinna að fást við sem var til fyrir árhundruðum síðan. Og það svona endur vekur einhvern veginn lotninguna fyrir þessu viðfangsefni eins og hún hafi nú verið mikil fyrir að maður getur svona séð fyrir sér þessa mótun. Og það er sem sagt og hefur verið frá upphafi í Bláa lóninu aðalatriði hönnunarinnar er að gera þessum kröftum hátt undir höfði. Og það eru þá þessar ótrúlegu hraunmyndanir sem að verða til með þessum náttúru krafti, svo er það tíminn sem að einhvern veginn
breiðir mosan yfir þessa krafta, upplifir tíman á þann hátt og svo þessi ótrúlega vassauðlind með steinefnum, kísil og þörungum sem er dælt upp úr iðrum jarðar og skila til okkar. Og vatnið með sínum heilnæmu kröftum. Eins og segi, þetta var miðpunktur allrar hönnunar í Bláa lóninu. Þarna sjáum við fasteignastjórann hjá Bláa lóninu. Við vildum ganga úr skuggum að öll útsýni og að byggingin fengi að aðlagast náttúrunni eins best og hugsanlega getur orðið. Og hönnunarferlið í Bláa lóninu var mjög sérstakt. Það var í raun og veru, við fengum að labba svæðið og kortleggja það hvar við sáum fyrir að geta verið áhugaverðir sprungumyndanir og hraunmyndanir og lögum sem húsið svolítið að því. Og síðan þegar jarðvinnan hófst, eftir að við teiknum húsið í einum á móti einum með strengkarna á jörðinni, að þá fengum við tækifæri til þess að aðlaga hönnunina að því ef eitthvað áhugavert kom í ljós í jarðvinnunni. Þannig að það má segja að verkefnið hafi verið teiknað að hluta til þess að þrisvar bara til þess að koma fyrir þessum uppgötunum inn í upplifun þess að vera í húsinu. Hérna sjáum við dæmi það sem verður á endunum endanlegir veggir í húsinu. Þar sem hraunmyndanirnar eru beinlínis teknar inn í húsið. Ef það rignir úti þá rignir inni og hönnunin bara tekur mið af því að húsið sé hluti af náttúrunni og þú fáir að upplifa þessa ótrúlegu krafta inn í húsinu og út gluggann. Nú stöndum við inn í því sem var síðan hjarta heilsulindarinnar og beri veggir sem eru sem bara veggir innanhús. Steypan öll aðlöguð að hrauninu og það margar klukkustundir í handsöguðum steypumótum sem koma þessu kring. En skila sér allt í upplifun fólks. Ég bið ykkur að skoða þessar myndir með þessum glerugum að hönnunin tekur öll mið af því að fólk fá að njóta þessar náttúru. Tökum hluta af jarðvinnunni inn, búum til húsgögn. Gólfið úr terrassá sem úr hraunmunningi. Hraunið tekið og endur túlkað sem hleðsla inni. Herbergin njóta útsýnis og húsið raunverulega leggst ofan í hraunið og það sem vegginir raunverulega bara hraunið sem var grafið. Það sjáum við dæmi vegg sem og upp við þrepin renna, þannig að þegar það rignir það bara hreinlega fer vatnið ofan í niðurfallið og það allt í góðu. Þetta ofan í vínkjallaranum þar sem kom í ljós jarðlögin og ég man nú svipinn á jarðfræðingnum þegar hann kom að skoða þessa uppgötvun. Því að hann sá þennan rauðamalar karga sem liggur bara undir öllu þunga basalt hrauninu þarna og hann var pínu hvítur í framann því að framkvæmdin var nánast jarðvinnan var nánast lokið og við ætlum að fara að byggja húsinu þessu öllu. En hvítan rann fljótlega af og menn fylltust sjálfstraust að geta haldið áfram með verkefni þrátt fyrir allt. Og bara svo það sé sagt að hafa nánast engar skemmtir orðið. Í jarðskjálftunum öllum þó að nokkra vínflöskur hafi dottið á gólfið í kjallaranum. En við gerðum þessum karga svolítið góð skil með því að taka gólfplötuna frá. Þannig að þegar þú stendur hann niðri þá upplifur þessi skíla og þessum þunga og þessu létta sem flýtur undir. Þetta innan úr hvíldarrými þar sem að sjáum hvernig hraunvegginir flæða inn. Lónið sett djúpt ofan í hraunið. Eftir við neðsta hluta baðlónsins og þarna sjáum við einn af þessum skermum sem við notum sem sólskerma og skerma innanhús og þeir eru innblásnir af
því þegar þú tekur svona hraunblötu og skerð þverskurði hérna, þá sér maður þessar loftgöt sem hafa fest í hrauninu við myndun og við sem sagt tókum og teiknum það upp og forrituðum í tölvinni til þess að skera út þessa skerma sem að endurspegla þessa krafta sem að byggu til hraunið í upphafi. Sjáum við þá í farsöðuhúsins og þeir varpa ótrúlega skemmtilegu svona skuggaspili á veggina fyrir innan og þegar sólin skín þá varpar hún geislum af vatninu upp í gegnum skermana og sindrunin á loftinu er götuð af sem sagt þessum gömlu loftbólum í hrauninu. Smá svona vídeó sýnir meira en 1000 myndir. Næst fyrir við Norðurland, erum ennþá stödd þarna á háhitasvæðinu, sprungu sveiminum okkar, fyrir til Húsavíkur. Þetta er verkefni sem var opnað 2008 og aftur á sér svolítið langa forsögu og svona nýtur góðs af þroskaferli. Þetta er staðsett hérna upp á Húsavíkur höfða og því sem hafa verið þarna kannist kannski við Ostakerinn sem er hérna aðeins vestar á myndinni. En það er raun og veru upphaf þessa verkefnis. Það er þessi ker og sem að njóta góðs af sem sagt, sjóvatni sem að bora fyrir hérna í vonum að finna heitt vatn en það reyndist ónotað til neyslu en gott til baða með svona heilsubætandi eiginleikum. Og þetta er aðstæðan eins og hann var í dágóðan tíma þangað til að heimamenn og góðir aðilar tóku höndum saman og ákváðu að gera eitthvað meira úr þessu. Og sem dæmi svona tíma og þolinmæði sem þarf í uppbyggingu svona verka, þá kom þetta inn á borð til okkar árið 2010 og hefur svona smá saman verið í deiliskipulagsferli, endur upptöku hönnunar og hefur svona fengið að þroskast með tíð og tíma. Þegar menn sjá fram á líka svona viðskipta áætlanir og aðra framkvæmdir á svæðinu og það er eiginlega gaman frá því að segja að GOC hefur til að mynda áhrif á hvers vegna undirgöngin eru lögð þarna að kísilverksmiðjunni á Bakka. Hún hefði veruleg áhrif á það til þess að spilla ekki þessari upplifun sem er að vera á staðnum. Við svona færðum okkur alltaf í ferlinu nær og nær sem vita, okkur fannst svona hans minni og saga svolítið svona skemmtilegur fítus að taka með inn í okkar hönnun. Böðin sitja líka svona eins nálagt kantinum þarna við sjóin eins og við treystum okkur til að fara og skynsamlegt þykir. Og það er allt til þess að fólk fái að njóta þessa ótrúlega útsýnis sem er þarna yfir Skjálfanda og yfir á Kinnafjöllin sem er svona aðalatriði í því að upplifa þennan stað og þetta vatn. Laugan eru svona mótaðar þannig að það er mynda minni svæði og það sem að fólk getur þá komið saman í minni hópum og átt svona
innilegri samræður og þetta náttúrulega vísun í gamla arfleið þar sem að litlu laugarnar, litlu hringlaga, náttúrulaugarnar okkar bjóða upp á svona nána stemningu. Húsið fellt inn í landið þannig að þegar þú kemur að því þá getur þú hort yfir það, yfir á Skjálfandann, Kinnafjöllin. Fer síðan ofan í þessi þröngu göng og svo opnast þetta aftur fyrir þér þegar þú kemur í gegn. Og svo enn aftur þegar þú ert búin að fara í gegnum búningsklefann og stígur út í böðin. Og á góðum dögum þá má sjá þarna lundana fljúga yfir höfði og hvalina synda út í sjónum, sjómennina sigla út. Og á vetuna þetta ótrúlega vetrarríki sem við sjáum nú betur í myndbandinu á eftir líka. Svona einstök stund sem hafði líka áhrif á þessa hönnun sem að kanturinn er hannað sem svona eilíðarkantur eins og vatnsyfirborðið rennir saman við sjávarflötinn. Að í sumarsólstöðum þá skoppar sólin af yfirborði sjávar. Það er að segja hún gengur aldrei niður fyrir sjóndeildarhringinn og akkurat réttu augnabliki sér þann að skopp og hefja síðan nýjan dag á þess að setjast. En ég mæli með því að vera hann mitt sumar og upplifa þetta ótrúlega augnablik þegar það gerist. Við fengið smá skammir í hattinn fyrir að hafa svona gryfju að húsinu á veturna. Það er sterka menn og konur. Þetta er gert úr sjónsteypu sem er svona mynstruð til þess að lúta höfði fyrir þessum ótrúlega kletta framavið sem er svona stórskorinn og svolítið grófur. Við flökkum landið áfram, skellum okkur á Vesturland, en þetta er svona strangt til tekið ekki inn á háhitasvæðunum. En Guðlaug er verkefni sem var klárað árið 2018 og hún er komið inn á hérna áðan. Það hlaut einmitt styrk úr framkvæmdasjóði ferðamannastaða og hefði aldrei orðið að veruleika nema með aðstoð framkvæmdasjóðsins. Upphaf verksins má rekja til minningarsjóðs hjónanna á Bræðraparti á Akranesi, en það var ákveðið sérst að leggja hann niður og ráðstafa fénu sem var í honum til hönnunar á náttúrulaug við Langasand á Akranesi. Og það er sérst markmiðið var því að virkja svæðið betur svo að þetta geti nýst til heilsubóta fyrir bæjarfólk. Og við höfðum í sjálfu sér mjög frjálsar hendur, við máttum staðsetja okkur hvar sem er á sandinum og raun og veru gera hvað sem er, svo lengi sem að rúmmál laugarinnar var ekki meir en eitthvað x, svo við hefðum nú vatni í þetta. En vatni sem er notað hér er sem sagt úr Deildartungukver og ég veit nú ekki hvort það allir viti að það er vatnsmesti hver í Evrópu, þannig að það er gríðarlegt magn af vatni og þess vegna getum við leyft okkur að streyma þessu vatni í gegnum laugina án þess að nota neinn hreinsiefni og láta þetta renna til sjávar í gegnum laugina. Þannig að við fórum á staðinn og við spurjum okkur
hvað er laug hér og hvað er að staðsetja þetta. Það eru náttúrulega veðravítið allstaðar í Íslandi og norðanáttin á Akranesi getur verið ansi slæm. Þannig að við horfum á þessa stúku fyrir fótboltavöllinn og sáum það að það myndast ákveðið skjól af henni og svo tengist það íþróttasvæðinu öllu og Jaðarsbakka lauginni fyrir ofan. Þannig að það var svona fyrsta impúls að þetta gæti verið góður staður. En síðan er sko Langisandur mismunandi hlutir á mismunandi dögum. Suma daga er Langisandur ekki til, hann er svona. Og suma daga er hann svona. Og þetta tekið einmitt sko stuttu eftir óveður þegar við komum á staðinn og það hafi þeytt grjóti þarna upp á göngustíga og út allt og það lá eins og hráið þarna á ströndinni og við hugsaum með okkur hvað þetta væri fallegt, hvernig þessi steinar sem að liggja í fjörunni mynda svona laug í kringu sig þegar það flæðir inn og út. Og yfirleitt nú betra að sækja hugmyndirnar frekar stuttalega en langa, þannig að þetta er bara útgangspunkturinn af áframhaldandi hönnun fyrir laugina. Við viljum semst að fólk geti auðveldlega komið úr bænum í laugina og noti strandarinnar og útgangspunkturinn var þetta. Steinn sem myndar í kringu sér laug. Þannig að við gerum þessa 3 tillögu að þessum 3 pöllum sem að klofa í raun og veru grjótvarnargarðinn og búa til tengingu frá göngustíg sem er vinsæl gönguleið frá einum enda bæjarins í annan og búa til þessar leiðir niður að sjónum. Og hver sem sagt sporaskja sem er líka svona tilvísun í þessar fornu íslensku laugar hverfist í kringum einn stein og endurfæðir þá þessa hugmynd, upprunalega hugmynd. Og það sem er gaman að sjá í kjölfarið er að þegar vatnið flæðir úr þessari laug og aftur niður á strönd, þá endur skapar það í raun að veru sömu aðstæður og þessi hugmynd var til í. Það er að segja vatnið úr lauginni, safnast í kringum steinana á ströndinni, er ekki lengur þessi kaldi sjór, heldur svona volgar litlar laugar í kringum steinana. Þannig að þegar þú hoppar í sandin eftir baðið þá getur þið farið með tærnar ofan í svona aðeins heitari, litla laugar. En þetta er sérstætt, já, 3 sporöskjur, ein er útsýni og þegar þú stendur í henni þá er það svona eins og að standa í stafni á skipi, horfa út á haf og sem er svona tilvísun í þessa líka svona sjósóknarsögu bæjarins. Í miðjunni er svo setlaugin sjálf og hún er formuð til þess að skýla þér fyrir helstu vindáttum. Þannig að þú bæði nýtur útsýnis úr lauginni og ert í skjóli fyrir vindi. Og svo er yfirfallið úr setlauginni notað sem vatn í sjólauginu og þegar er hástreymt þá flæðir líka sjóvatnið og blandast við það. Og ástæðan fyrir því að við vildum gera þetta er bæði til þess að færa fólk nær ströndinni en líka út af því að það er öflugur sjósundsklúbbur á Akranesi og getur verið hættulegt að fara úr mjög heitir laug beint og í ískaldan sjó og öfugt. Þannig að laugin sem verður til neðst er svona til þess að trappa sig upp og niður frá því að fara ofan í og tilbaka. Þannig að sjokkið af hittastigsmuninum sé ekki eins mikið. Þetta er svona tekningar sem að við þurftum lögum samkvæmt að útbúa en ég held að enginn hafi nokkuð tímann skoðað til hlítar en að við lítum á þær núna sem svona túlkuna á þessum dansi í kringum steinana frekar en eitthvað annað, meira eitthvað fallegt. Þetta endaði sem bara Revit módel sem var síðan smíðið eftir en já. Þetta er sen á góðum sumardegi og þetta verkefni hefur sko aukið vitund fólks á höfuðborgarsvæðinu mikið Langasand. Það hefur svona falin perla einhver tíma og síðan Guðlaug opnaði þá hefur mikið verið ferðamannastraum og heimsóknir fólks úr bænum á Akranes sem njótar strandarinnar og laugarinnar.
og núna í gangi sem sagt hugmyndasamkeppni um áframhaldandi uppbyggingu á Langasandi sem verður gaman að sjá niðurstöðun úr. Þetta er sjósundsklúbburinn fyrsta daginn sem var opnað, ég var fyrst til að prófa. Stundum þetta svona. Og smá svona myndband á góðum degi. En það sem svo frábært við Guðlaugu að út af því að sjórinn og flóðið og árstíðirnar svo mismunandi að það býr það til mismunandi stað eftir hverjum tíma og það stóra ástæða fyrir því að fólk kemur aftur og aftur í Guðlaugu út af því að það ekki alltaf sama upplifunin. Stundum þetta stór strönd til þess að hlaupa og stundum upplifur sjávarkraftana beint undir fótunum. Og það eiginlega alveg sama hvort að þú getur notið þess sem upplifunar. Stundum það líka svona og stundum það svona og stundum það svona. Ég ætla að hlaupa í gegnum eitt verkefni viðbót áður en ég fer svona aðeins í hvað á teikniborðinu. Það eru vögböðin sem opnuðu á Austurlandi og þetta eiginlega reyndar langt fyrir utan háhitasvæðið en engu að síður þá þarna ótrúlega merkilegt vatn sem varð sem sagt kjarni alls þessa verkefnis, upplifun af þessu vatni. Það staðsett við Urriðavatn sem sem sagt rétt fyrir utan Fellabæ í nágrenni Egilsstaða. Og þetta verkefni sem hafði líka verið í einhverju þróun og teiknað svo fleiri en ein útgáfa. Og einmitt svona verkefni sem þessi menn tóku höndum saman á staðnum og ákváðu að nýta þetta vatn og stuðlaði einhverju uppbyggingu á svæðinu og það var eiginlega hugmyndin frá uppi að þetta yrði svona segull fyrir Egilsstaði og Austurlandi. Vöghugmyndin sem slík fæddist út frá þjóðsögu af staðnum. Að menn trúðu því sem sagt að í vatninu byggi skrimsli, ófreskjan tuska og að á vetuna þegar vatnið lagði og það var alltaf þessar skrýtnu vakir í vatninu sem enginn gat útskýrt, sem að stundum voru svona op og stundum svona brotalengjur og menn fundu enga skýringu á þessu aðra en það hlyti nú að vera skrimsli og þannig var sagan sem sagt skrimsli tusku til og sumir segja að hún sé sem sagt lagflötuormurinn sem að geti brugðið sér þarna í undirgöngum yfir eða þá að minnsta kosti frændans eða ættingi. En í ljós kom náttúrulega eftir að vísindin þurftu nú að finna sínar útskýringar á þessu að þetta var jarðhiti undir vatninu sem að bjóð til þessar vakir. Og þetta raun og veru sami jarðhiti og fæðir Egilsstaði og Fellabæ af heitu vatni. Þetta rúmlega 70 gráðu heitt vatn sem að streymir hérna undan botni vatnsins og var virkjað. Og svo vil til að þetta vatn eina vottaða drykkjarhæfa heita vatnið á Íslandi. Og það náttúrulega tækifæri sem við urðum að grípa og leggja mikla áherslu á í verkefninu. Bæði að þú getur sérst notið þess að vera í vatninu og njóta þessa vatns með böðun en líka sem sagt það var bruggaður bjór úr þessu sama vatni sérstaklega fyrir verkefnið. Veitingahugmyndirnar innir byggjast allar á því að þú notir þetta vatn sem sagt beint úr borholunni á þess að hita það upp eða kæla niður, búið til graut, te, ýmislegt. Þannig að það snerist allt að upplifa vatnið og vera út af vatninu. Og þetta samstarf okkar og erlendra aðila líka. Við fengum með okkur í lið
finnska aðila sem eru sérfræðingar í svona fljótandi böðum, þegar okkur fannst mikilvægt að upplifun af því að vera í baði og nálæðin við vatnið væri alltaf þannig að maður getur svona teygt sig úti, og þetta vatn, í þessu vatni gætir flóðs og fjöru, þannig að þessar laugar hækka og lækka með flóð og fjöru og færast til eftir straumunum örlítið. Nokkra myndir. Það sem við lögum mikla áherslu líka á þessu verkefni er að tengja það staðnum í öllu efnisvali og svona túlkun, og það sem á Austurlandi og í næsta nágrenni er einn af fáum nytjaskógum landsins, ákveðum við að endurvekja hann og nota lerkið úr þeim skógi til klæðninga á húsunum, til pallagerðar, og inn í húsinu vildum við endurvekja þessa mynd af skóginum. Þannig við setjum bólina í steypumótin og endur sköpur raunverulega þessa skógarmynd sem prent í steypuna. Fylliefnin sem við sjáum á milli eru hérna úr jökulsárgljúfri rétt hjá. Þetta er allt svona endurvekur náttúru staðarins. Og þetta er kannski ekki atriði sem að fólk þarf endilega að vita, en það er einhver tilfinning sem að segja sem að hjálpa þér við þessu upplifun. Þannig að sjáum við hvernig vatnið er frosið, en þessar laugar endurvekja þessa minningu tuskuvakinar, en alltaf þiðnar út í frosnu vatni. Högtandi, afsakið það. Og þetta hefur stuðlað mikið af því að fólk skellir sér líka ofan í vatnið. Syndið þarna frá fljótandalaugunum yfir á bakkan og bæti svona óvæntu upplifunar lægi ofan á hönnunni sem við sáum ekki alveg fyrir. Og bara til þess að renna eldsnöggt yfir það sem er á teikniborðinu, það er böð í Þjórsárdal. Og þau hafa verið í þróun frá 2017 og eru það sem að Reykholtslaug er staðsett í dag og nýta það vatn. Ótrúlega fallegt landslag sem er svona á mörkum hálendisins og láglendisins á Suðurlandi, þannig að við fellum verkefni svona inn í hlíðina þar sem að þú stígur inn í hálendið en horfir yfir láglendi. Reynum svona að fella þetta að landslaginu eins mikið að við getum. Og önnur sem eru í vinnslu núna líka, það er endurnýjun á Kerlingafjöllum, og þar erum við að endurgera skálan sem er í dag og horfa svona á ákveðna framtíðarsýn fyrir svæðið í heild, sem er hálendis miðstöð skilgreind, sem hefur sínar áskoranir og tækifæri. Annað sem er núna í gangi í Eyjafirði til móts við Akureyri eru skógarböðin, og þar eru framkvæmdir í raun og veru hafnar frá og með í gær. En þetta er böð sem að nýta vatnið úr Vaðlaheiðargöngum, sem að er svona búin að vera ákveðnar hugmyndir nýtingu undanfarin ár, en niðurstaðan var sú að landeigendur á þessu landi tryggðu sér réttina á þessu vatni og ætla að nýta það til baða í skógarhlíðinni til móts við Akureyri. Og þarna mun upplifunin öll snúast það að þú sért í baðinu, inn í skóginum og trén og návistun við allt þetta græna og náttúruna verður
hluti af upplifuninni. Og að síðustu er það jarðböðin á Mývatni sem eru í hönnunarferli núna og búin að vera hjá okkur síðan 2016 og búin að fara í gegnum endurgerð deiliskipulags á því svæði og núna er að fara af stað hönnun af krafti við að endurgera þau böð og böðin eins og þau eru í núverandi mynd munu víkja og við byggjum þannig nýböð við hliðina en þau gömlu verða þá í rekstri þangað til að þetta nýja er tekið í notkun. Og þar eru ákveðnir svona ótrúlegar jarðfræði myndanir sem við viljum hafa til hliðsjónar við hugmyndafræði hússins og varðveita leið. En ég þakka fyrir. Takk innilega fyrir. Ég ætla að fá að kannski spyrja það einnar spurningar, ekki komnar spurningar frá ykkur. Það er ótrúlega bara gaman og að fylgjast með og heyra þig lýsa þessum verkefnum og orð bara eins og þessum þú notar mér fannst svona kjartanum þessi lotning fyrir verðmætanum, fyrir náttúrunni og líka sögunni, aðlögunin sem þau þurfið, tíminn, en það er líka þessi sýn, svona þessi framtíðarsýn og svo tala það er verið að og ég efast að þeir sem stofnuðu Hitaveitu Suðurnesja 1974 hafi velt fyrir sér, eða séð fyrir sér hvað gerðist, en enga síður komið síðan aðilar sem höfðu sýn til framtíðar og bentir á að það var önnur sýn, öðruvísi sýn heldur en flesti voru með. Og mér finnst líka áhugavert að þeir að vinna eins og talar það sem að heita vatnið en líka það sem að kalda vatnið og við erum náttúrulega með 5.000 kilometra af strandlínu á Íslandi. Það eru margar víkur, margir staðir, stórir og litlir. Þannig að mér langar að biðja að gefa ráð bara til landeigandans sem er með þessa vík sem að sem hann dreymir að gera eitthvað á. Já. Bara sem að getur verið víða. Bara hvar á ég að byrja? Ef þú ætti að spyrja vatnið, þá skulum við bara byrja þar. Það er svona, við höfum séð það í gegnum tíðina að fólk leita til okkar út af því að það hefur séð verkefni sem við höfum unnið og vill einmitt byggja einhvern baðstað. En þá hefur ofta tíðum ekki átt sér nein skoðun á því hvort það sé raun og veru notað vatn. Stundum hefur verið vatn til staðar en við nánari athugun reynist of mikið að einhverju tilteknu efni, til dæmis hefur mælst arsenik í vatni sumstaðar hérna og það er þá náttúrulega bara alls ekki hægt til baða. Þannig að byrja því að ganga úr skuggum að vatnið sé í lagi og þú eigir nóg af því og síðan náttúrulega sjálfsögðu til þess að vera aftur í erindin sem voru hér undan þarf að athuga staðhætti og hvort að einhverja fornminjar séu til staðar, huga því hvernig rekstramál verkefni segja að vera og raun og veru erum við þá fljótt komin út í samtali sem að hann Uggi lýsti hérna áðan á mjög komiskan hátt. En já, þetta svona byrjar á vatninu. Og gaman að segja frá því, út af því þú talar þess að framtíðarsýn sérstaklega hann á HS Veitum að þessi nýjasti áfangi Bláa lónsins, Retreat, hann var raun og veru kominn á teikniborðið í upphafi aldar og ekki margir sem áttur af því og deiliskipulagið sem var gert þá tók mið af því að þessi staður á þessu leveli yrði þróaður seinna meir. Þannig að framtíðarsýnin náði ekki bara í að umbylta ferðamennsku á Íslandi eins og hún var þá þegar við upphaf lónsins heldur náði áratugi fram í tíman líka. Þannig að það er þessi framtíðarsýn sem að fólk á mismunandi víkum út allt land þarf líka að búa yfir og svona eldmóður svolítið og metnaður. Kærar þakkir fyrir. Takk fyrir mig. Hrólfur. Við erum komin að hádegislénu okkar og allir geta þá staðið upp og fengið sér hressingu, hreift sig aðeins, farið kannski út. Hvernig sem veðrir er nú það sem að þið eru stödd og við ætlum að svo koma saman hérna aftur á skjánum klukkan 1
Þannig að ég segi bara takk fyrir í bili og sjáumst eftir rúman hálftíma. Takk.
Komiði sæl aftur, þá ætlum við að venda okkur í næsta hálfleik af erindum. Við erum með góða framsögumenn hérna í seinni hálfleiknum eins og við vorum með áðan og mörg verkefnum tengjast enn og aftur þessum verkefnum sem hafa verið í farvatninu lengi og lúta að uppbyggingu innviðana og mig langar til að nefna hérna líka eitt af svona reglífa verkefni sem heldur utan þessi verkefni sem við köllum góðar leiðir og það miðstöð hönnunar og arkitektúr sem heldur utan þau og núna í lok mánaðar verður líka opnuð síða góðarleiðir.is þar sem hægt verður að nálgast upplýsingar mörg af þessum verkefnum, meðal annars verkefni sem að verða kynnt hér á eftir, merkingaverkefni sem að Hörður Lárusson kynnir og einnig handbók náttúrustíga sem að Gunnar Óli Guðjónsson, landslagsarkitekt, á eftir að kynna okkur. Við fáum líka að heyra hér á eftir Jóhannu Katrínu Þórhallsdóttur sem verkefnastjóri skipulags- og öryggismála hjá Vatnajökuls þjóðgarði og hún ætlar að leiða hugan og fara yfir leiðir að markinu og tala landvörslu. En við ætlum að byrja á Þráni Hugsinni, landslagsarkitekt hjá landslagi sem hefur og þau komið af mjög mörgum verkefnum allt land, stórum og smáum og Þráinn sjálfur mikill reynslubolti og situr einnig í fagráði góðra leiða og mjög ötull að deila ráðum, hefur fylgst með uppbyggingunni og þróuninni gegnum áratugi. Þannig að við viljum bjóða þig velkomin, Þráinn, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir og komið sæl. Alltaf gaman að fá að fara bæði yfir farin veg og horfa á hvað við höfum verið að gera en það svolítið svona gaman að átta sig á því bara núna. Þetta búið að vera svolítið svona 10 ára vegferð núna í uppbyggingu aðstöðu á ferðamannastöðum einmitt með stofnun Framkvæmdasjóðs ferðamannastaða fyrir 10 árum og þetta gerist náttúrulega, springur allt upp úr einu eldgosi og mikill og sjálfsagt hruni líka, efnahagshruni. Allt í einu fara að streyma hingað í stóru stíl ferðamenn og þeir byrja svolítið svona að sparka út náttúruna þar sem við vorum ekki tilbúin með innviði á okkar helstu perlum. En ég ætla að hlaupa í. Ég fengi nokkur tækifæri í gegnum þessi 10 ár til þess að fjalla þetta mál og á tímabili var ég svolítið mikið að nota norsk dæmi og bara svona dæmi sem ég hef upplifað sjálfur á mínum eigin ferðalögum heiminn á Eldfjallaeyjum í fyrir utan strendur Afríku og Kanarí eða eitthvað svoleiðis en síðan bara þegar ég var að undirbúa mig fyrir þetta tilefni þá allt í einu sé ég það við erum bara komið með alls í góðan svona sjóð af dæmum til þess að vega og meta hvernig okkur hefur tekist til og við höfum verið svo heppin að fá að spreita okkur á verkefnum fyrir bæði Umhverfisstofnun, Þjóðgarðinn á Þingvöllum og Þingeyjarsveit og ýmist í gegnum deiliskipulagsvinnu og svo hönnun og oftar en ekki í góðu samstarfi við arkitekta og þá oftast í klámu kímarkitekta. Nú, þegar ég byrjaði að tala þetta fyrir 10 árum, þá talaði ég svolítið það að íslenskir ferðamannastafir væru svolítið svona drive-in landslag. Við keyrðum alveg inn í umhverfi sem við vorum að fara að skoða og upplifa og fólk stökk út, tók sína mynd og bruna á næsta stað. Og þarna erum við með nokkur dæmi þetta á Láginni, á Dyrhóley, við Goðafoss og víðar. En
nafnið á erindum mínu var svolítið svona þetta göngum lengra og stefnum hærra. Það er þetta að við höfum, og akkurat gaman að því að vitnaði í Bláalóni og hann Hrólf áðan að við höfum notað það svolítið svona þegar við þurftum að sannfæra viðskiptavinnin eða þá sem við erum að vinna með og fyrir að við viljum gjarna ganga lengra. Þar höfum við nefnt Bláalóni sem dæmi það að þar labba kunnarnir sína 200-300 metra í gegnum hrauntröð áður en koma að dyrum Bláalónsins. En það sem við komumst að náttúrulega og vitum að við erum að gera með uppbyggingu innviða er að við erum að náttúrulega fyrsta lagi að vernda náttúruna, við erum að tryggja öryggi ferðamanna og við erum að hámarka upplifun ferðamanna sem finnst mér líka gríðarlega mikilvægt. Og það hafa verið og eru ýmis vandkvæði við skipulag og hönnun á ferðamannastöðum og það er til dæmis þetta að við erum með fjarlæga staði og ferðakostnaður mikill vegna staðhættuathugana, höfum verið með takmarkaðar og úreltar landupplýsingar. Það var snar breyst með tilkomu dróna og allt í einu getum við bara mælt upp nákvæmlega það svæði sem við erum að fara að vinna með og haft bara fyrir augunum á okkur og í þrívíddarlíkönum hverja einustu steinvölu þar. Nú það er eignarhald á landi og afstaða landeigenda, takmarka fjármagn, skortur á heildarsýn og forgangsröðun, takmarkaður skilningur á virðisauka hönnunar, að hönnun getur bætt ykkur við, þó að náttúran sé náttúrulega aðalatrið, takmarkaður skilningur á vöndum vinnbúrum og undirbúningi framkvæmda. Þegar peningarnir komnir þá bara ætlast menn til þess að menn sé bara byrjar að smíða eða móka eða gleyma þessum undirbúningsþætti sem er hönnunin og skipulagið og samráðið og allt það. Og svo hefur verið kannski oft lítill vilji fyrir aðkomu hönnuða á verktíma. Þegar komið í framkvæmdina það bara að sjá eftirlitsmennir og verktakarnir þetta. Nú við erum átt að vinna á stöðum þar sem náttúruöflin eru sterk og eyrafáu, oft upp í hæðum í landi þar sem er bara allt annað klíma heldur en á byggðubóli. Og við erum átt að vinna fyrir fámenn sveitafélög með takmarka tækniþekkingu, þetta stendur teikniþekkingu, ég gleymi alltaf að læra þetta, ég hef gert þetta áður. Til þess að stýra verkefnum í skipulagi, hönnun og framkvæmd, en allt fer þarna oftast vel að lokum. Og svo þurfum við ofta svona að vinna traust sem sérfræðingar að sunnan og oft er þetta líka það er eitthvað sem við höfum lært líka, þetta skortur á samtali hönnuðar áðgjafa og hins vegar verkaup á nefnda og ráða sem að fjalla málin og það er sérstaklega í þessum lengri vegalengdum. Þetta er náttúrulega snarbreyst síðasta ári með tilkomu fjarfunda, núna bara ráða allir við þetta fullkomlega og allt í einu eigum bara orðið mjög gott samtal við fólk sem er langt í burtu og það er gríðarlega mikilvægt. Þannig að við bara dettum inn á í staðin fyrir að vera með eitt mál að dagskrá í einhverju skipulagsnefnd út á landi, þá skilur maður það vel að það er heljarinn fyrir að senda sérfræðingana og bara til þess að kynna eitt mál en þarna opnast náttúrulega frábæri gluggar. Bara svona þessi tékklisti áskoranir og viðfangsefni, verndun náttúruminja, verndun staðaranda, við erum að stýra umferð, gefa skýr skilaboð hvar má vera og hvar ekki, skipulag og hönnun með tilliti til hámarks upplifuna gesta, upplýsingamiðlun, gefa fólki tilefni til að ganga og hreyfa sig eftir langan akstur og að byggja upp eftirvæntingu, spennu og tilhlökkun með því aðeins að lengja leiðina að staðnum frá bílastæðinu. Og við höfum lagt áherslu líka við þurfum að skapa það sem við kallum tylliástæður, að þú getir, þú fáir tilefni til þess að staldra við, dvelja og njóta með einhvers konar bekkjum eða aðstöðu á staðnum þegar þú komið þangað. Og við þurfum að vinna með slitsterkar og endingagóða lausnir og efni sem veðrast vel. Og þeir eru það sem ég kalla mikilvægast áherslu atriði við skipulag og hönnun og þá er ég að tala sérstaklega fjölsótta ferðamannastæði. Það er að skilgreina hvaða staðir þetta eru sem er fjölsóttir og náttúrulega búið að gera það með heilmikli kortlegningu og undirbúningsvinnu og þá náttúrulega ekki síst í
náttúrulega innan náttúruverndarsvæðana, fólkvangana og þjóðgarðana. Við þurfum að færa bílastæðin í 200-500 metra fjarlægð frá staðnum. Við þurfum að stýra umferð gangandi í hringleiðir ef þessu kostur, teygja og hægja á hópum með hönnuninni og skapa aðstæður til þess að staldra við og njóta, þannig að ferðamenn á eigin vegum geti beðið af sér stærri hópa. Og við þurfum að skilgreina aðgengi allra á lykilstöðum. Og þá fer ég í dæmin og talandi svona drive-in landslægi, þá Dyrhólaey eitt gott dæmi það hvernig áður var hægt að keyra þarna út á brún á Lágey, en núna með deiliskipulagsbreytingu eða deiliskipulagsaðgerð voru stæðin færð innar í land þannig að maður fær þennan 200 metra labbitúr frá bílastæðinum, þar sem svona skilgreindari aðkoma og bílastæði fyrir bæði venjulega ferðamenn og rúturnar og allt þetta. Situr svona í landinu, við reyndum að finna því með arkitektum á Glámgím góðan stað og auðvitað hafa verið deilur þetta og oft verður viðbrögðin hörð þegar gröfurnar fara á stað og framkvæmdir hefjast, en svo oftar en ekki næst sátt hlutina að lokum. Þjóðgarðan Þingvöllum náttúrulega búið að vera mjög stórt og mikið verkefni lengi og hefur unnist í skrefum þar sem að þótti fullkomin aðstaða og átti að duga til allra framtíðar var þegar með fyrsta áfanga gestastofu á Hakinu upp aldamót í framhaldi af samkeppni þar. Þannig að vitum hvernig það hefur þróast, það hefur margfaldast aðsókn gesta og við erum búin að gera í gegnum nokkrar deiliskipulagsbreytingar og núna í gangi endurskoðun á heildardeiliskipulagi vesturhluta þjóðgarðsins, að þá hafa þessi hlutir þróast og breyst. En svona var þetta, þarna svona ákveðin saga að þarna Svíakonungur að kíkja og það engin pallur fyrir hann til þess að stíga út á Hakinu. En síðan kom kínverskur utanríkisráðherra í heimsókn og þá þurfti að búa til pall og hann var gerður þarna einhverjir örfáir fermetrar og við sjáum að myndinni fyrir neðan hvernig var hægt að keyra þarna út á brún þrátt fyrir það að það væri búið að byggja þarna gestastofu. En þegar að þessi litli pallur var byggður og hannar þá höfðu menn sem betur fer sýn það að þetta væri nú bara fyrsta skref í einhverju aðeins stærra og þannig að þarna sjáum svona myndaseríu sem sýnir litla pallinn og svo hvernig hann var hugsaður framlengdur og gerður aðgengilegu fyrir alla með römpum. En síðan dugði þegar var búið að byggja eftir þeirri tekníku þá var það ekki nógu stórt, þannig að það þurfti að bara eins og með Reykjanesbrautina að tvöfalda og þannig búið á neðri myndinni búið að breikka pallinn frá því sem hann var uppalega gerður vegna bara þess að það komist ekki allir fyrir. Og þetta nú alltaf spurningum bara hreinlega burðarþol og svona svæða, hvað geta margir verið á svona svæðum í einu og hvernig hægt að stýra því að það myndast ekki örtröð þar sem að fólk vill kannski reyna að láta lítið út fyrir að finnast að vera í fámenni á svona stað. Drög að því hvernig menn sjá fyrir sér að breyta, þarna þetta eiginlega fyrirkomulega eins og í dag, það eru bílastæði sem eru þarna vinstra megin á myndinni og rútustæði hægra megin. Áformin eru að fjarlægja þessi rútustæði yfir á bílastæðin og bílastæðin verið ennþá fjær og það er búið að byggja undir þau. Og bara þegar við talum svona efnisval og hvar við nota meiri peningar en annar staðar og það var ákveð allavega þegar við vorum að hanna þarna aðkomin inn í Þinghelgina og í gegnum almannagjána á Kárastaðastíginn að raun og þarna væri svona andyrið eða fordyrið inn í Þinghelgina og inn í helgidóminn
Þess vegna ættum við að vera með vandaða og fallega mottu þar í staðan fyrir malbyggi sem var þarna eins og sést á myndinni undir og þarna var sem sagt hraun sagað í hellur til þess að mynda þarna þessa mottu í andirinu. Það sem svona sýnir gestinum að þetta nú hann að fara inn í betri stofuna. Þarna sjáum við svo aftur þessa heildarmynd sem búið að draga upp og búið að framkvæma með því að færa bílastæðin enn fjær heldur en þau eru núna, þannig að við fáum rólegra svæði næst gestastofunni, þannig að við erum ekki með rúturnar mallandi þar beint fyrir utan dyrnar. Sjáum þetta komið svona í framkvæmd þarna, en þetta ennþá sem sagt eftir að raungera það að þetta torg verði til þarna þar sem að rúturnar stoppa í dag. En við erum með alltaf haft það í huga að gangandi, sá sem kemur gangandi frá bílastæðum, hann sé í öryggi og ekki að krossa umferð og þannig að við sjáum þarna stíg hlykkjast frá stóru bílastæðum fjærst framhjá salernisbyggingunum og inn í áttina gestastofunum. Þetta alveg án þess að vera nokkuð tímann að krossa umferð og alveg út af pallin og niður í Gjanna. Nokkur orðum Öxarárfoss. Umhverfið þar var komið í svað og þegar maður er að hanna við náttúrulega í bara náttúrunni þá eru aðstæður náttúrulega mjög breytilegar. Þarna sjáum við Öxarárfoss í sínu stærstu mynd eins og hann var með þess að bara núna rétt fyrir helgi og það flæddi allt niður á völlunum fyrir neðan á við þingplanið og þar en stundum er hann bara örmi og buna. Þarna eru myndir sem að sýna þarna eins og svo ofta þá erum við í raun og veru að setja með okkar inngripi og aðgerðum, þá erum við að setja plástur ofan á sár sem komið fyrir og þá þurfum við að huga að hvaða möguleika við eigum í efnisvali, bæði hvað var það hvernig þetta komast að svæðinu með aðföng og aðdrætti og í þessari gjá það erfitt, þannig að það var valið að halda áfram með þá timburpallagerð sem var byrjað á með stígnu sem liggur hann inn yfir og það var þetta að fljúga því efni þá inn með þyrlu og þarna svona verið að leggja grindina yfir þetta sár sem var bara orðið staðreind í landslæginu. En við nýtum okkur aðstæður í landi til þess að búa til eins og segja þess að tilli ástæður setkanta þannig að þegar stór hópur kemur og þá getur fólk beðið hann af sér eða dvalið lengur og finnst að það svolítið svona, maður þarf svolítið svona að finnast, maður megi setjast niður og hafi svona tilefni til þess og sé ykkur ástæðu og þess vegna köllum við þessa bekki og þessa kanta tilli ástæður. Þetta með þess að tekið síðasta sumar þegar kom hann einhver gluggi og það laumuðust nokkri ferðamenn inn á svæðið þó að fáir væru svona yfir sumar í heildina. Þetta líka á Þingvöllum, þetta sem sagt við Hrafnagjá þá á austanverðu þegar Þingvallavegurinn var endur bættur og þá var í gegnum þjóðgarðinn og Sigdaldina. Þá var það gert með því að snerta í raun og veru ekkert af ytra umhverfinu en það var fundin eitt staður þar sem var hægt að búa til plan fyrir vinnubúðir verktaka og aðstöðu og það var haft í huga að hann gæti svo orðið bílastæði sem að kæmu staðin fyrir öll litlu útskotin sem voru þarna sikkur megin við veginn og sköpuðu heilmikla hættu og það var ennum leið og þetta plan á komið í þessari mynd þá voru ferðamenni strax búin að átta sig því að þarna var að stoppa og fara út og hlaupa út og taka myndir og þarna var strax líka komið sár sem að þurfti að plástra en þarna eru alveg feikilega skemmtileg staður í landinu þar sem hægt að fara út á brúnina akkurat andstætt því sem að við höfum hinum megin og gera þarna sem sagt góðan útsýnistað og þarna nýttum okkur lítinn kletthól í landslæginu til þess að fara aftur fyrir
og búum til svona hringferli út úr þessum litla stað þar sem að við hugum að náttúrulega aðgengi allra og er svona mjög rennilegur staður svona alveg við þjóðbrautina og þarna er bæði fallegt að horfa á sólarlagi þegar sólin er í heppilegri afstöðu til þess og eða fjallarhingin eða Sigdaldin alla og Hauslitina og hvað það er eða bara beint ofan í gjána og hérna landslægið ofan í henni. Og aftur erum við að vinna með það að geta sest niður og notið og hvílt sig, staldra við, bara notið kyrrðarinnar og við þarna gerðum við það ganni okkar að við brutum þetta upp þannig að við skildum eftir þarna gati í pallinum bara svona til þess að minnka flæmið og hérna letum hann leika sér svolítið í kringum hérna birkibrúsk sem var upp úr landinu þarna. Og þetta er að því að Uggi var nú hérna í morgun og hérna ég reyfiðist upp margar gleðistundir með honum á Þingvöllum vegna þess að hann hefur verið að fylgjast með því sem við erum að gera þar og allur þessi hérna kvíði ákvarðanatöku hvaða lausnir á að nota að þetta verkefni er verkefni sem búið að vera í framkvæmd frá því haust og fram núna í vetur kallum þetta búðastíg í þinghelginni. Þarna erum við að þræða okkur á milli þingbúðana gömlu sem að voru allar kortlaðar þarna sem við sjáum vinstra megin sem þess að rauðu fláka og það var algjört skilir að þarna máttum við ekki stinga skóflu niður í svörðin vegna þess að þarna er allt morandi í minjum þannig við erum í raun og veru bara að rúlla þessu dregli þarna út en jafnframt að búa til hringleið sem að er aðgengileg öllum frá Valhallaplaninu sem sagt í þessum hluta þinghelgarinnar helginar og yfir að Þingvallabænum á kirkjunni og yfir Öxarárbrúna þannig að það myndast þetta mjög skemmtileg hringleið en fyrst og fremst er þetta upplifun og fræðslustígur minjarnar og hann er gerður með þessu móti að hann er lagður bara á rafmagnsstaura sem við fengum frá Rarik og þeir eru festir á stálplötur og við notum bara túnþökur til þess að stilla undir þá og það sem gerist við þetta er að við lyftum stígnum aðeins upp úr umhverfinu og þar með fær maður svona betri yfirsýn líka yfir þessar tóftir sem eru þarna allt umkring sem er kannski að munar alveg heilmikið þessa 50 til 70 cm sem að fer upp með þessu uppbyggingu til þess að átta sig á minjónum og þessi hlykkir og krókar sem við vorum að sýna eru til þess að búa til útskot fyrir bekki og líka útskot fyrir skilti og upplýsingar minjarnar sem á eftir að útfæra það og að ganga frá í þessu verki. Og Guðmundur nefndi Goðafoss og við höfum verið hefnir að fá að vinna að því verkefni frá því að það fékk fyrst styrk til skipulagsvinnu og hönnunar 2012 og 13 byrjum við að vinna í þessu og þetta byrjaði einmitt með deiliskipulagi sem er mjög mikilvægt til þess að ná utanum verkefnið til þess að geta búið til einhverja áætlun fyrsta lagi að eiga samtali við heimamenn þetta var unni fyrir Þingeyjarsveit og við erum að gera þetta til þess að bara ná utan verkefnið, ákveða hvar við ætlum að hafa útsýnstæði. Þetta er feikilega náttúrulega mikilvægt að þarna takist vel til, en þarna var þetta einn af þessum drive-in stöðum líka sem var hægt að keyra nánast út af brúnina og það meira svo verið þannig að húsbílahópar lögðu undir sig planið þarna á brúni og hertáku það í raun og veru að nóttu til. En svona sem sagt lítur þetta orðið út á loftmynd 2019 þegar búið er að gera þarna bílastæði beggja vegna ár og gera lengja gönguleiðir frá þeim og inn að Fossi. En við fengum mjög góða sem sagt undirbúningsvinnu sem var þá hluti af styrkumsóknum heimamanna
það sem að búið svona að kortleggja helstu vandamál og að nóg að taka þar, alls konar hættur og landslagið semst var farið að láta, umhverfið var farið að láta á sjá og það eru náttúrulega hættur og náttúrulega í síbreytileika ástíðana líka sko þarna á þessum stað þar sem eru náttúrulega miklar vetrarhörkur og allt annað veður heldur en á láglendinu og mynda snjóhengjur og eitt og annað. En sem sagt, vinnan felst náttúrulega í svona byrjar í einhverju grófri kortlagningu á mögulegum leiðum og hringjum og þess að þar og sem að endar svo í deiliskipulagi sem eins og segi færir bílastæðin fjær og nær þjóðveginum og skilgreinir nýja leiðir og eins og alltaf þegar það er byrjað þá verður allt vitlaust, hvað erum við að fara að gera þarna, verður að eyðileggja allt, enda lítur þetta ekkert vel út þegar er byrjað að keyra út akfæra í raun og veru stíga, en þarna var ákveðið semst að búa að gera fyrst greiða leið að austanverðu til þess að opna á nýjan útsýnistað þar, gera hann vel aðgengilegan öllum þannig að væri friður til þess að vinna að vestanverðu með það sem að það þyrfti að gera. Og smá saman tók þetta á sig skýrari mynd, þetta var ákveðið að malbika þennan stíg og hann er alveg 0,5 kílómetra lengd og græða alla jaðra með staðargróðri og enda svo stíginn í sporöskjulaga útsýnistað á þeim stað þar sem að raunur maður horfir einna best ofan í fossinn. En svona rétt að nokkur orðum efnisval. Ég hef oft sagt það áður að við höfum oft notað steypu í okkar mannvirki og þá höfum við oft vísað í það að svona, þó að steypan sé hrá og virki framandi oft til að byrja með en þá þegar hún er búin að veðrast og að taka á sig svona hæfilega mynd þá er hún í raun og veru bara næstu því eins og basaltið allt í kring, hvort sem við sjáum þessa mynd til vinstri, það sem er svona einhver steypt stöpull hérna í Áslandinu, bara í Hafnarfirðinu, það sem við sjáum grafgrindið á baku og búið taka á sig sama mosan og sömu patínuna, hafnagarður á Hellnum á Snæfellsnesi og bæjarústir í Skógaseli. Þetta eru allt einhvern veginn eitthvað sem fellur inn í umhverfið og þess vegna höfum við leyft okkur að nota steypuna þó að síðustu fréttir í sambandi við umhverfisvænleika efna, þá náttúrulega er sementið ekki það besta í því samhengi og vissulega er afturkræfning kannski ekki heldur til staðar nema með því að bara brjóta alveg upp og reyna að laga ef maður vildi svo fjarlæga eitthvað svona lokum. En er þetta farið að taka á sig mynd og við sjáum hvernig þessi stígur að austan er orðin aðgengilegur öllum og nýtist í þannig ferðamennsku til dæmis, það sem hópir að þarna ferð í hjólastólum. En auðvitað bara dæmi vinnutekníkar af svo aftur því sem er vestan ár, þetta þarf náttúrulega alltaf svona mannvirki þurfa öll að teiknast og hannast vandlega þannig að sé hægt að skilgreina við bæði í gagnvart yfirvöldum og inn í verktöku og framkvæmdir og þarna voru teknikar sem að ég var að sýna bara frá Glám Kím og þarna er sem sagt enn eitt dæmi það hvernig þetta er í sinni vestumynd þegar allir eðlilega fara á taugum hvað menn nú að fara að gera þarna en síðan læknar tíminn oftast sárin. Hérna eru mynd af því hvernig þetta var fyrir þarna og við erum búin að sjá náttúrulega eitthvað af þessu líka fyrir og svo hvernig þetta er þegar við erum búin að koma að þessari aðstöðu fyrir þarna að vestanverðu í raun og veru á 2 hæðum og það er raun og veru þannig að þessi neðri pallur hann bara þessi staður alveg kaffyllist af snjó yfir veturinni á miklum og þetta er aftur fyrir og eftir sami staður hérna. Það sem er búið að skapa aðstöð til þess að í skjóli að setjast niður og njóta
þess vegna nestis eða bara staldra við og hlusta á árniðin eða fylgjast með fólkinu. Og varðandi öryggismálin þá þarna komna þær aðstæður að þú getur auðvitað sleppt krakkalausum sem komin til vits og ára, en auðvitað á svona stöðum eftir sem börn yngri þá þarf náttúrulega foreldrar hönd til þess að halda í þau þegar hafa ekki vitið eða þroska til þess að vera á svona stöðum á eigin vegum. En þarna sjáum við hvernig þetta leysist á 2 hæðum og við erum að svona horfa á það öll þrep og handrið, þetta allt hluti af útsýnsstöðunum og sjáum það að löggan líka bara ánægð með þetta og pósar fyrir Instagram síðuna sína og eins og allir gera í dag. Og þarna sjáum við að við erum náttúrulega að reyna bara að skapa aðstöðu, við þurfum að teygja þarna eru margir í einu og þá þurfum við að teygja á hópnum og þannig að allir getur komist að og tekið sína mynd og sannaðir voru þarna. Síðan þegar eru komin út fyrir svona megin útsýnisstæðina þá erum við að nota einhverjar svona lausnir eins og þarna eru og en auðvitað eru alltaf einhverjir sem fara ennþá lengra eins og við sáum inn í fjarskanum og við náttúrulega erum ekki að fara í mannvirkjagerð þarna út af þessu stað sem þá bara hluti af myndinni af Goðafossi. En það er búið að gefa fólki samtali skýr skilaboð það hvar það eigi og megi vera. Þannig að annað á þeirra eigin ábyrgð. Bara svona dæmum það upp á Svalþúfu, þar sem við horfum yfir Lánstranga, þarna var svæði sem var brekka sem orðin slitinn og þreytt. Þarna var í raun og veru bara byggður lítill pallur til þess að geta líka setið og hort að dröngunum yfir ströndina og í sólarlagið. Og síðan bara rétt í lokin nokkur orðum Saxhól sem að við höfum í raun og veru nota meiri tíma í að kynna heldur en að hanna. Þetta var í raun og veru lítið og krútlegt verkefni sem að þróaðist yfir í eitthvað sem við gerum okkur ekki alveg grein fyrir. Þetta var svona, þetta bara sneiðingu sem var upp þennan hól sem tiltölulega nálægt þjóðveginum og var svona frekar árennilegur, en eftir sem að fleiri fóru og voru þá fór þetta að deilast upp í fleiri leiðir og þetta var bratt og hált og fólk var að misstíga sig og brjóta sig og þannig að það þótti ástæða til þess að grípa inn og þetta var niðurstaðan að nota í raun og það spór sem var komið, leggja upp þennan tröppustíg þegar við erum búin að stúdera halla og lengdir og hæðamun að komast að því að þetta væri bara í raun og veru hreinlega samfelldar tröppur en við vildum gera þetta á einhvern einfaldan hátt þannig að við í raun og veru hönnuðum svona einingar og sem að mynda eiginlega samfellda keðju utan í sem snýr sér svona upp hólinn og gert úr þessum 3 metra einingum sem að svo púsla saman á staðnum og þannig að þetta algjörlega afturkræft og í raun og veru eins og sést hér þá kemur þetta niður svona í landi sem þessar 3 metra lengu einingar púsla saman og enda þarna upp á brún en eru unnar svona, þetta búið að forvenna ákveðna hluti og svo þetta bara gengi frá endalegri samsetningu á staðnum eftir að hafa verið búið að fara með mjög nettar vinnuvélar til þess að jafna stígstæðið. Og verður svo orðið að þessum stað sem að á miðja vegu þá erum við með svona einn lítinn hvíldarbekk. Þetta alveg dágóður sprettur og náttúrulega bæði leiðin upp, spennandi og skemmtilega að fara og geta hort ofan í gíg og hort yfir hraunbreiður en svo leiðin niður þá horfum maður í áttina Snæfellsjökli og það svona hugmyndur að fræða fólk bæði jöklana og þeirra hópun og jarðfræðina alla á þessu stað. En það sem komið líka bara svona skemmtilega óvart að hversu vel hann svona lausn hreinsar sig af snjó
eins og þarna sést bara á þessum myndum, fígur vegna ristana, en það er oft mjög hvasst þarna eins og sést á þessa mynd, það sem að fólk í raun og veru þurfti eiginlega að skríða þarna niður. Og þetta verkefni er bara, við erum mjög stolt af því að það er vakið hérna mikla athygli og var tilnefnt til alþjóðlegra verðlauna landslagsarkitekta 2018 sem það svo vann og hefur auk þess fengið aðra tilnefninga bæði til hönnunarverðlauna hér erlendis og fleiri svona tilnefninga til viðurkenninga. Og við erum rétt í þessum tölum orðum að undirbúa það að klára útsýnispallana upp á endanum sem að verður lítill sporöskjulega pallur, tekur raun og veru bara mið af formi Saxhóls og gígnum sem inn í honum. Þannig að maður fær svona þetta endar í svona lítill sporöskju og þar verður hægt að horfa bæði ofan í gíginn og út á hraunbreiðurnar. Já, takk fyrir. Ég ætla kannski bara, já, ég ætla að fá að spyrja. Takk kærlega fyrir þráin, frábært erindi og gaman að fara líka svona og ný smáatriðin, efnisvalið og hérna alltaf samt út frá þessari stóru mynd, heildarmyndinni og ekki síst örygginu. En við spurði hérna Hrólf áðan, hérna ef hann var að tala til við landeigendurnar, mér langar hans að spyrja þig að þú hefur líka komið að verkefni með mörgum sveitafélögum og ég veit að það eru fulltrúar sveitafélagana sem eru hérna líka með okkur í dag. Það eru náttúrulega fulltrúar, þeir eru sitja með skipulagsvaldið og í sumum tilfellum líka framkvæmdavaldið, það framkvæmda aðilarnir, en auðvitað eru sveitafélagin mjög misstór og missmiklir, kannski mikil þekking og missmiklir innviðir sem eru heima þar. Við erum að tala mjög stór eins og hér á höfuðborgarsvæðinu og svo lítil fámenn sveitafélag. Og hvað svona, ekki beint með ráð, en hvað finnst þér hafa skipt miklu máli í þínu svona samtali og samvinnu með sveitafélagunum sem að gera það verkum að verkefnin verði að veruleika og verði góð? Akkurat. Sum af þessum verkefnum eru mitt í gegnum bara stofnanirnar sem eru alvana því að fást við svona mál og þekki alla ferlana, en svo eru einmitt eins og Goðafossverkefnið unni fyrir fámennt sveitafélag, en sem að þar voru þeirra gefið aðnjótandi að við vorum með mjög öfluga verkefnastjóra fyrir þeirra hönd og sem að voru mjög einbeitt og tilbúin í þetta verkefni en þar fannst okkur allt ganga upp, bæði fyrsta lagi náttúrulega styrkurinn frá framkvæmdasjóðnum til þess að fara í skipulag og hönnun og það var það að hvernig deiliskipulagsvinnan notuð til þess að ná utan verkefnið og síðan þá auðveldara að áfangaskipta og gera framkvæmda áætlun og vinna þetta svona skref fyrir skref, en það rosalega mikilvægt að mynda sér einhverja heildarsýn fyrst þó að hana þurfi ofta að endurskoða reglulega, en að hafa einhverja stóra mynd í huganum hvort sem verkefnið ein leið upp að einu fossi eða eitthvað stærra svæði og það að hafa heildarsýn til þess að geta borðað fílinni í bitum. Já, kæra þakkir, Þráinn. Heyrðu, þá ætlum við að fá næsta erindi hérna að Norðurlandi, skils mér. Ég ætla að taka þetta fyrst niður og setja svo næsta erindi hérna upp, tengja við það.
Já. Sinni. Heyrðu, ég veit ekki hvort þú heyrir í mér. Uggi, jú, hann er áður að mjút. Þetta er þá ekki verið að komið hjá okkur. Jóhanna, heyrðu þú í okkur? Jóhanna, heyrðu í okkur? Já, ég heyri ykkur. Nú erum við bara tilbúin en við þurfum að mjúta. Er það ekki, Haukur? Nei, við þurfum ekki að mjúta. Já, Ok. Heyrðu, já. Takk fyrir þolinmæðina. Nú erum við komið með næsta framsögumann tilbúinn á Norðurlandi. Jóhanna Katrín Þórhallsdóttir. Yfirskriftin að erindinu er leiðum að markinu, landvarsla á ferðamannastöðum. En Jóhanna, hún er verkefnastjóri skipulags- og öryggismála hjá Vatnajökuls þjóðgarði og við bjóðum þau hjertalega velkomna. Gjörðu svo vel. Já, þakka fyrir það. Já. Áttu að mjúta. Ég heyri ykkur, já. Já, við. Þú mátt bara byrja, gjörðu svo vel. Ég var að byrja, takk fyrir það. Herri, komið sæl. Ég, eins og fram hefur komið, starfa í Vatnajökuls þjóðgarði, kölluð Hanna Kata. Heyrðu þú í okkur, Jóhanna? Ég heyri ykkur, ég heyri bara eins og þessi upptaka. Já, við heyrum í þér, þannig að... Jóhanna, það er spurning að þú mjútar sko YouTube-ið. Ég geri það áðan, þá heyri ég ekki þetta einhvern veginn tvöfalda sko. Mjútar þarna YouTube-ið bara á skjánum sko. Þarna kemur það. Herri, þá er þetta laust. Takk fyrir það ekki. Þá ætla ég að prófa að deila hérna aftur. Sjáið þið glærurnar núna? Já, en í svolítið, litlar, svona. Svona, nú kom það. Heyrðu, ok, þá byrjum við hérna á fullri ferð. Ég heiti Hanna Kata og starfa hjá Vatnajökuls þjóðgarði og er búin að gera það í allnokkur ár. Starfaði í Mývatnssveit þar til fyrir stuttu síðan ég flutti til Akureyrar og er hérna komin til þess að segja ykkur aðeins frá starfi á friðlýstum svæðum sem var það að eiga þetta samtal við ferðamenn sem er svo dýrmætt til þess að þeir átti sig á hver leiðin er, hvert á að fara og felst í rauninni kannski svolítið í því að lesa í aðstæðurnar áður en hönnuðurinn kemur að verkinu og mögulega eftir hann er búin að skila af sér. Þetta er búin að fara nokkuð vel í hönnunarferli kannski, aðdraganda þess og uppbyggingu, en þetta er svona í kringum það kannski sem ég er að fara yfir. Og friðlýst svæði á Íslandi það er þetta undir fleiri en einni stofnun, Umhverfisstofnun og Þingvallaþjóðgarður eru líka gríðarstórir aðilar í þessu. En ég ætla að sýna dæmi frá Vatnajökuls þjóðgarði sem að þekur til 15% af landinu og er orðin stofnað 2008 og 2019 fengum við 2 milljónir gesta til okkar og talsvert af innviðum.
Starfsstöðvarnar eru nokkuð dreifðar og eins og sjá má kannski á dreifingu þeirra og fjölda þá eru verkefnin ofsalega fjölbreytt og líka erum við mjög vön ýmsum áskorunum ólíkra árstíða. Örlítið stjórnfyrirkomulagið, það er mjög sérstakt í Vatnajökulsþjóðgarði með það sem áður hefur verið hjá friðlýstum og það sérstakt gengur út á þátttöku hagsmunaaðila sem að skipa svæðisráð og svo stjórn og svo koma fagaðilar sem eru starfsmennirnir. Þá aðeins að markmiði þjóðgarðsins, þau eru eins og þau eru uppsett. Það var alltaf tímamót á Íslandi þegar Vatnajökulsþjóðgarður var stofnaður vegna þess að það voru það var alþekkt og að það sé verndað fyrir verndargildið, hvort sem það er náttúru eða menningarminjar. En það sem var sérstakt fyrir Vatnajökulsþjóðgarð að það var líka friðlýst formlega 4 markmið og fyrst það var verndun, síðan er það aðgengi, að veita fólki aðgengi, veita því fræðslu og stuðla rannsóknum og svo efling byggðar. Þetta höfum við síðan útfært á svæðunum okkar og mér var svolítið hugleikið við undirbúning þessa erindis þar sem að þetta varðar svæði sem mjög oft eru ekki friðlýst, þar sem við erum að spá í núna og kannski hugmyndin að reyna að deila reynslunni frá þeim svæðum sem að hafa reynsluna af svona rekslu og eru friðlýst, það er munun á þessu tvennu. Ég held að við séum öll að miða að sjálfbærni í okkar rekstri á ferðamannastöðum, einfaldlega vegna þess að auðlindin er það sem fólk er komið að skoða og það er mikilvægt að varðveita það hvort heldur það er náttúra eða menningarminjar og við viljum tryggja þessi gæði hvort heldur í skipulegu þjónustu til þess að hægt sé að varðveita það sem að hugmyndin er að gera, hvort heldur sem það er skilgreint friðlýst eða bara ferðamannastæður í einkaeigu sem að gæti verið vilji til að friðlýsa en mögulega ekki að einhverjum ástæðum. Svo er það hvað eru þessi gæði í þjónustu og gerðinni, það getur auðvitað verið misjafnt eftir því hvar svæðið hvað er verið að vernda. Í örfáum tilvikum þá erum við að vernda svæði sem við viljum hreinlega ekki eða fyrirbæri sem að við viljum ekki að séu með gott aðgengi. Þetta er þekkt auðvitað í náttúruvernd með einstakar til dæmis plöntur í útrýmingarhættu, ég nefni það bara sem dæmi, eða svæði sem er alveg sérlega viðkvæm og þola bara ekki umgengni eins og til dæmis hellar mögulega sem þarf að vera mjög stýrt aðgengi og eins í menningarminjunum. Hér eftir ætla hins vegar að fjalla þessi svæði sem eru fjölsóttari og ekki síst að benda á mikilvægi þess að það sé landvarsla á svæðunum vegna þess að það er alveg sama hvernig við hönnum, hvernig við framkvæmum að það þarf að sjá svæðin. Það er framkvæmdasjóðurinn kostar framkvæmdina en reksturinn er eitthvað sem ekki er hægt að bíða neitt með vegna þess að ef umsjónin með innviðunum er ekki sem skildi að þá missa þeir sannarlega mark sitt. Örlítið innvið, þetta er stígur, eru tröppur sem eru Dettifoss, nýlegt mannvirki og staður sem heimsóttur er allt árið kring og mér langar bara að benda á í þessu samhengi að áður en þessi stígur, þetta mannvirki var sett upp að þá klungraðist fólk þarna í bara vitanlega öllu árferði en við það að setja upp svona mannvirki þá erum við að taka meiri ábyrgð mögulega heldur en fyrir þar sem við erum komið með við erum reynd og klárt að beina fólki að fara þessa leið og alveg eins með einhvers konar göngubrýr og jafnvel kaðla sem eru
liggur í hlutanum eðlilega þarf að vakta mjög vel að séu í lagi. Alveg eins með einn lítinn spotta yfir á, þetta eru Lindá í Herðubreiðarlindum og þetta er ekki varla hægt að kalla þetta mannvirki held ég, en gríðarlega mikilvægt að við séum þarna að uppfæra þessar leiðbeiningar. Oft eru það bara einfaldar leiðbeiningar eins og þessi, en ef við pössum okkur ekki að fylgja því eftir að þessi réttar upplýsingar á hverjum tíma, að þá getum við lent í því að valda meira tjóni heldur en gagni. Þá svona að megin hlutanum í mínu innleggi og það er þetta samtal við ferðamenn. Það er ekkert alltaf rosalega alvarlegt eins og Þingvallaþjóðgarður bendur okkur á þarna með skemmtilegu skilti það hvar farið er honum silfuru en það er eins og það er gríðarlega mikilvægt að það sé rökrétt, það sé skýrt og það sé sett fram á virðingu. Þarna er annað dæmi sem er ekkert rosalega hátíðlegt, ef ég get orðað þannig, né heldur sérstaklega sparilegt. Eins og við sjá, þetta er stíkubútur þar sem er heftaður á miði sem er plastaður, en inntakið í þessum fær fólk samt virkilega til þess að fara eftir þessu. Það er að segja að höfða til gestana. Þarna er þetta bara skyndilausn sem við þurfum mjög oft að grípa til, sérstaklega það sem aðstæður eru mjög breytilegar, en það er akkurat það sem ég var að nefna áðan, það er að fylgja þessu eftir með landvörslinni eða umsjón svæðana. Stíkum gönguleið er eitt í því samhengi og þetta kann að virka rosa einfalt og ekki þurfa neinna útskýringu við, en það er svona nokkur atriði sem þarf að hafa í huga og það er að til dæmis að það sé læsilegt úr báðum áttum og í þessu tilfelli þarna er stikan mun breiðari heldur en hún er þykk ef ég má orða það þannig og þar reynum við að hafa þykka breiða flötinn þvert á göngustefnu eða í göngustefnu þannig að það sé mestur flötur sem mætir notandanum og þetta það líka að uppfæra. Það er að segja ef að stikur brotna eða til dæmis við veturinn skekkjast eða eitthvað slags að þá skiptir máli að það sé lagað hefur bæði með það að gera að fólk fylgir reglunum og það treysti merkingunum. Það sér að það er ekki einhver eldgömul brotin spýta eða skilti. Hér er nú bara með örlítið yfirlit, það vera virkilega stutt, ég veit að Hörður kemur á eftir með innleggum skilti, ég er bara með smá sýnisotn af skiltum og ólíkum gerðum sem við höfum verið að nota hjá okkur. Sem eru eins og hérna efst vegvísir, kort, hallandi skilti með fræðsluefni, aðvörunarskilti, lítil upplýsingarskilti og svo 2 tegundir af tákmyndum á húsi í þessu tilfelli og svo staur sem að vísa á gönguleiðir. Og það eru nokkru punktar hér, ég held að nú fara hratt í gegnum það. Það er svona búið að koma inn á þetta og svo er líka þetta að lesa sér til þetta eins og í skiltahandbók. En það er mikilvægt að skiltin falli vel að landslagi nema þau eigi sérstaklega að standa út vegna athygli og að textamagn sé í hófi og þá frekar vísa í ítarefni. Skýringamyndir, þær eru gríðarlega verðmætar. Gott að geta talað í myndum og mjög mikilvægt í skiltunum og táknmyndum og öllu því að það sé samræming yfir allt landi. Þannig að ferðamaðurinn hann sé ekki að þurfa að lesa úr mörgum táknmyndum eða fá ólík skilaboð ef við til dæmis nefnum bara að fer í svæði sem að skógræktin er að sjá versus það að vera á friðlýstu svæði versus það að vera síðan hjá einhverju sveitarfélagi eða á einkalandi að það flækir allt fyrir öllum að vera með mörg kerfi. Tungumál, við höfum bara 2, íslensku og ensku og þá frekar vísa ef að tilefni er vísa í ítarefni. Og svo uppsetning, það er ekki allt komið þó að sé búið hanna skilti, það er
og reyndar þarf líka að huga því þegar að skiltið hana hvernig það á að snúa. Það getur skipt miklu máli, sums staðar ekki en getur skipt miklu máli og hafa í huga þá álag vegna veðurs. Og svo umgjörðin er það sem ég ætla að tala betur hér á eftir og það held ég svona kannski það sem að gleymist einna helst þegar er verið að búa til fín skilti og gera vel úr garði en síðan kannski kemur á daginn að þeim tekst ekki að ná fram því sem að þeim er ætlað. Þá getur það verið þetta, það er þessi umgjörðin sem að gleymist að útfæra. Pínulítið, ég mátti til í allri eldgóðsumræðunni að nefna örlítið efni við. Við höfum reynt ýmislegt í því, reynum að hafa skýrleika og endingu mjög í huga ásamt því að þetta sé hugum öryggi og við vorum ræddum þetta mikið í holurinni með hver eftir að stika og endanum var ákveðið að nýta lerki og þetta var að Goslokum var lýst yfir í febrúar ef maður rétt og við vorum að stika í júlí og það var ekki margir dagar sem að þessi efniviður endist, jafnvel þó svo að lerki sé almennt mjög gagnlegt og talið endast vel að þá kviknaði einfaldlega í þarna. Þannig að við fórum yfir í kampstál og byrjum að setja appelsínugular veifur á endana sem að við áttum okkur síðan á að vera ekki skynsamlegt eða fólk skildi njóta einhverjar ójöfnur í hrauninu. Þannig að við skelltum svona lerkihöttum saman eða svolítið skemmtilega held ég 2 leiðir og skelltum lerkihöttum ofan á til þess að tryggja það að fólk fari sér ekki voða ef það ettur. En þarna kampstáli hefur það þarna steypustyrta járnin að það er auðvelt að koma þeim niður. Svo er líka spurningin hana, hvort það þurfi alltaf að vera skilti. Það er ekki gefið í þessu tilfelli. Þetta er í Holuhrauni við austurjaðar þess fyrsta sumarið eftir gos og þar bara fannst okkur bara svo yndislegt að hafa engin skilti og það var bara, það gekk allt algjörlega smurt, það vissi allir hvað voru að gera og voru ekki að hafa neikvæð áhrif með umgengni, það bara þurfti í því tilfelli engin skilti. Svo getur við verið í tilfelli þar sem við viljum hafa bara einföld skilti og getum hæglega bjargað okkur því, til dæmis bara annarkvort með tímabundið skilti eða bara þurfum að koma vegna tímabundinna aðstæða eða þá bara við þurfum að koma upp ekstra hratt út af einhverjum breytingum og þá getur svona heimagert talað vel til gesta og ekkert af því eins og til dæmis á Englandi og svoleiðis að setja svona fram. Svo langaðum við að nefna þess með skyndiskiltin. Þetta eru tilfelli þar sem aðstæður breytast og væntanlega yfirleitt bara annarkvort af því við erum að bíða eftir varanlegri merkingu eða þá ástandið er tímabundið og þarna byrjum við að útskýra af hverju akstur er bannaður og þetta er sem sagt gert í samráði við landeigendur, þjóðgarðsins og landeigenda og það er af hverju er ekki heimilt að keyra þarna. Og svo við hliðina þessu skilti sem að segir að þetta sé bannað er útskýrt hvaða leið er opin. Rauða leiðin er lokuð en hinir vegirnir eru áfram færir og opnir og alveg hægt að komast sömu áfangastaði. Þetta er dæmi um svona algjöra tímabundna reddingu með einhverju úr bílnum að þau þurfti bara að bregðast við og svo getum við líka verið með eins og þarna við Dettifoss. Þá getum við verið með aðstæður þar sem við erum hreinlega að færa gönguleiðina til og þurfum að breyta þessum vegalöndum og viljum þjónusta gestinn þannig að viti nákvæmlega hvað er langt í bílinn og það getur nefnilega í svona færi geta hver 100 metra skipt máli þegar að þetta er jafnvel fullur fólk í að koma úr Norrænu og það er bara krefjandi færi að labba í blautum snjó. Svo langar maður að sýna ykkur dæmi úr Snæfellsstofu. Ég held að sé þó nokkuð þáttakendum fyrir austan og þetta er
stórt skilti sem í Snæfellsstofu og úreldist skyndilega þegar að kemur eldgos, en því það leyst snarlega bara einfallega með því að skera út pappír sem að sýnir nýja fyrirbærið og það ekki af vanefnum sem að þetta ekki endurprentað alveg strax, heldur bara gefur þetta líka í þessu tilfelli tækifæri til þess að þetta vekur athygli á þessu fyrirbæri miklu frekar heldur en ef að platan hefur verið prentuð aftur, að þá þetta svona bara tækifæri í fræðslu má segja að hafa þetta svona uppfært. Svo langar mig til þess að nefna aðeins með stýringar með köðlum. Hér sjáu þið sikur og megi við þennan stíg að við erum komum í Lerki gömlu stöðurnar ennþá á eyjunni. Þetta sem sagt leið sem svona í þríhyrning. Það komið niður og svo beint inn í myndina frá okkur séð og svo farið til hægri. Og hér ekki vandamál að fólk leiðist yfir í þennan þríhyrning. Það að segja það sé enga sérstaka ástæðu til þess, bara út af því hvernig leiðir liggja þarna, en það hins vegar algengara þegar fólk að koma hægra megin frá, að það vilja fara út í grasið. Og ef við ætlum að stoppa svoleiðis, þá getum við þurft að hafa kaðlar sem eru svona upp í mitt læri eða hné eftir því hvað fólk er stórt, en annars það getur dugað að vera bara með stutta staura. Þetta fer bara eftir því, eitt af því sem við þurfum bara að lesa í á staðnum, hvað þetta þarf að vera rammgert og við reynum alltaf að hafa þetta sem látlausast. Lerki bara til að nefna að það veðrast og verður grátt. En á sama stað getur þetta okkur verið svona, og verið tvær leiðir. Svo tryggar festur, það er rosalega mikilvægt að þetta verður svo ægilega draslaralegt ef þetta fer að vera á ská og skjön. Þarna langaði mig bara til þess að sýna ykkur dæmi. Þarna þetta er alveg við brún, klettabrún og mjög lítill jarðvegur, en mögulegt að stinga stjörnum aðeins niður og þaðan sem myndin er tekin er annar staur aftan við okkur en frama við, þar er bara bundið grjót á endan og það látið laga niður og þetta bara virkar alveg svakalega vel. Þannig að það er bara að vera nógu hugmyndaríkur þarna, en hafa það að markmiði að hafa þetta svolítið stæðilegt. Svo þessi hugmynd að leiða að markinu. Þarna sjáum við kannski landverð sem er búin að gefast upp á því að biðja gestina að fóðra ekki dýrin og sér sinn kost og einstan í því að fá dýrin til þess að hætta að éta fólkið. Það er alveg spurning, en við höfum líka brennt okkur svolítið á þessu. Þetta er eldgamalt dæmi sjáði og mér varst svo áhugavert bara hvernig fréttin eiginlega er orðuð. Það er að segja þessi svona pínlítinn hneykslunartónn, ef ég má leyfa mér að orða það þannig. Að blessað fólkið, það bara virðir ekki þessi skilaboð. Og þá er kannski rétt fyrir okkur að velta fyrir okkur, getum við bara notað stærri orð, rauðari stafi, meiri upphrópanir, hvað er ekki að virka hérna. Og það er akkurat það sem við þurfum að spá í. Ef að þetta skilti virkar ekki, að leið og það komið upp, þá erum við ekki búin. Heldur þurfum við að spá í, kannski þarf að betrumbæta eitthvað eða kannski ennþá betur. Þetta er þekktur staður í Reynisfjöru, en það er öll þessi umgjörð sem að skiptir svo miklu máli að við náum að koma skilaboðinu til þessara gesta sem eru allir notabene komnir hingað til þess að sjá markið sem við erum búin að selja. Við erum búin að selja vöruna og ef fólk kemur og það er bara ís og stígnum, þá er enginn alveg að fara að láta segja sér strax að það sé bara því miður ekki hægt og farið bara heim á hótel og hafa það huggulegt. Heldur finnst mér það okkar skylda að gera það sem við getum til þess að annarkvort selja vöruna öðruvísi eða þá að
leita einhverja leiða til þess þá að geti séð hana frá öðru sjónarhorni eða eitthvað álíka allavega útskýra. Ég held að sem komin miklu nær því núna heldur að vorum lært mjög mikið því á síðustu árum. Og ég get ekki sleppt í að nefna örlítið hérna salerni í hérna samhengi við ferðamannstaði. Tek hérna dæmi vegna þess að þau eru svo mikilvæg, umgengni á salernum er svo mikilvæg til þess að fólk upplifi svæðið á jákvæðan hátt og bæði náttúrulega að það séu snyrtileg en líka þá til þess að séu snyrtileg svolítið með þurrsaldinni þá þurfa þau að vera með mjög góðum merkingum og ná að tala til fólks. Þarna erum við með bara dæmi heimatilbúið sem að reynir að útskýra hvað er það sem á að fara í klósettið og ef það fyrir klósettið að þá er það gott til landgræðslu. Og alveg sama hvað á ekki að fara í klósettið og það sem á ekki að fara í klósettið hvert á það að fara. Þetta er nákvæmlega sama prinsip með gönguleiðirnar og leiðbeiningarnar út á svæðunum. Það reyndum við nefnilega líka við Dettifoss og þar eru við með svolítið skemmtilegar aðstæður fyrir það að það er snjór yfir öllu stóra hluta árs, eða var það allavega. Þetta er fyrsta veturinn þessi myndtekin, þá voru við að berjast við ís á svona litlum skiltaræflum. Að skafa af skiltum. Það sem hættan er nógu augljós, þar getur okkur dugað bara að vera með mjög einfaldar merkingar. Þannig erum við þeim aðstæðum að við þurfum alltaf að vera að breyta því að aðstæðurnar breytast. Ef að fólk fer, þetta er þessi leiðin sem að þið sáu háu staurana og lágu staurana á hann, en við erum ekki að leiða fólk hér á veturna vegna þess að ef ykkur dettur hér þá á hann engan möguleika að stoppa sig. Þannig að við leiðum það vestar og það kemur að brúninni hér. En við skulum muna það að fólk sem kemur þarna hefur margt hvert ekki séð snjó áður. Þannig að við erum að tala við gesti með mjög ólíkan bakgrunn við það sem við erum að eiga við daglega. Þurfum að setja okkur svolítið í þau spor. Ef einhver brýtur þetta þá erum við í mjög vondum málum og getum ekki óskar neðs heitar heldur en að fá góðan skárning. Þannig að fenni yfir þetta. Vegna þess að fordæmið, það er það sem skiptir miklu máli. Við hefum ekki mikinn séns í að stoppa þá sem eftir koma ef þeir sjá förin niður í foss kom þarna. Þetta fólk var á mannbrotum og gat þess vegna farið. En svo kemur vor og þíða og þá förum við að reyna að brúa þessa litlu pitti og reynum að drena stíðan okkar líka. Það var þetta sprenging í Fólksfjölda og Norræna og miklu stærri hluta árs og þetta var ekki kannski viðbúið en allavega voru við ekki tilbúin. Svo reynum við að stýra fólki með spottum. Þetta er ekki kræsilegt og maður skilur það að fólk er ekki tilbúið til að vaða út í drulluna, það reynir bara að bjarga sér eðlilega. Þetta er ekki eitthvað sem okkur langar til þess að bjóða fólki. Svo kemur snjór og þetta er bara daginn eftir. Þannig að þetta eru aðstæður sem er gríðarlega krefjandi að reyna að eiga við og stýra umferðum. Svo fáum við fjármagn eins og var breytt. Núna fáum það í smá skömmtum. Þannig að það kemur pallur en hann er bara ekki nóg stór. Fyrsti áfangi dugði okkur ekki. En við erum sem betur fyrir komin út úr þessu og erum núna að varða leiðina af þessum palli og þar í þeirri vegferð að þá viljum við ekki að fólk fari þvert á myndina. Við höfum verið að stoppa það að fólk fari inn að þennan grasbala af því að pallurinn, hann er það er að fara niður úr myndinni og upp á pallin hinum megin til þess að komast að, þannig að við erum að breyta þarna og þegar við erum að gera það Árdís Landur var að setja þennan staur niður sem er á bakvið skilti, en staurin er ekki nóg, það er að segja staur og kalagirðing, heldur það líka útskýra bara, já það á ekki fara lengur hér, heldur biðum við ykkur að fara hérna og það á ekki fara hér út af því að við viljum ekki
Já, við erum sammála um það að við ætlum ekki að skemma gróðurinn og svo hvar útsýnisstaðurinn, hvað langt í hann. Þetta gerum við, svo kemur eins og ég sagði áðan, smá hríð og þá fer allt í bleitu og krabba. Daginn eftir þá erum við þið séu að það er mjög mikið viðbragð og virka landvörslu í þetta, en svo skiptir líka máli eftir þetta, daginn eftir þetta, þá er drulla hér sko og ennþá meira þegar við komum aðeins lengra, svo þegar þetta eru þurft, þá má með þessar leiðbeiningar alls ekki standa lengur, af því við viljum ekki gjaldfella einhverjar aðrar merkingar á svæðinu. Ef að gesturinn kemur að einhverju sem ekki réttar upplýsingar, að þá er hann mjög líklegur til þess að vanvirða eitthvað sem kemur næst. Það er ekki með úlf hérna. Og svo daginn þar á eftir þá þarf einmitt að pikka þetta allt upp og opna aftur. Á sama tíma þurfum við líka að uppfæra upplýsingarna, hvað sem heldur það sem það er á skilti, eldgömlu skilti, eða þá á heimasíðu. Hérna erum við bara með smá bleðling sem segir hvernig færið er. Þarna getur verið brottafæri, eitthvað hvað, bara að séu réttar upplýsingar. Og fá fólk ekki til að labba út í svona polla, við skulum ekki reyna að biðja um það. Ég heldur að fara át á klósett, en það er þá segjum við hérna með leiðbeiningum hvert annað að fara. Úr þessari átt sömuleiðis. Þetta er sem betur fyrir heyri þetta sögunni til. Við erum að vígja núna við Dettifoss Glæn í Salerni sem að leysa þessi á hólmi. Leiðum á markinu, það er að segja það þarf að veita vatninu af stígunum og það getur verið mjög einföld aðgerð. Eftir korter er þessi stígur sem staðið er í orðin þurr. Og þetta er engin skurður í kantinum, þetta er bara smá sem að laga sig jafnharðan. Og ef við þurfum að brúa einhverja smá pytti, þá getum við lagt blanka yfir þá. En vel að merkja, þetta er ekki merkilegur innviðir, en þeir við erum að taka á okkur ábyrgð með því að gera þetta. Gesturinn sem fer og stígur hér á, hann ætlar til þess að þetta sé traust. Þannig að við verðum að passa þegar við erum búin að setja svona upp, verðum að fylgjast með hvort þetta er að virka, hvort þetta vakar eitthvað og svo þá breyta því ef það stenst ekki. Örvitið hér að afmá ummerki, það var erfitt fyrir maður að finna strætóskílakrót, svona gamaldags strætósprey, en það er eiginlega svolítið það sem að síðasti punkturinn gengur út á. Það er að segja að eitthvað sem við viljum ekki að fólk fari. Það er mikilvægt annarkvort að afmá þau ummerki eða þá að torvelda aðgengi að þeim stað. Vegna þess að hugurinn leitar þangað sem fólk sér að aðrir hafa farið. Þetta var mjög þekkt með strætóskýlin. Þegar það var eitt spreið þá byrjuðu allir að krassa og skrapa og króta þangað til að það þekkist náttúrulega ekki í dag, held ég, þar sem maður er svo vel haldið utan þetta og alltaf afmáð alveg leið. Alveg sama þarna, hér er komin núna, það rennur á hér undir, þannig að þetta er hættulegt, fólk getur pompað hér í gegn og dottið hon í ána, en eða svona smá hylur hérna. Nóg samt til þess sannarlega að fólk geti slasað sig þetta eftir í gegnum hann. Hér er nýja leiðin og þá er það spotti hérna yfirtak og svo jafn kjánlegt og kann að virðast að raka gömlu slóðina, allavega fyrstu metrana þannig að fólk hætti að horfa á þetta sem leið af þessari leið. Og alveg sama þá getur við það sem ég kalla torvelda, það er að gera svona ókræsilegt. Þetta getur verið í Grónlandi og þá ef að moldastígurinn er með augljós, annarkvort að reyna að setja, planta einhverju svona úr umhverfinu, stinga upp torfu og setja þar aðeins innan á þannig að það veki ekki svona mikla athygli á stígnum sem er orðin villustígur eða ekki fara, eða þá dreiftu grjóti eins og þarna er. Þetta er við erum að horfa þvert út af veginum og þetta eru aðgerðir þess að fólk þess að keyra ekki utan vegar, virkar stórvel. Bara að fólk sér hindrun og þetta er ekki hug að fara út og strauja
að því að sér hérna einhverja hnullunga hérna í smá fjarlægð mögulega. Að þessu sögðu þá ætla ég að ljúka máli mínu og benda á það að ef að fólk hefur áhuga að fá upplýsingar þá reynum við alltaf að gefa slíkt ef við höfum tækifæri á. Landeigendur í grennd við okkur á stundum haft samband með svona bara einhver smá pælingar hvort þið geti sett upp eitthvað smá til þess að hvort það sé spotti eða skilti eða hvað. En já, þakka fyrir mig. Já, þakka þér fyrir áhugavert erindi. Sjá. Ég svona kemst ekki stundu hjá því að hugsa sko með bara svona, þú ert að tala um skiltin og það að eins og bara með árdaga internetsins þegar fólk fór að reyna að koma sér á framfæri og komst svo að því það gat verið með alls konar liti og gat svo stækkað letrið og svo fór það að geta blikkað og þetta, fór svona leiðast út ýmislegt, þannig að stundum verður maður var við svona hálfgert svona Las Vegas mæðingu að fólk, þess vegna fannst mér svo fallegt þegar þú tókst þetta dæmi að þarf skiltið, hvaða innviði þurfum við, það kannski þessi svona minimalismi sem stundum kannski bara besta lausnin. Það getur verið það sko, það getur alveg komið upp þannig dæmi sko, algjörlega. En svo líka bara þessar aðstæður, við erum kannski sjáum, hönnum eitthvað, svo breytast aðstæður og líka bara þessi veðrarbrigði sem við erum alltaf að fást við og þeir eru að fást við úti á svæðunum sem er náttúrulega bara, hver dagur sem er breytilegur á hverjum stað og alltaf þarf að vera kannski bregðast við og mæta hinu óvænta. Algjörlega. En mér finnst líka áhugavert að erindi þitt kannski svolítið leggur upp fyrir næsta erindi hjá honum Herði Lárussyni og þið hafi nú verið að vinna saman einmitt í því verkefni, merkingaverkefni og Vatnajökulsþjóðgarður var svo sem einn af þeim aðilum sem að gaf út upphaflegu merkingahandbókina sem kemur út 2011 og þar voru líka Umhverfisstofnun og Ferðamálastofa og Þingvallaþjóðgarður og þar voru Annette Skeving og Guðrún Ingvarsdóttir, Árni Jón Sigfússon arkitektar, Annette grafísku hönnuður og svo Gústaf Vífilsson, þau raunverulega tóku saman og gerðu þetta svona merkingakerfi sem var gefið út í þessari handbók 2011 og hefur verið í notkun mjög víða síðar, sérstaklega í þjóðgörðunum, en það hefur líka verið dæmi að sveitarfélög hafi sótt sér upplýsingar og nýtt það kerfi sem er til. Og eitt af þeim verkefnum sem síðan stóð samstarfshópur sem ég er búin að minnast þetta nokkur tíma á, samstarfshópurinn með langa nafnið eflingu fagþekkingarinnar, hann skilgreindi það að uppfæra þessa handbók og það þróaði síðan út í raunverulega að svona kannski viðtækari uppfærslu heldur en upphaflega var gert ráð fyrir, bæði með tilliti til þess að fá fleiri aðila að verkefninu og svo líka bara mjög margt sem er búið að breytast. Og það var unnin mjög svona ítarleg og viðamikil forsögn og það var miðstöð hönnunar og arkitektur sem hélt utan þetta verkefni fyrir hönd hópsins og það var ákveðið að velja eða fara í opið forval, það var auglýst eftir teymum, þverfaglegum teymum til að taka þetta verkefni af sér og komu mjög mikið umsóknum og mjög sterkir, mjög margir sem vildu leggja hönd á plóg og leggja sína þekkingu inn. En úr þessum góða hópi uppsækjenda þá voru valin þar úr stofan Kólofón og Kó og sá sem maður raunverulega fer fyrir því teymi er Hörður Lárusson, grafísku hönnuður og eigandi Kólofón og hann er hingað kominn og ætlar að kynna okkur núna nýja merkingakerfið, hið uppfærða og nýja merkingakerfi sem við vonumst til þess að kynna og ætlum að kynna núna í lok mánaðarins leið og það verður opnaður vefur sem að þetta kerfi verður inn á ásamt fleiri verkefnum á síðunni góðarleiðir.is. Gjörðu svo vel, Hörður.
nei, það var önnur. Sem hérna upp á. Góðan daginn og komið þið sæl. Ég sem sagt Svanna María Kynnti, ég heiti Hörður og hérna fyrir tala hérna fyrir hönd teymis sem að gengur undir nafninu Colophon & Co. sem hérna vorum valin eins og ég segi úr þessu forvali fyrir núna síðasta sumar eða síðasta haust að komið tillögu að nýju merkingakerfi fyrir ferðamannastaði, þjóðgarða og friðlýst svæði og í raun og veru eins og svo oft vil verða svona, hefur síðan farið út fyrir og stækkað aðeins hérna það er svona fleiri sýndur áhuga og svona kerfið farið að teygja ángan hingað og þangað en ég ætlaði hérna í dag aðeins að svona hvað maður að segja skoppa yfir svona helstu einingarnar í kerfinu og sýna ykkur nokkur dæmi hvernig það er að koma út. Ég hefði nú viljað hafa með mér hennan Stefán Pétur sem er svona, við svona tveir sem höfum mest verið að vinna í þessu en hann er bara staddur á Snæfellsnesi að setja upp fyrstu skiltin þannig að hann er sinna mjög mikilvægu hlutverki akkurat þessa stundina þannig að hann fekk frí. Eins og annað kom aðeins inn á þá hérna voru við valin teymi sem að hérna við köllum Colophon & Co. Og samastendur af stofunni sem að ég er á sem heitir Colophon og hóp af einstaklingum Stefán Pétur sem ég var að nefna sem að sáum í rauninni hönnun á skiltunum sjálfum leiddi þá vinnu meðan að ég og stofan hjá mér leiðum vinnuna grafíkinni og síðan erum við með aðila sem eru nú flesti nefndir þarna sem kom inn sem ráðgjafar eða textasmiðir eða hérna verkfræðingar og höfum svolítið gott þverfaglegt teymi allt frá sem sagt landslagsarkitektum, við erum með fornleifafræðing, við erum með textafólk og í raun og veru þann hóp sem okkur fannst nauðsynlegu til þess að geta í raun og veru aðeins grúskað í því sem þurfti og skilað vonandi góðri útkomu. Þegar við byrjum þá fengum við þessa forskrift í hendurnar hvaða var sem við þurftum í raun og veru að leysa í verkefninu og við tókum þær í rauninni áherslur og í raun og veru gerðum það svona aðeins að okkar og bættum við líka. En það sem við höfum verið að vinna með allan hennan tíma er að gera sem sagt kerfi sem að gerir ansi margt en svona helstu hlutinir er að þetta þarf að vera skýr framsetning á upplýsingum. Hverjar sem þessar upplýsingar eru. Við vildum gera fallegt skiltakerfi. Framleiðslan þurfti að vera hagkvæm. Þetta var bæði krafa sem kom og okkur fannst líka mjög mikilvægt. Ég hef sjálfur verið að vinna að merkingum í hinum þessum verkefnum að koma upp, kaupa skilti, jafnvel láta hanna þau og fleira og það getur verið gífurlegur kostnaður þannig að allt sem við gátum gert til þess að lækka þennan kostnað sáum við sem jákvæðan hlut því að ef hvert skilt er ódýrara þá kannski að gera fleiri skilti. Við vildum hafa allt efnisval í framleiðslunni eins íslenskt og hægt er og held að við höfum náð því ansi langt. Við vildum bera virðingu fyrir náttúruna og umhverfinu. Þá erum við ekki bara að tala fótspori sem við skiljum eftir, heldur líka bara útlitslega hvernig við erum að frekja okkur inn í landslagið því að við erum það stundum með mikilvægum merkingum eins og öryggismerkingum, þá erum við viljandi að vera frek en vildum samt gera það með virðingu. Og við þurftum svolítið svona, eins og ég segi, kerfi svolítið til í allt og því fleiri sem við töluðum við, því meira sáum við að þarfinnar eru ólíkar eins og við sáum bara hérna í fyrirlesturum hérna undan að það er í rauninni jafnvel ómögulegt að vera búin að hugsa fyrir öllu í svona kerfi og við höfum svolítið talað þetta í verkefnahópnum að við erum með ákveðið mengi af vandamálum sem við þurfum að leysa og við munum aldrei ná að leysa allt en við ætlum að reyna að hafa þetta mengi sem við náum að leysa eins vítt og mögulegt er. Nú verkefnið sem við erum að gera er ekki að
hanna framleiðsluskjöl eða eiginleg skilti, við erum að búa til kerfi sem aðrir geta notað til þess að búa til skilti. Og það er stór grundvallarmunur á hvernig við höfum nálgast verkefnið í þessari skilgreiningu. Eins og ég sagði áðan, við þurfum að reyna að smíða kerfi sem að ræður við svolítið allt. En við vitum ekki endilega hvað þetta allt er. Og besta leiðin til að gera þetta að okkur fannst var að í raun og veru að snúa þessu upp og segja í staðin fyrir hvernig ætlum við að leysa þennan stað hér með skilti og hvernig ætlum við að leysa þennan stað og hvernig ætlum við að segja þessum að fara hingað, þá brutum við þetta allt niður í eins miklar einingar og við gátum svona á þess að það færi út í algjöra vitleysu. Þannig að við byggum til það sem á íslensku kallast mátkerfi og ensku modular system, það sem að hvort sem það eru skiltin sjálf, hvort sem það er grafíkin, hvort sem það er uppsetningin, upplýsingarnar, efnisviðurinn, allt brjótu við þetta niður í rauninni í mismundi einingar, mismundi kubba sem þið sem ætla að nota kerfi getið síðan tekið til ykkar og púsla saman eftir ykkar þörfum. Ég ætla þá að sýna ykkur, ég ætla að byrja á að sýna ykkur hvernig við hugsum skiltin, svo ætla ég aðeins yfir í grafíkina og þær einingar þar og svo enda á að sýna ykkur nokkuð dæmi og hvernig þetta er síðan framsett. Ég hefði getað notað allan daginn ykkar hérna í dag til að tala þetta og yfirleitt þegar ég fer á stað þá er hérna oft erfiðar að stoppa mig, þannig að sumt fer ég mjög grunnt í en það styttist í að þetta verður allt gefið út, þannig að þetta verður allt saman mjög aðgengilegt. Skiltin sjálf eru í raun og veru hugsuð út frá einingum og hver eining er síðan hugsuð út af fyrir sig að virka þvert yfir mismundi skilti og svo framvegis. Fyrsti hluturinn sem að skilti samanstendur af er þessi skór og þetta er ekkit ósvipaður skór og er bara notað þegar það eru smíðaðir pallar og hægt að kaupa út í Bíkó, þó aðeins aðlagur að okkar þörfum og sér hannaður fyrir kerfið hér heima og framleitur. Í þennan skó er síðan hægt að festa, hann er sýnilegur í rauninni upp úr jörðinni og hann er síðan festur á mismundi stoðir og ég ætla að minna í það hérna í þessum fyrirlestri, en það er hægt að festa hann við mismundi aðstæður á mismunandi jarðveg og hægt að grafa niður og svo framvegis. Ofan í skóin er síðan sett í rauninni timburstóð sem er 10 cm í ummál og þarna til dæmis byrjum við líka á fyrstu einingunni sem er að við leggjum til að þessi stóð sé úr timbri og við leggjum til að hún sé úr lerki. Það þýðir samt ekki það að hún eigi að vera úr lerki. Við erum í raun og veru að segja ef að þú hefur ekki sérstakar skoðun á þau fyrir þitt svæði, þá mælum við bara með lerkinu út af ástæðum sem við erum að fara í. Það er bæði upp á endingu og útlit og fleira. Það er til viðtegundir og meðferðir á við og fleira sem eru endinga betri en það er lendi dýrari og með meira viðhald. Það eru til klárlega aðrar viðtegundir sem eru lítið öðruvísi út, eru þá aftur kannski dýrar í framleiðslu. Það er ýmislegt sem við tókum inn í, en þetta er rauninni gegn heill lerki í 10x10 og við hvetjum hins vegar síðan aðila til þess að skoða sína þarfir. Ef að það er verið að setja upp skiltakerfi á stað þar sem er mikið rekavið, væri tilvalið en að nota rekavið. Við höfum fengið ábendingar til dæmis úr Skagafirðinum þar sem er verið að tala um að staurar sem eru við þau verða stundum fyrir miklum ágangi frá hestum sem getur eyðilagt staurana hratt. Ef það eru svoleiðis svæði þá er ekkert í rauninni mjög lítið mál að fara í málmstaura á móti og svo framvegis. Þannig að þetta er allt einingakerfi passar svona saman. Síðan eftir stærðin á skiltinu eru settar upp ein eða fleiri stoðir og ofan á skiltið síðan er settur það sem við kallum hatt sem er álplata, 4 mm álplata sem er beygð og þið sjáu það betur í nærmyndum og eftir nákvæmlega hvernig frágangurinn er. Hann smegir sér ofan á og það eru skrúfur, það eru samtals 8 skrúfur bara í hattinum sem halda honum og í raun og veru þetta styrkir kerfið ef það er vel fest niður með þessum á þá ertu komið með þann grunn sem þú þarft. Síðan eftir ákveðnum stærðar einingum sem ég ætla að fara aðeins hérna út í þá raðast plötur í raun og veru á í mismunandi stærðum eftir þörfum. Þær geta verið, það er alltaf jafn breiðar á skiltið eðlilega en þær geta verið í mismunandi hæðum í svona ákveðnum hoppum og það er sett báðum megin á það. Og kerfið er þannig að því að plöturnar fara utan á þá
er ekki nauðsynlegt að plöturnar séu eins hvorum megin, sem eykur möguleikan á notkun varðandi að það er ekkit endilega það sama sem upplýsingar hvorum megin sem þið eruð. Ef við snúum skiltinu að þá hérna er þetta skilti sem umræðir hérna metersbreitt og 2,20 á hæð með frá jörðu og bilin á milli platna er í ákveðnum einingum, plöturnar er í ákveðnum einingum og síðan er hægt að í raun og veru má segja velja mismunandi breiddir eftir í raun og veru þörfum, allt frá 60 cm upp í 1,80, mikið stærra en það og þessi stærri skilti þau kalla á svona öðru sér frágang og þá mælum við bara með fleiri skilti og á sama hátt eru mismundi hæðir, þá erum við að tala um heildarhæðin á skiltinu, þannig að bara þessi eina tegund af skilti sem er svona kannski þetta almenna upplýsingarskilti getur verið þarna í alveg ótal mismunandi stærðum, breiddum, hæð og mismunandi einingar á plötunum. En þrátt fyrir það allt að þó við séum með mismunandi stærðir að þá ef það eru sett upp skilti, jafnvel búin til skiltaborg í mismunandi stærðum, ef að reglunum er fylgt, þá passa þau alltaf saman. Að þau mynda alltaf þessa sömu heild. Þannig að þið sjáuð að bilin, þau lenda svolítið í sömu línu og svo framvegis. Þetta er í rauninni bara ein tegundin af skiltunum og myndi ég svona áætla að þetta svona ein algengasta tegundin, svona sérstaklega við horfum að miða við það sem hefur verið notað úr eldrakerfinu sem að Vatnajökulsþjóðgarður stóð fyrir á sínum tíma að vinna. Og þetta er það sem við köllum svona almennt skilti eða upplýsingarskilti. Það er líka til útgáfa af því sem er lægri og hallandi fyrir svona fræðsluskilti sem eru sérstaklega góð í náttúrunni varðandi að byrgja minna sýn, eru aðeins minni og geta sýnt aðeins öðru upplýsingar. Með því eru líka vegprestar eða vegvísar, þessi skilti þekkjum við. Þau eru í raun og veru búin til nákvæmlega sömu einingum, það eru álplötur í vísunum sem er hægt að festa á með 45 gráðu millibili allan hringinn, alltaf 4 örvar á hæð, 3 hæðir, það þýðir töluvert magn af örvum á hvert skilti. Og á móti vegvísunum eða vegprestunum að það eru skilti sem vísa þér veginn, þau segja þér hvert á að fara, að þá gerðum við líka nýja tegunda skiltum sem við köllum vegvita, sem eru svo vitar í landslæginu, sem taka móti þér og sem sagt eru hugsaðir til dæmis við upphaf á gönguleiðum sem þú þarf að merkja úr smá fjarlægð og við erum, get alveg sagt að við erum mjög ánægð með útkomun á þessum vegvitum í svona raun testi að þeir virka ofboðslega vel við það að vera bæði mjög lítið ábyrjandi í náttúrunni af því að þeir eru svo mjóir en það er merkilegt við að því að þeir eru svo mjóir og beinir og þeir eru svona eins og nál inn í umhverfinu að við sjáum þá síður ef við stöndum kjur þannig að þeir trufla ekki náttúruna mikið en þegar við löppum þá myndast þessi þrívíti í náttúrunni sem að við pælum ekkert í allavega þeir sem eru með góða sjón á báðum augun að þá virkar þessi nál að hún dregur augað að manni þannig að allt í einu verður skiltið afskaplega sýnilegt bara meðan þú ert á hreyfingu og þetta kom ótrúlega vel út á okkur fannst og hefur reynst rosalega vel í þeim prófum sem við verið með og það er bæði kemur í hærri útgáfu og lægri útgáfu fyrir mismundi notkun. Stikur, við leggjum svo sem ekki mikla áherslu á það en við erum með stikur í kerfinu sem passa inn í og svo er svona ein tegundaskilti sem að var, að því við hugsum svolítið þessi svona jaðardæmi á skiltum, þar sem eru erfiðari aðstæður en á flestum stöðum og það er til dæmis eins og með vegprestana og öll þessi skilti eru gerð úr viðarstöðum með álplötum með filmum á. Eflaust slatti af fólki hér sem er að hlusta sem þekki það að filmur geta klárlega farið illa í veðrum en það hefur rosalega mikið með að segja hvaða filmur, hvernig prentun er varnarfilma yfir og fleira frágang og við erum búin að fara í töluvert mikla rannsóknarvinnu með framleiðendum og þeim sem vinna með filmurnar og svona á þess að fara til tæknilegu aðstæðunar þá eru þetta mjög endingagóð leið fyrir kostnað, þessi leið sem við erum að fara en á sama tíma eru við líka að gera sem eru svona hefðbundnari málmsteiftar örvar og sjáum mynda þeim á eftir fyrir svona ekstra erfiðar aðstæður. Grafískt útlit
við skiptum því upp í nokkra einingar og þetta mjög klassist svona í útlitsvinnu eða ásýndavinnu. Við skiptum þessu upp í liti, letur, myndmerki og kort. Síðan fleira þarna eins og grindin sem þú setur saman í og texta, smíði og fleira, en þetta eru svona helstu grafísku einingarnar. Og varðandi liti að þá erum við að leggja til ákveðna liti og við erum að leggja til ákveði letur þvert yfir alla. Og það þvert yfir þjóðgarða eða hvert sem við erum í raun og veru að letja aðila í því að vera að setja sitt litakerfi á heildina á skiltunum. Við munum bjóða klárlega upp á hvernig þú vilt gera, þú vilt merkja svæði eða hvernig sem en sem heildarliti að þá eru þessi liti sem við erum búin að skilgreina hér, þeir eru góður upp á læsileika og þeir virka vel í náttúrunni og svoleiðis, þannig að þetta er ekki bara litir að því okkur finnst þið fallegir, þetta er skilgreint til þess að virka vel. En við viljum samt hafa valmöguleika, við viljum ekki bara gefa einn ríkislit þannig séð, þannig að við skiptum í raun og veru kerfinu upp í bæði annars vegar dökka eða ljósa útgáfur og í dökku útgáfunum erum við með 3 valmöguleika sem við köllum móberg, mosa og grágrýti og hugmyndin að það er að velja lita samsetningu sem að hentar vel því umhverfi sem þau eru í. Þannig að til dæmis inn í skógi eða það sem er mikið mosa og slíkt þá er þetta að fara í grænan tón þar sem að þau passa vel inn í. Og sama með móbergi og grágrýtið, eins og segja, eftir aðstæðum. Á móti þessu erum við líka með ljósanlit sem við köllum ull, þar sem að allt heildarskilti þá ljósara og ég sýni dæmi eftir smá stund. Og hugmyndin þá að með því að hafa bæði ljós og dökk skilti í grunninn, aftur býr þetta til val fyrir ykkur sem noti kerfið, viljiði skilti sem að falla inn í umhverfið. Við tökum dæmi núverandi skilti eins og niður í Almannagjá á Þingvöllum, þar sem eru skilti sem eru gerð viljandi og þau látum snúa þannig, litirnir eru þannig og eru mjög vel gerð með þetta í huga að þau falla inn í landslagið því þau eigi ekki að vera á áberandi fyrr en þú ert að leita þeim. Hvað ef að þú ert með sambarlegan stað ásýndar en þú vilt skilti einmitt sem eru áberandi? Þá erum við með möguleikana, þá getur þú farið í ljósskilti sem myndu skera sig miklu meira úr. Það eru miklu fleiri litir en sérstaklega nefna að við erum með 2 svona aðaliti viðbót sem við kallum brennistein og kviku. Þetta eru litir sem eru sérstaklega hugsaðir fyrir varúðar upplýsingar og hættumerkingar. Og hægt að nota þá í mismiklu magni eftir því hversu mikilvægt að segja frá ástandinu. En í grunninn kerfið þannig að það byggir á að það valinn einn af þessum 4 grunnlitum og svo smíðað í kringum það. Hugmyndin ekki að blanda skiltum hlið við hlið, einu grænu, einu brúnu og einu ljósu heldur. Það ásvald en að hugsa þetta sem heild. Að því sögðu eins og skiltin sem verið að setja upp núna á Snæfellsnesi að þá erum við að setja upp á Djúpalónssandi móbergslitin, hennan brúna sem passa mjög vel inn í þar. En inn á Malarrifi þú ert komin upp að byggingunum og þar sem eru ljósar byggingar var ákveða að fara í ullalitina þegar við vildum meira fallinu umhverfi þar. Þannig að svona þetta að stýra þessu og býr til heilmikið val. Letrið líka mjög mikilvægur hluti, sérstaklega þegar kemur að skýrleika, læsileika og fleiru og letur eru mismunandi og þau eru búin til fyrir mismunandi hlutverk. Og þó að þetta getur oft verið núansar, þá geta þessi núansar haft mjög mikið að segja upp á skýrleika. Og út af ýmsum ástæðum þá var farið í það að sérteikna íslenskt letur, nýtt letur fyrir þetta kerfi. Ein af stóra ástæðunum hér eru leyfismál sem gera það verkum að letri verður ókeypis og fyrir alla ná í, eitthvað sem að flest letur kosta peninga, þannig að þarna kemur aftur sparnaður fyrir ykkur sem ætla að nota það. Og í síðustu viku var svona opinberlega kynnt letrið, það heitir Stika Sans og afskaplega fín grein á vef miðstöðvar Hönnunar og Arkitekturs núna hvernig þetta letur var til, þetta grunnurinn að þið var til sem lokaverkefni í Listaháskólanum. En letur sem sérstaklega hannað með það í huga að vera merkingarletur á göngurhraða. Það líka skiptir máli. Þannig að það eru ýmsir smáatriði í letrinu, hvernig það situr, bil á milli stafa, allt sem við erum búin að læsa, sem að eykur læsileikan gífurlega. Samhliða því eru myndmerki. Við erum búin að teikna banka við erum farin að nálgast hátt í 200 myndmerki sem eru þjónustumerki, varúðarmerki og fleira, sérstaklega hugsuð fyrir svona náttúrusvæði.
Mörg eru þannig að þau vinna og beint inn í þessi þekktari þjónustumerki sem að við þekkjum bara frá vegagerðinni og í rauninni er svona svolítið samhliða þeim. Sum eru mun sérhæfðari en þarna aftur eins og með letur, liti, kortin, í rauninni allt hafa við í öllum tilfellum farið í smá rannsókn varðandi læsileika og þarna verða til eins og ég segi tæplega 200 merki sem að eru opin fyrir alla nota. Síðasti svona stóri liðurinn eru kortin. Það er gaman að geta sagt frá því að við erum komin í samstarf með Landmælingum Íslands að búa til kortalaust sem verður aðgengileg, mögulega ekki alveg frá fyrsta degi en við erum á fullu að vinna í henni og við þurfum, við sem höfum verið að vinna að skiltum vitum að oft getur kort, það getur verið tímafrekasti hlutinn, finna réttar upplýsingar og svo framvegis. En það sem við erum að fara að gera er að búa til rafræna lausn sem verður í gegnum vefinn sem að kerfið verður inn á, sem er beintengt gögnum landmælinga, þannig að í hvers skipti þú sækir kort ertu alltaf að fá nýjustu og réttustu upplýsingarnar og með þessu er einn grunnur sem er hægt að nota stafrænt og í prent, það er hægt að keyra út kortin fyrir skiltin sem er mjög mikilvægt. Þau, eins og ég segi, þau uppfærist í hvers skipti þú ferð inn og það er náttúrulega gífurlegur tíma og þar af leiðandi peningasparnaður í þessu fyrir ykkur. Þannig að þetta er eitthvað sem er bara verið að það er bara verið að klára útfæra þetta í raun og veru og þannig að kortin verða í sama lita skala, við stýrum hvaða upplýsingar eru inn á og ofan á það eru við með hugmyndir í gangi í samvinnu við landmælingar viðbætur inn í þessa þjónustu sem eru mjög spennandi. Nú, þetta er svona snöggt farið yfir helstu einingarnar og svo kannski bara langar mig aðeins að enda á með því að sýna ykkur nokkur dæmi. Við fórum og höfum gert ýmsar prufur á skiltunum og við tókum meðal annars, gerðum prufur varðandi litanotkun og fleiri og fórum með á Snæfellsnes. Snæfellsnes er svona svolítið leikvöllurinn okkar í samvinnu við Jón Björnsson, þjóðgarðsvörð þar. Fáum að gera bæði prufur sem eru samt skilti sem eru komin til að vera. Er rosalega mikilvægt fyrir okkur í verkefninu að geta gert alvöru prufur og hér sjáum við á myndinni frá ullarlitin sem er ljósi vinstra megin á stoðunum sjálfum er síðan móbergsliturinn. Það er smá villandi hér að þið sjáum skrúfuraðirnar sikkurum megin á skiltunum, skrúfurnar verða í sama lit og skiltin sjálf þannig að þau falla miklu betur inn í grunnana. Og sama með fæturnar neðst á staurunum að þeir eru líka í sama lit og skiltið. Þannig að það er maður setur upp svona par sem passar saman. Og svo til hliðar sjáum þið mosa og grágrýtislitin og þið sjáum alveg að þetta eru mjög keimlíkir úr fjalla, þetta eru dökkir litir allt saman. Sérstaklega fyrir ykkur sem sitja í salnum þá sjáum þið mjög líklega engan mun á skjávarpanum. En það er alveg með vilja gert að þeir séu svona líkir. Þetta er svona núansinn og tilfinningin þegar þú stendur við skiltið, miklu meira heldur en vá hvað þetta er grænt skilti eða vá hvað þetta er blátt skilti. Skiltin voru pröfuð í alls konar samhengi og pröfuð og þarna sjáum við til dæmis hvernig við erum að hugsa meðal annars möguleikana á að geta sett hættuskilti sérstaklega fyrir neðan. Og ástæðan fyrir að við erum að gera mismunandi plötur og reyna svolítið bjóða upp á möguleikana og hafa alls konar plötur einmitt þessi fjölbreytileiki sem er svo nauðsynlegur eins og að vera að tala í kynningunni undan. Leiðir geta breyst, einfaldasta útgáfan er bara munur á milli vetrar og sumars. Bara þarna sem dæmi niður á Djúpalónssandi að leiðin niður á sandin getur verið mjög hættulega á veturna bara út af hálku á meðan á sumrin er þetta bara ekki neitt mál. Og þá viljum við hafa möguleikan á að þegar þú veist til dæmis að þetta mun gerast að þá eiga þau jafnvel bara skilti sem þau bæta við þarna neðst og svo bara taka það á og geyma það. Þannig að það er þessi möguleiki á þessar einingar og þetta púsl sem að fyrir hvern og einn að nota. Þannig að við ætlum að ráðleggja klárlega í handbókinni en við erum ekki að koma og segja þetta er það sem á að vera á skiltunum ykkar því að það er svo misjafnt eftir aðstæðum. Þannig að kerfið er gert til að geta tekið við nánast öllum upplýsingum og sett fram. Hér sjáum við smá dæmi nærmynd af fráganginu hvernig plöturnar koma, þær eru ekki alveg beinar, þær eru beygðar ofan og neðan, þetta er bara til að auka styrkin gífurlega.
prufur af sem sagt, vegvitanum sem við vorum að skoða og hann reyndar hefur tekið smá útlitsbreytingum eftir að við uppgötuðum leið til þess að gera hann fjölbreyttari og skemmtlegri. Og hér sjáum við síðan dæmi hérna vegvísana eða vegprestana. Þarna reyndar eru bæði ljós og dökkur sem náttúrulega ekki að vera en hérna þetta var svona gert til þess að skoða mismunandi hérna framsetningu á þeim. Og meðan að þetta er leið sem að á að geta nýst langflestum stöðum á landinu þá erum við líka með, má segja svona klassískari útgáfa vegprestum sem eru málmsteyptir, upphleyptir, eru nákvæmlega sama útliti. Þeir hafa kost og galla, þetta er endingabetra efni og framleiðsla, töluvert dýrari og kemur miklu færri örvum á hvert staur. Það er ekkert að breyta þeim eins og með hinum með að skipta út filmum, það er svona ýmislegt, en kosturinn er klárlega að þetta eru skilti sem þola af sér miklu sterkara veður í lengri tíma. Allt þetta verður sett upp í handbók og sem verður gerð aðgengileg núna mánaðamótin. Og handbókin verður sem sagt í formi sem sagt vefsíðu sem að er sem sagt þannig í raun og veru bara, má bara segja að þetta er í raun og bara, ég hef stundum talað þetta sem svona eins og fallega Wikipedia síðu. Þetta er í raun og bara upplýsingar fyrst og fremst og þar inni er hægt að lesa sér til allt saman og fá að vita allt sem að skipti máli, allt sem varðar leturstærðir, það er að sækja öll skjöl sem þarf að sækja, hvort sem það eru letur, framleiðsluskjöl, litaprófílar, það er meira og minna allt sem að, þarf vonandi bara allt sem að hver og einn þarf til þess að búa til skilti, upplýsingar hvar er hægt að framleiða þetta allt saman þvert yfir landið, allt saman verður þetta aðgengilegt inn á þessari síðu. Og svo ætlum við að gera alls konar fleira sem að enda á að sýna ykkur hérna dæmi sem að verður inn á vefnum, að öll skiltin í kerfinu verða aðgengileg með AR-tækni sem er hægt að opna í nánast öllum tækjum í dag. Þannig að það er hægt að opna á staðnum sem að þið eruð að skoða að setja upp merkingar. Öll skiltin stök sem sagt í öllum stærðum og skoða þau gegnum skjáin og símanum ykkar svona í raunstærð. Þetta er náttúrulega gífurlega sem sagt öflugt tól fyrir eitthvað til þess að geta skoðað hvað á ég að setja hátt skilti eða breytt skilti, hverju kem ég fyrir, hvað blokka ég með því að setja svona eða þú veist, ég get alveg sagt, ég hef verið að kenna upplýsingahönnun núna í ansi mörg ár upp í Listaháskóla og ég segi alltaf söguna frá því að ekkert eina saga ítrekað að ef maður athugar ekki fyrirfram stærðina og fer actually út í umhverfi og segir hvað er þetta stórt og horfir á það, sem þetta er ein leið til þess að gera, þá myndu á öllum líkindum setja upp of lítið skilti. Það er skilti sem ég gerði nákvæmlega þessi mistök við. Það er á besta stað hérna í Reykjavík við innkeyrslu í hérna bílastæðahús og ég keyri fram hjá það örugglega einu sinni í viku og ég hugsa alltaf það. Það er örugglega svona, það er alveg svona 1/4 stærðin sem það hefði átt að vera. Og það er bara, þannig að gefa ykkur tólinn til þess að geta skoða þetta og geta tekið í raun og veru skynsamlegar ákvarðanir hvað þið ætlaði að gera og hvað þið ætlaði að kaupa. Ég held að með þessu ætla ég bara að hætta nema að sé einhverju sérstakar spurningar og bara hvet ykkur til að fylgjast með að ef að allt gengur eftir að þá verður það í lok næstu viku sem að við getum opinberað þetta almennilega og veitt aðgang að þessu. Takk fyrir. Takk þér, miklu frekar. Ég sé ekki spurningar hérna komnar og mér fannst þú bara svara flestu. Ég er ótrúlega spennt að sjá þetta að verða veruleika og hefur verið mjög gaman að geta fylgst með þessu verða veruleika en auðvitað er þetta líka bara byrjun, svo eigum við eftir að sjá þetta hérna út land vonandi og mér finnst þetta svo áhugavert verkefni líka upp á svona, þetta er búið svo breytt samstarf, mjög margar stofnanir sem hafa komið að þessu, lagt lið og hérna þannig að það sé ég sem ótrúlegan styrk, en það er líka þetta alltaf spurningin notandan, spurningin við hvernig erum við að tala. Við erum með svo mörg sveitafélag og svo margir aðilar sem er alltaf að hugsa að merkja sig og það er raunverulega aukaatriði af því að hérna, ég segi stundu söguna því ég fór í fyrsta skipti svona mín jómfrúrferð í hérna leiðsögn, það var á Akureyri, vorum að taka á móti skemmtiferðaskipum og fólki sem að ég var með mínum hópi það hélt að væri í Noregi. Það hefði bara mistað síðasta stoppi. Þannig að raunverulega þá eru gestir
þeir eru ekkert endilega uppteknir af því í hvaða sveitafélagi ertu eða er ég í þjóðgarði eða hvar ég er og það er kannski lykillinn líka þessu kerfi mitt að reyna að hugsa þetta út frá notendanum og þess vegna er svo mikilvægt að vera með þessa samræmingu en með samt þessum mikilvæga sveigjanleika og þannig að hver og einn geti fundið svona sínar lausnir innan þessa kerfis sem að markmiðið er að geti allt. Bara takk fyrir, ég er mjög spennt að sjá þetta. Við erum komið aðeins fram úr áætlun en ég vona að þið séu ennþá spennt að hlusta á okkur að fylgjast með. Við erum komið með síðasta framsögumann í dag og ég heyrði mitt í fyrsta erindinu áðan að Uggi talaði að það væru eiginlega engir hleðslumeistarar eftir, engir sem að kynnu gamla handverkið en við erum með manninn sem að er mjög eftirsóttur af því að hann kann ýmislegt í gömlu handverki og hann er búinn að taka saman ásamt Daði Arnari Stefánsssyni hjá Landgræðslunni og fleirum handbók gerð náttúrustíga sem að verður einmitt líka á þessum sama vef aðgengileg og ég ætla að bjóða hann, Gunnar, hingað velkominn og gjörðu svo vel. Komið sæl, ég heiti Gunnar, ég er landslagsarkitekt og ég hef verið að vinna hérna við gerð göngustíga og svona, já, bara innviða á ferðamannastöðum, bæði hönnun og framkvæmd í svolítið tíma og er eins og við komum fram að vinna hérna að svona leiðbeiningarriti náttúrustíga, gerð og hönnun náttúrustíga og sem er einmitt að koma út bara núna á næstu dögum og ég ætla að nýta tækifæri hérna og gefa ykkur smá innsýn inn í þessa bók og svona kynna ykkur fyrir þessari vinnu og þessi konsepti sem eru náttúrustígar. Við erum búin að sjá í dag alveg rosalega flott verkefni á ferðamannastöðum út allt land. Við erum að gera rosa flotta hluti á þessum stóru ferðamannastöðum þar sem að við erum að taka á móti miklu massa fólki og þurfum að byggja svæði sem geta þolað mikinn ágang og mikinn fjölda ferðamanna. En svo erum við kannski komin á hinn endan á spektruminu þar sem við erum kannski komin aðeins út fyrir þennan massa, kannski meira út í náttúruna þar sem við viljum vera með minna inngrip og þetta er ekkert að segja að ein leiðin sé rétt eða ekki, þetta er bara einhver ákvörðun sem þarf að taka á skipulagsstiginu hvaða átt maður vill fara með verkefnin, hvort að það er ekki einn ríkistígur eða ein leið, það er bara hver staður á sína lausn og ef það er ákveðið að fara í svona lítið inngrip eða náttúrulegar aðgerðir í innviða uppbyggingu þá er hægt að nýta sér þessa bók sem leiðarljós að einhverju leyti. Það er eitt með þetta hugtak náttúrustigar, þetta er mikið notað í skipulagsgerð, deiliskipulögum og aðskipulögum og úthlutunum líka hjá ferðamannasjóðnum og landsáætlun. En ég hef ekki ennþá séð skilgreininguna alveg konkrétt hvað er verið að eiga við með náttúrustígum. Það er það getur verið, það er ekkert eitt rétt eða rangt í því, menn að getur að verið að það er bara landslag sem er látið vera og látið ferðamennirnir búa til sína eigin slóð. Getur að verið bara að það sé mætt með malarhlass og sturtað út og slétt. Það eru göngustígur í náttúrunni, er einhver staðlar eða einhvers konar yfirbragð sem þurfa að ná fram. Getur að verið að sé uppbyggðir timburstígar sem svífa yfir náttúrunni, hlífa vissulega náttúrunni, kannski ekki sama tengingin við svæðið, algjörlega afturkræfar framkvæmdir sem þetta er að taka í burtu á þess að séu nokkur ummerki Getur að verið eins og myndið til vinstri, eldgamall hlaðinstígur á Þingvöllum sem
sem að er hérna á hlaðinu grjóti með handafli eða hérna hægra megin þar sem er búið að leggja stíg í hérna með 5 tonna gröfu og látið lítið út eins og þetta sé bara urð sem að maður klöngrast yfir. Eða sama eins og hér frá Skotlandi þar sem er búið að leggja stíga í urðina svona, þetta lítur eiginlega út eins og þetta hafi bara verið svona. En ef við rýnum í myndina þá sjáum við þarna bakvið eru pokar þar sem er búið að flytja efni inn með þyrlu, grjót og möl og annað. Og þessi stígur er bara í byggingu. Það er einmitt talað það að við séum höfum ekki þessa þekkingu sem að við þurfum að fara að leita þessa þekkingu til Skotlands og Írlands og Bretlandseyja og Evrópu af því að við höfum ekki alveg þennan grunn eða þessa þekkingu á svona handbragði en ef við bara skoðum staði eins og Hornströndum, Vestfjörðum, Snæfellsnesi, fyrir austan líka bara alls staðar þar sem eru kannski jarðvegsmyndurinn er ekki svo mikil og þessar minjar hafi fengið að vera í friði líka þá sjáum við alveg að gömlu þjóðleiðarnar og gömlu göturnar eru byggðar upp á nákvæmlega sama hátt og þeir eru að gera út í Skotlandi, í Hálöndunum og annars staðar. Þessi prinsip og þessi þekking hefur verið til hérna. Það er bara að leita eftir henni og reyna að endurvekja hana. Til dæmis eins og hérna gömlu kóngsveiðirnir á ströndunum og út á Hornströndum hafa verið hlaðnir upp með þessum prinsipum og hérna gamla þjóðlegir hafa göturnar verið ruddar og hlaðnar upp kantarnir til að styrkja hann. Og sama einmitt hvernig mótast í bergið hérna eftir að hestum að hérna erum að horfa á og erum að vinna eftir. Þannig að í þessari handbók var þetta svona nokkurn veginn summerað upp bara til að hafa eitthvað til að vinna eftir. Þetta er svona lausleg skilgreining hvaða náttúrustígur er að það er bara stígur sem fellur inn í landslagið og reynt að nota efni við sem að hérna, rímar við umhverfið. Ef það er grjót eða hraun á svæðinu að reyna að nota samskonar efni ef það er timbur eða inn í skógi að nýta það og þá kannski ekki vera að fara með timbrið upp fyrir það sem er ekki skógur svona að reyna að finna eitthvað svona samræmi þannig að framkvæmdin og bráðni svona nokkurn veginn inn í landslagið. Sko alltaf þegar ég byrja á einhverju svona verkefni þá fæ ég eitthvað verkefni til að taka að mér biðin að taka eitthvað kafla sem er kannski illa farinn eða orðið á drullusvæði og biðin að laga það þá er oft betra að zooma aðeins út sko, reyna aðeins að sjá aðeins stærri myndina, sjá hérna af hverju þessi kafli er orðinn svona illa farinn. Kannski er þessi leið ekki rétt, kannski þarf að færa stíginn áður en fyrir að laga sár sem er vonlaust. Og einmitt það líka bara hvernig framkvæmdin rímar við sko skipulagið og aðrar áætlanir. Hérna, kannski það er samræmi á milli í efnisvali á staðnum eða eru við komið 5-6 mismunandi efni í eitt verkefni og mér finnst gott að taka þetta dæmi á Skógafossi því ég þekki þetta svæði vel, ég hef vunnið þetta í mörg ár og fylgst með hvernig fólk haga sér á svæðinu og þarna var náttúrulega ákveðið að byggja upp stiga upp og útsýnispall upp á toppinn en þá það sem gerist að þá ertu að opna á skógaheiðina og þá myndast vandamál þar sem að kannski er jarðvegur sem þolir ekki alla þessu umferð. Þannig að kannski hefði verið þetta bara, það hefði þetta sjá það fyrir kannski þegar það er opnað farið á þessa framkvæmd að það mun hafa afleiðingar og þá vera með þá kannski plan hvernig við viljum sjá þetta eftir 10-15 ár. Hvort að er vilji til að byggja upp mikla uppbyggingu þarna upp frá eða ef ekki þá bara taka það inn í dæmið þegar farið er á stað. Við erum með svona nokkuð svona prinsip í þessu bara svona til að hafa leiðarljósi við gerð náttúrustíga. Þetta er náttúrulega göngustíga gerðið fyrst og fremst náttúruverndaraðgerð og áður en farið af stað við myndum að greina allt vel. Maður þarf að lesa landslagið og labba svæðið fram og tilbaka og reyna að finna alla mögulega þætti sem geta komið þegar er verið að hanna gönguleiðir. Samstarf mikilvægt og eins og ég nefndi áðan bara aðgerðum fylgja afleiðingar ef
ef eitt staður byggður upp þá getur verið að færa vandamálið eitthvað annað, bara að horfa til langs tíma. Já, náttúrulega allt sem við gerum verður að falla landslaginu og umhverfinu og í þessu náttúrustíga konsepti að nota þá ef hægt staðbundin efni við. Náttúrulega stór hluti af þessu að reyna að verja stíginn fyrir vatni. Það ótrúlegt hvað eyðingarmáttur vatnsins getur verið mikill. Það fellur ekki til í göngustígagerð, það bara allt efni sem kemur upp, það má alls ekki keyra því í burtu, það verður að nýta það í landmótun eða eitthvað annað. Og svo náttúrulega stór hluti af þessu viðgerðir á rofi eða traðki og landskemmdum. Og rofi getur verið rosalegt og það getur verið mjög niðurdrepandi oft að fara að skoða göngustíga þetta leyti og þessu árstíma þar sem að frostið ekki farið í jörðu og mikla rigningar og það getur bara tekið heilu framkvæmdirnar í burtu á nokkrum klukkutímum. Þannig að það mikilvægt að allt sem að við setjum niður geti staðist þessu stóru viðburði, þessar mega rigningar á vorin og leysingarnar sem geta skemmt svo mikið og þá þarf maður líka átt að sjá því hvaðan vatnið að koma, hvort það náttúrulega hvar áhrifin það getur verið regnvatnið, það getur verið vatn sem streymir úr yfirborðinu eða að neðanjarðar eða fellur niður, rennur niður hlíðar og pollar á stígunum. Þetta allt hluti sem maður þarf að taka inn í dæmið. Þessi mynd sýnir, þetta ekki lækur, þetta bara í rigningu og þegar vatnið nær þessari hröðun þá getur það skemmt svo mikið. Þannig að var þetta tekið í vettvangsferð til að valinn dagur sem var mesta rigningin til að sjá nákvæmlega hvernig vatnið hegðar sér og hvar maður getur sett ræsi og þá getur maður séð þarna efst uppi að þarna mikilvægt að ná vatninu af stígnum sem fyrst og setja ræsi þar og þá bara merkt fyrir. Og þess að þeim farir framkvæmdirnar þá veit maður að þarna þarf að koma vatninu frá. Við erum ofta að sjá svona dæmi þar sem að kannski stígurinn hliðrast til, það kannski bleita öðrum megin og þá fer fólk að labba út fyrir og þá stækkar sárið og komið 2 stígar og svo 3. Þannig að það okkar vinna að reyna að búa til eina örugga leið sem þá þurr og þá besta leiðin til að fara. Og það er mikilvægt eins og var komið fram áðan með svona litlu viðhaldsaðgerðir á göngustígum í fyrirlestrum á undan hjá landurum til dæmis hvað þeir geta sparað mikla peninga með bara mjög einföldum aðgerðum að hleypa vatni af stígunum og hreinsa úr ræsunum og hleypa vatni af og pollum og svona. Það aðeins talað vélanótkun líka í þessu. Það kannski ekki að vera hrættið að nota gröfur í einhverjum náttúrustígum. Grafa bara verkfæri eins og skófla en það ekki endilega í prinsip að þú ætlar að gera stíg með gröfum og þá verður hann að vera 2 metrar breiður. Þessi þannig til vinstri gerður með 3 tonna gröfu og hægra megin þetta 5 tonna grafa og þetta þessi sé nokkur 40 cm, 50 kannski breiður. Þegar kemur að því að hanna gönguleiðir þá mikilvægt bara einmitt að maður ákveður að leiðuna að átta sig á aðstæðum almennilega, ganga svæðið alveg fram og tilbaka og meta nákvæmlega eins og kom áðan hvar eru vandræðasvæði, hvar vatnið að skemma og gott að taka svona skissur þar sem að maður sér hvað vantar upp á og hvað þarf að gera og svo þannig að líka einmitt að meta hver notkunin fyrir hvernig erum við að hanna, erum við að gera stíg fyrir 1000 manns á ári eða 1 milljón. Þetta allt svona einhverju hluti sem þarf að hafa í huga. Einmitt lesa landslagið, hvernig jarðvegurinn og hvernig vatni haga sér. Hvort það séu skaflamyndanir og svo einmitt einhverju landslagseindir eða einhverju klettar eða steinar sem við getum snúið tvinnað inn í stíginn til að búa til svona, gera hann eins náttúrulega ná hægt og svo þetta náttúrulega efnisvalið að það rými við umhverfið og upplifum fyrst og fremst. Þetta mikil
mikill ábyrgðarhlutur að hanna leið sem þú vilt að allir fari. Þá þarftu náttúrulega að velja bestu leiðina sem gefur fólki bestu upplifunina. Þannig að sé ekki samt ekki að stefna þeim í hættu eða landinu. En þá til dæmis ef það er eitthvað aðdráttarafl sem fólk vil sjá, að þá að það sé að stígurinn sé að fara til dæmis að fossinum sem er þarna ef heldur en ekki vera 20 metrar frá honum, og þá fáum við bara villustíga út í áttina að þessum áfangastöðum. Eins og þegar ákveða leguna á stígnum, þá náttúrulega er þetta rosa mikið landlæsi. Maður þarf að skynja umhverfið vel og lesa í hæðalínurnar á, og þetta þarf að gerast á staðnum. Þetta er ekki eitthvað sem maður gerir inn í tölvuforriti, sko. Þetta þarf alltaf, því þetta eru svo miklu núansar í landslæginu sem maður þarf að elta og finna og forðast einmitt að þetta sé einsleitt og systematískt, bara frekar eins og svona markmiðið að þetta sé bara lítið út fyrir að vera gamalt og svona nokkurn veginn náttúrulegt, eins og landmóturinn út fyrir kantana er að hún lítið út eins og þetta hafi verið svona, eða sé orðið mjög hafi alltaf verið svona og sé mjög gamalt. Maður forðast að leggja svona stíga í mikinn halla, því að það er bara vesen. Þá ertu að byggja tröppur og ef þú gerir það ekki þá skolast allt í burtu. Svo er þetta líka svolítið sálfræði að reyna að halda fólki inn á stígunum. Þetta snýst það að þá þarf maður ofta að byggja upp kantana þannig og snúa stígnum þannig og hafa þannig að fólk haldist inn á stígnum. Því sérstaklega er ekki þægilegt að fólk vill ekkert lappa niður tröppur, og ef það kemst út af þá gerir það, sko. Þetta er bara smá uppbyggingu á malastígu með grófu efni og fínna efni yfir og svo yfirbórsefni. Og ef við erum að leggja malastíga í blautum jarðvegi, þá er líka leiðir til að brúa það. Ef þú ert að fara yfir mýrlendi eða votlendi sem þú kemst ekki hjá, getur ekki sneitt framhjá, þá er þetta til dæmis leggja svona plastnet eins og er sett á í vegagerðum stundum. Það virkar ágætlega. Svo er annað náttúrulega efni sem við getum notað með sama árangri, eins og ullin. Þá erum við eiginlega búið til fljótandi malastíg með ullinni, leggja ullina og hún skilur af mölina og jarðveginn. Þannig að gerist svona svipað gagn kannski og jarðvegsstúkur, nema betri kostur á því leyti að mölin bindst betur við ullina heldur en í dúkin. Þannig að minni hætt á að þetta renni til allt. Og við hefum gert þetta á nokkrum stöðum og hefur komið vel út eins og komið er. Önnur leið er til dæmis að leggja svona fljótandi hellustíga. Þetta er á Englandi, svæði sem við lentum í miklu vandræðum með. Voru að reyna að brúa mikla mýri sem var alltaf forasvæði og reyndu palla og alls konar lausnir og ekkert gekk, þangað til að þeir settu svona steinstiklur sem eru fljótandi. Ég skal sýna ykkur útfærslu eftir, og 5 mánuðum seinna þá er þetta orðið svona. Það er strax mikill munur. Þá er þetta eiginlega þannig uppbyggt að vatnið nær að fljóta undir stígana, undir hellurnar. Þannig að þetta er eiginlega bara flotbrú sem er lögð onni í votlendið, sko. Og svipað konsept virkar á Íslandi til dæmis. Önnur leið er gömul íslensk aðferð að sem hlaði torfhleðslum yfir Mýrasund. Þá er eiginlega bara búa til uppbakkaðan stíg með torfi úr mýrinni, og virkar náttúrulega kannski ekki vel það sem við erum með mikið fjölda af göngufólki, en það er hægt að útfæra þetta með möl og öðrum aðferðum líka. Við höfum aðeins inn í þessari bók bara þessi grunnur í torf- og grjóthleðslum, aðalega því að prinsippin eru þau sömu. Þú ert að hlaða hvort þeim það er göngustígur eða grjótveggur, þá þarftu náttúrulega bara að sjá til þess að steinandi sem þú ert að leggja niður sé ekki að fara að rúlla þegar einhver stígur á það. Þetta er bara basic tækni til að hlaða upp veggi, nema bara aðeins útvært á kannski náttúrulega hátt í þessu. Til dæmis að hlaða kanta á steinum eða úr torfi eða grjóti eða torfi og grjóti.
Svo er þetta að nýta þetta líka í bekki og torf- og grjótleiðslur og áningarstaði og útsýnisstaði. Já, og það sem við erum með malarstíga, við erum að fara upp einhvern ákveðin halla eins og ég sagði áðan, þá getum við lent í miklu vesinni og það er svona þetta prinsip 8 gráður, þá þarf kannski að brjóta aðeins upp með grjóti til að halda mölinni niðri og þá verður þetta annarkvæmt að leggja niður 1 stein eða þrep eða steinlögn eins og kalla pitching út í Bretlandseyjum, en þetta er líka, hefum séð svona stíga hérna líka í gömlum þjóðstígum hérna á Íslandi, svipaða. Sjá hérna svæði sem var mjög illa farið, þetta er fyrir og eftirmynd. Sjá bara hvað búið að leggja mikla vinnu í landslagsvinnuna í kringum stíginn, að ramma hann inn með grjóti og torfi og mönum til að halda fólki og vatni frá og fólki innu. Sama hérna. Hérna eru vandræðasvæði sem var síðan laga steinþrep í hrauni hérna. Þá erum við með þessa skemmtilegu tröppuformúlu sem getur verið gagnleg af því það er ákveð formúla ef þú ætlar að gera þrep og að rytminn í göngunni sé réttur, því að ef þetta er óþægilegt að labba þrepið þá fer fólk að klöngrast út fyrir jafnvel. Og við erum með svona prinsipsnið á þrepin líka að við erum ekki að leggja þau ofan á hvort annað, heldur stinga þeim niður til að ná meiri styrk. Þetta er sama með þessa steinlögn eða pitching, þá eru steinunum stungið niður og myndar svona þétt net af já, þetta er svona eiginlega millibil milli flórunar og þrepa, þar sem að þú ert að fara kannski upp hefur svona meira afleiðandi ganga og þægilegri heldur en að labba þrep og þú hefur meiri möguleika, það eru fleiri hæðarpunktar til að stíga og gangan verður oft þægilegri. Sjá, þetta er bara öllum steinunum er stungið djúpt niður til að einmitt ná sem bestu festu. Aðeins timburstíga líka, það er það sem mér finnst oft vera flott þegar að nota timburstíga er til dæmis þegar að látið landslagið svona aðeins bráðna inn í það heldur frekar en að kippa þeim of langt frá landinu. Bara svona smá saga steinana með sagatimbrið þannig að steinarnir svona skeri sig inn í pallana eins og þessi pallur á Þingvöllum sem við sáum áðan. Mér finnst mjög flott hvernig þetta reglulega form er síðan brotið upp með að láta svona náttúruna bráðna inn í pallinn. Við erum alltaf með fullt af gönguleiðum meðfram strandlengjunni en ekki mikið af einhverjum uppbyggðum stígum þarna, en það er mjög auðvelt að nota efnið sem maður fellur til í fjörunni og grjót og möl til að búa til bara með mjög litlum aðgerðum einhver afmarka leiðina og bara með að raða upp steinum eða nýta mölina. Og ef að byggja upp göngustíga í hrauni, það er mjög vandarsamt verk getur verið af því að það er rosalega vont að missa fólkið út í hrauni. Ef að fólk er að labba og traðka út mosann þá geta skemmdirnar orðið mjög miklar og erfitt að ganga frá því, þannig að það þarf kannski að skilgreina gönguleiðina svolítið vel í hrauni, gera leiðina þægilega og góða og svo einmitt að láta nýta efni sem er, þannig að það er nóg af grjóti sem maður getur hlaðið utanum og láta þetta falla inn í hraunið. Eitt með, vörðurnar voru náttúrulega vegvísanir áður fyrr og stikkurnar kannski tóku svolítið við og það er aðeins komið inn á það er bara mikill ábyrgðarhlutur að stika gönguleið því að það borgar sig að taka tíma til að gera það vel og gera það rétt strax, ganga leiðina vel og finna leiðina og sjá fyrir sér að þú getur að ef að það þarf að stíga halda þarna þá ertu að byggja stíginn það sem að þá ertu að stika leiðina það sem stígurum mun koma til að því að ef að þú stika leiðina vitlaust þá ertu búin að búa til stórt sár sem að mun síðan breiða úr sér og mjög erfitt að vinda ofan af þeim aðgerðum sérstaklega í mjög viðkvæmu landi. Svo er aðeins fjallað bara hvernig á að díla við vatnið í þessari handbók. Sama ef við erum með vandamál til að
ef vatnið er að renna til dæmis á stígnum, þá erum við lausnir í því, þá getum við tekið þessi skáræsi þarna eða leitt vatnið yfir stíginn með annarkvort svona steinvöðum eða stokkræsum, opnum eða lokuðum. Hérna er bara diagram sem sýnir sko vandamálin og sem er að myndast og lausnirnar sem eru mögulegar. Og líka mikill hluti af svona göngustígagerð er bara landslagsvinna út fyrir stíginn, safna vatninu saman og leiða það þar sem að maður vill að fara inn í gegnum ræsin. Þannig að það sé ekki að fara yfir stíginn og skemma hann. Það er annarkvort gert með þessum opnu grjótræsum þar sem að vatnið streymir í gegn. Maður vill losa vatnið af stígnum eða pollar eða skáræsi þar sem að yfirborðsvatnið er tekið beint af, eða þessi steinvöð þar sem að vatnið venjulega flæðir undir steinana, en ef það er mikið streymi þá flæðir það yfir og þá þarf maður að stikla yfir. Eða svona þessi stokkræsi. Svo getur maður alla leið í bogabrýr. Það er allt mögulegt. Rétt hérna í lokina, eins og ég sagði áðan, þá er landmótun og uppgræðsla mjög stór hluti af göngustígagerð. Það er mikilvægt hvernig maður býr hérna að köntunum og ganga frá köntunum á stígnum, þannig að stígurinn sé ekki eins og eyland í landslæginu, heldur þetta svona bráðni saman. Þá eru kannski ekki að raða steinunum upp svona einsleittan hátt, heldur frekar svona randomaseri aðeins, þannig að þetta svona lúki meira náttúrulegt. Og bara eins og hérna þá er búið að vinna í köntunum á stígnum örugglega 5 metra í sikkura átt, að hlaða upp sikkurum megin veggi og grjóti og svo raða torfi yfir til að halda þessu stöðu, þannig að þetta renni ekki til, og svo raða hérna lyngi og torfi utanum til að láta fallin í landslagið. Og hérna er bara dæmi hvernig þetta hlaða sko kantinu upp og svo tyrfa yfir til að hérna fá svona þetta yfirbragð, þetta sé aðeins eldra en það kannski er. Eitt dæmi að þú ert að taka stíginn í svona sveig kannski til að vinna hæðamun eitthvað, en fólk er ekkert endilega að fylgja þessu eða þarf þess sko. Þarf þess ekki, það getur stytt sér leið og þá er það þitt að móta landið þannig að þú sért svona að halda fólkinu inn á stígnum. Þetta er rosa mikið sálfræði líka sem að þarf að pæla í sko, að gera hindranirnar þannig að það sé bara ekki fýsilegt að fara út fyrir. En það er stígurinn á að vera hannað þannig að það er besta leiðin fyrir fólk að labba, og þá hérna best að koma því þannig fyrir að hann sé notaður. Svo erum við aðferðir til að hérna græða upp villustíga til dæmis og mosa sár. Og hérna er visttengt líka, þetta er einmitt bílaprófið sem að Þráinn var að sýna áðan og dyrhóleið sem að var tekið í burtu, og það þurfti náttúrulega að græða, að endurheimta staðagróðinu þar, að fá svipa landslag og var á svæðinu áður. Og þá er ég bara búinn. Takk fyrir mig. Fyrir. Þetta er alveg magnað að sjá og sama að fá að fylgjast með þessu vegferð. Maður veit að þið eru með hérna mikið verk sem þið eru, svo líka þessa reynslu sem þið eru að pakka saman og setja fram til þess að gera aðgengilegt fyrir okkur öll og ykkur sem eru þarna úti. Og ég er nú ekki með spurningar, en ég er hérna með komment frá Ugga Ævarsinni sem er djöfull er hann með þetta. Þannig ég tek bara undir það, og ég held að þetta sé rosalega brýnt að fá þessa þekkingu hérna, fá hana og gera hana aðgengilega sem að við erum að gera með þessari handbók. Og hérna, maður vonar bara að þetta eigi eftir að blómstra og vaxa, og mér finnst þetta svolítið gott dæmi, náttúrustígarnir, það er raunverulega á við allt sem við erum að fást við. Hérna, já, gjör svo vel. Já, heyru, það er spurning hér úr sal. Áshildur Bragadóttir er að spyrja hérna hvernig
já, hvernig eins og að Uggi kom líka inn á þetta og sem þetta með þekkinguna og með handverkið, hvernig getum við tryggt að við berum það áfram til næstu kynslóða. Hvað svona þitt? Það er bara að koma þessu náttúrulega betur inn í kannski eins og skrúðgarðyrkjunámið, þetta náttúrulega tengist þar inn í, þetta tengist inn í landslagsarkitektúru líka. Það náttúrulega námskeið í gangi líka sem að skila sínu en það vantar kannski aðeins að skerpa á þessu bara, held ég sko. Já, og ég held að þetta sé bara mjög stórt og gott skref í áttina og það líður á því að þetta verði gert aðgengilegt og með þessum skýringarmyndum og líka með þessum dæmum og þetta líka tengist við erindin okkur í dag, en við erum komin svona að enda stöð og ég ætla bara að fá að þakka ykkur, bæði framsögumönnum og líka ykkur sem hafi verið með okkur þótt þið væruð ekki hér í sama herbergi. Mér hefur þótt alveg ótrúlega spennandi og gaman að fylgjast með og mér finnst margt hafa komið fram með svona rauður þráður í þessu sem það var eins og þú nefndir að þetta með að zooma út þegar maður byrjar að ná heildarmyndinni, alveg sama hvort það þá hvaða stað út frá þessu staðbundnu efnum, staðbundnu gæðum, sögunni, náttúrugæðunum og öllu því, en það líka að zooma út með tilliti til þess hvaða verkfæri eru fyrir hendi, hvaða þekking til staðar og Hörður talaði við þurfum ekki alltaf að vera að finna hjólið, það er tilfyllt af verkfærum hérna úti eða aðrir sem hafa gert þetta, við erum ekki ein, en það er kannski þetta með að líka að ná sér í rétta hópinn, að vinna með sér, við gerum ekki aldrei neitt ein og við erum líka að reyna að búa til þennan hópar á landinu öllu með þessu námskeiði hér í dag og verkefni sem við erum að vinna og það var líka þetta með flæðið, mér varst það líka því að Hrólfur var í dag að tala um vatnið sem flæðir og við erum að tala um flæðið af fólkinu, við erum að reyna að stýra fólkinu og tryggja öryggi þess því það flæðir og svo er vatnið líka, eins og þú talar við þurfum alltaf að vera uppfæra og laga göngustígana hverju ári því vatnið heldur alltaf áfram, þannig að það er eitthvað sem við erum alltaf að fást við, þetta flæði á fólki og flæði á náttúrunni og ég vil kannski bara enn og aftur nota tækifæri til að minna á þessa heimasíðu og þetta verkefni, reglífa verkefni, góða leiðir sem kemur til með að halda saman mikið af þessum upplýsingum, hvernig sem það þróist í framtíðinni en allavega verða aðgengilegar þessar handbækur sem Gunnar Óli var að kynna hérna núna og Hörður var að kynna núna, þarna verða líka skipulagsleiðbeiningar sem Skipulagsstofnun er að vinna að, þannig að þetta er svolítið ef við hugsaum okkur ferðamanninn, hann er að velta fyrir sig hvert að fara, hvað er að gista, hvað er sniðugt að sjá og svo framvegis. Það er svo mikið upplýsingum sem við erum vön að geta gengið að sem ferðamenn, en þessi síða er svolítið hugsuð með hinn endan, en samt að sama hátt, bara hvað á ég að byrja, hvernig á ég að merkja, hvernig á ég að gera stígana og svo framvegis. Þannig að þetta er raunverulega kannski hinn endin á ferðaþjónustunni sem við erum að reyna að byggja upp og miðla saman. Og mjög gott dæmi sem Gunnar Óli er búinn að kynna í dag. Þetta er líka það hvernig við miðlum eflum fagþekkinguna sem við erum að byggja ofan á þekkingu sem hefur myndast í gegnum árþúsund. Þannig að já, við höfum verk að vinna en ég er bara spennt og vonandi við eftir að hittast á sama stað á sama tíma einhvern tímann í framtíðinni en þangað til þá bara já, höldum áfram bara þessu góðu verki sem við erum alla að vinna. Takk fyrir.